Siamo il gruppo Tamburini e Trombettieri Città di Oristano, eh, accompagniamo il gremio di San Giuseppe e quindi eh, il martedì di Carnevale eh, la Sartiglia. La colonna sonora della manifestazione, eh, i trombettieri e i tamburini accompagnano i momenti salienti della manifestazione, eh, tra i più importanti eh, tra i passi dei tamburini. Bona dis a totu cantus, innoi in sa redatzioni de sa diretta in sadru, de sa Sartìllia de oi Matis, de coa. In Salude a totus, salude a totus. Salude a totus e a sa benvenida. Alessi Mura. E Alessandro Martometti. Saludi beni aprobiaus, oh, insomma, nosu fiaus bellus trancuillus, però custu custu componidori s'at cumenti a nai si nd'at s'at nau de si movi, s'at nau moveisindi che che ora. Beni arribaus e beni beni collegaus, cumenti cumenti s'atra dì custa est Eja TV, www punto ejatv punto com, ma non sceti, eus a nai chi is amigus de TCS si 'onint giai una manu de agiudu, eus a andai in diretta po via in sardu in sardu in TV, quindi chi 'obeis si podeis circai in su canali chi non m'arregodu mali est su canali TCS, TCS. Fadeus atrus sa primu 'orta sa storia chi fadeus una bella diretta in sardu e mancu beru si parit. E certu, e certu. Duncas, Innoi abarrat totu cumenti in mesu de totu is ciaciarras nostas, Alessi Garau, su cumponidori, parit ch'est setziu in cadira giai. Issu est giai a postu, giai cuncodrau. E funt incumentzendi a ddu codromingiai po sa dì 'e oi. Biu in video, custu est su cotillari de sa sa domu de unu professori, non m'arregodu su nomu, Pruneddu, est su professori Pruneddu, est una propriedadi de custa familia oristanesa chi est in Srebegai, nosu naraus aici, via Solferino, bella antiga, Srebegai, ddu sciis poita si narat aici? Prova a nai, Parit, Srebegai iat essi l'erba cagna, no? E però su fueddu protzedit de innoi, ca ingui in cussa arruga, via Solferino, curriat totu, passaiat totu il barbacane de is murus de sa muràllia de sa tzitade antiga, no? Barbacane est su arbacai, s'arbacai, s'erbegai, srebegai. E insaras de su muru de su muru c'est passau a sreba. Via Solferino. Via Solferino. Al secolo via Solferino. Al secolo via Solferino. Alloddu seriu seriu, encara. Mi parrit seriu, mi parrit seriu. Mi parrit seriu, eh. Si fait totu a sa, totu totu in foras custa 'orta, no est. Totu in foras, est totu me in foras. No est comente domigu e cumentzaus, e custa est una de is primus diferentzias chi nci funt aintru de de sa Sartiglia de su domigu, arregodaus ca sa Sartiglia de su domigu fiat cumandada de su componidori de sa sotziedadi de is massajus e oi inveci tocat a is maistus de linna. Custa 'orta tocat a is maistus de linna e custu est su cumponidori de sa sotziedadi de is maistus de linna, Alessi Garau, eus nau. Custus funt is tamburraius e is trumbiteris pura ca cambiat cambiat sa sotziedadi de su grupu si narat Cambiant de de domigu a oi. Sissa, custus funt de i Città di Oristano. Quindi insomma. Grupu de is tamburraius e trumbiteris Città di Oristano, is atrus fuant sa, non m'arregodu su nomini. Tengiant passientzia is ascurtadoris, nosu ndi seus aproviendi de duas dis de arribota. U pagheddu Seus a su segundu cafei de oi e chi si nau at essi ca non seus prus piciocheddus de prima essida ma custu carrasegai s'at provau is doas. Eh, ma tocat a nai ca deu seu andau e torrau puru, eh, poita Andau e torrau puru de Casteddu a innoi. Domigu, domigu eus eus biviu u' pagheddu cussu chi est su su chi est a pustis de sa Sartiglia, quindi non sceti sa cursa, non sceti is pariglias, is pariglias chi a nai de totus non funt stetias grandu pariglias, ma torraus a nai Ei ca fut nasciu però. Sa prima sa prima chistioni call'est? Sa prima chistioni ca a propriu a propriu po proi domigu, fortzis fiat una pariga 'e mesis chentza scutullai. Una strasura maba, chi poi non fut mancu acua, non fut mancu fut acua e bentu. E comenti fadiast tui a guvernai is cuaddus? E difati ant fatu mai comenti ant potziu. Ant a fai mellus beni oi. Spereus, spereus, spereus. Chi Santu Giusepi ddus assistit, comenti naraus nosu. Difati, difati. E e prus tocat a nai ca, cumenti fiast nendi tui sa trota, is cuadderis circant u' pagheddu de abarrai, de lassai calincuna cosa, cumenti nai, circu de fai prus pagu po non ndi faint azatrus, non ndi faint ca. Non mi 'ollu, non mi 'ollu strupiai, 'ollu curri mati puru e spereus chi oi su tempus s'acumpangiat. E intamas di atru est sutzediu custu, t'arragodas de s'arrutroxa de ddi nant ariseru? Certu. Massidda, su cuadderi. Cussu ac'at segau sa sa crei 'e su coddu. E difati oi non currit. S'est ingotu issu e su cumpangiu puru, a cussu chi non nc'est arrutu, dd'at pompiau po cantu at potziu e poi dd'at lassau andai, in duus funt ingotus. Su grupu est stetiu, ma parriat ca fiat trancuillu de chi si sceràt, insoma. Eh ma fut a forru callenti ancora, si bit, daori non dd'at intendiu. Difati, cussu est su sensu. Però, insoma Arregordaus ca nc'est stetiu Acuitai a ndi sanai su scuru. Si, spereus, spereus. Nc'est, arregordaus ita est sucediu propriu a cussu poberu cuaddu chi s'est, chi s'est, chi s'est mortu, chi s'est, ant nau s'est girau su tzugu, s'est girau su tzugu, apu intendiu ca s'est girau su tzugu. E lissiau, lissiau in d'unu logu, infati nc'est stetiu u' pagheddu una polemica puru, cancunu at Ma lisciau, su messu sfaltu a postu. Eh si, difati, poita de poi de poi partint issus ddu est u' arrogu de lastronis, nareus, no est de pedra, e a poi no Telazzu de pedra, cussu fuant asciustus. No est stetiu Deu m'iu pentzau chi si fessit po non s'essi sentiu de colli, cumprendiu, ca su cuaddu unu pagheddu pigat a bischilliu, de chi est a prentus. Su momenti crocat in terra e no ddi sutzedit nudda. Su cuaddu si scumponit, arrampat e fait e est fatzili a morri. No, est lissiau, ant nau ca est lissiau e is veterinarius no ant potziu fai nudda e su carraxu est, insoma, at cuncodrau u' pagheddu sa pariglia de su de su curridori e totu cantu, insoma est stetiu u' pagheddu u' problema. Però torraus a furriai a su de oi, oi. Si, torraus a passu. Ale, ma sa genti oi at essi su propriu, at essi prus pagu, at essi de prus? Seu sperendi chi siant de prus. Tui mi contasta ca su martis fortzis de solitu aprobiat prus genti de su dominigu. Prus genti, su spetaculu iat essi prus, iat a depi essi prus de sustantzia, insoma, oramai su cuaddu s'arringu ddu connoscit, unu pagheddu prus cunfiantza fintzas cun, s'est acostumau, no? Certu. Ormai. De essi in mesu a sa genti si streulat unu pagheddu prus pagu, sicchè ddu bidat fintzas prus su cuadderi prus seguru, no? Deu eris apu tentu manera po via de de biri u' pagheddu sa sa cursa, sa sartiglia de is piciocheddus, deu pentzà non dd'ia E beh, ita passiu eris no dd'ia no dd'ia mai bida, a essi sincera sa sartiglia manna non fiat sa prima 'orta chi dda bidia, certu, però sa sartiglia de is piciocheddus, is cuaddeddus de sa giara no dd'ia mai bida. Pentzà fiat u' pagheddu girada a giogu. Invecias est una cosa seria, una cosa seria, ddu est una passioni, ddu est, e si bidiat de sa faci propriu de is piciocheddus chi teniant, si sceràt sa tensioni, no, si sceràt ca fiant, mancai fessant piciocheddus pitius, ndi ddu 'iat veramenti pitius, feminas medas, prus chi no in sa sartiglia manna, Feminas meda. Ca, insoma, fiat intendia cantu e fortzis de prus de de sa Sartiglia Manna. Dda sentint beni meda, deu custa cosa mi dd'arregodu beni de piciocheddu a pitzinnia, teniu cumpangius e cumpangias chi curriant, ma fut dònnia dì a andai a bah, andai a manegiu, andai a a iscuderia po atendi su cuaddu, ma dda pigaiant in seriu, in seriu là. Ddu creu deu. E cussu est su, deu ddu naru sempri, sa pimpiniera, sa su prantedu de is cuadderis de sa Sartiglia Manna. Sa diferentzia est de mesura là. Su cuaddu abarrat prus pitiu, unu cuaddu de sa Jara, su giarinu chi naraus nosu, is piciocheddus funt prus pitius, ma sa proa est cussa, sa proa non cambiat. Sa diferentza prus manna est propriu ca castiendi a domingu e castiendi a martis puru is feminas funt meda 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 de prus, quindi is piciocheddas chi currint. Poi circa chi cussu chi candu diventant mannas, candu crescint, ant a abarrai cuadderis e cuadderas, aici si podit nai, non ddu sciu, però in su mentris, in su mentris su sensu est ca ddu est, no nau fiant cuindixi e cuindixi, poita no no fiant cuindixi e cuindixi de siguru, stau ca ant nau ca nd'ant ndi funt cabaus trintacincu cuadderis in totali, su chi scideus est ca ant pigau cincu stellas e ca su Prus una streglia 'e oru, ca su su cumponidori de ariseu at fatu proa bella e nd'at piscau sa streglia a ispada e a istocu pura, podit nai, no, cantu dda pigant a giogu. E quindi insomma podeus nai chi est stetia una bella dì. Su tempus ariseu at poderau, no propriu, genti meda, genti meda ariseu puru, in prus nci fiat su maschera, nci fiant is maschereddas de su carrasegare puru, quindi insomma fiat u' pagheddu prus festa de su de de cussa chi est sa sa Sartiglia traditzionali. In su mentris su Cumponidori est fendi una bella soga 'e arrisu, funt afrimendi fetas me is bratzus. Podeus arregodai is nominis, Ale, ita fadeus? Duncas eus nau Alessi Garau est su nomini de su cumponidori. Chi 'oleus nai is nominis de su segundu cumponidori e de su terzu puru, ddus naraus illuegus. Su segundu cumponidori est Gianluca Russo cun su cuaddu Pro Die, chi est Pro Die e est un'egua baia. E Andrea Solinas chi est chi chi setzit Mingo, maschio baio. Ah, unu bellu Unu bellu baiu. E invece Alessio Garau, su cuaddu de Alessio Garau est Quarnero Step, chi est unu castroni baiu. E invece Una cosa in Eh, prova a Podit nai, nai prova a cantu nai. Eh, custu est un'afroddiu, eh, però ti dd'ollu contai. Podit nai cantu est aintru beni su cuaddu, no, in sa cultura oristanesa. In tempus Est una cosa unu pagu bastrascia, però ti dda contu. Ddui fut in Aristanis, in tempus ddui fut su prostibulu, no? Ddui andaiant is mascus. E ddu ddi naraiant in crobetanza, is mascus, cosa chi apu connotu deu puru de de is magioris nostus, ddi naraiant su baiu. Su baiu. Eia, andaus a su baiu. A su baiu custa mia. Allora, tui de is festas Oggi Chi bideis funt inizia funt in caori aria. con le selezioni, iniziamo Poi nde dd'ant praticamente aciuntu quasi un'atra arrivati pariga alla in caori alla arrosa. E manifestazione, custu quindi est po l'emozione marcai comincia a farsi chi est sentire su di più, cumponidori de su perché Matis, de sa ormai sotziedadi sono Maistu de pochi Linna. giorni. S'atra dì chi t'arregodas Vediamo la Alessio Candelora che sarà un altro un bel Sì, colpo funt di cussus di cussus emozione particularis possiamo chi però possiamo mudant su Per estiri, per no? Oristano la Sartiglia Mudant è e funt fintzas po perché è po una tradizione che iscoviai, ormai po sa chi ddus esiste da più connoscis, di 500 anni, quindi si per seus Oristano è tratendi la de trattendi de la una cosa sotziedadi o de s'atra. principale. Poi Poi nd'eus a per torrai a quanto fueddai de custa riguarda il mio sotziedadi, ruolo de quest'anno è si fueddau u' pagheddu Dominicu sicuramente puru una cosa e eus nau ca indescrivibile, deu apu perché è lìgiu un sogno calincuna che c'ho da cosa e bambino sa sotziedadi si podit nai, sa sotziedadi de e maistus de oggi linna ricoprire questo ruolo è come un sogno che si iat a realizza, depi essi quindi oi iat essi u sindacau, podeus nai aici prus o Ma mancu, no? nemancu pura. Nemancu pura. Un Ita dd'iaus a nai oi? Un'associatzione di categoria si iat a Bravo, nai in eh, italianu. un'associatzione de categoria, sì, nareus ca a poi si passat, chi 'oliast fai custu traballu in sa vida cosa tua, chi Tocaiat a 'oliast passai diventai in sa unu sotziedadi. maistu, maistu de linna, maistu insoma de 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 Puru podiat ateras essi artis. imparu, si podiat essi imparu e poi t'esaminaiant puru, tocaiat a giai s'esaminu, chi fusti imparau beni passaiat, nci passaiast de scienti, chi naraus, a maistu, maistu 'oliat nai ca tui fusti cumpriu, connosciast S'arti, s'arti, de ogna de ogna de ogna parti, de ogna de s'inghitzu a sa fini, custu est su sensu de de su traballu. In su mentris su componidori est prexau che puxi, siguramenti est fortzis Sa dì sua de gloria. Beh, de siguru est po issu sa dì de prus grandu Isse est mere e padronu a pustis de candu est nasciu, de candu s'est coiau, chi est coiau no ddu scideus, insoma, dd'eus a sciri, at a bessiri a pillu, però fortzis est sa dì de prus grandu importu po issu. De siguru est Ah, ddu 'olit contai su puru. su ruolu chi su ruolu cosa sua est u ruolu su ruolu principali, su ruolu de su protagonista. Torraus a nai ca su componidori po immoi est ancora persona. personi umana a pustis de candu est bistiu, de candu de candu est bestiu e de candu tenit sa sa maschera in facci e de No at a su fai prus a ddu cannosci a sa 'esura, cussu est pagu ma Certu, de seguru. seguru. E no at a podi ponni pei fintzas In a candu no at a terra. acabai, certu, in terra fintzas a candu no at a acabai sa E cursa e sa difatis. sa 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 sartiglia e sa pariglia. Difati po arraxonendi Annioti, po setziu in logu 'e tzilleri, e seus in carrasegai, e arraxonendi. Cust'omini, s'urtimu tzicu de cosa chi ci podit cabai, est cussu, dd'eus bidu innoi de innoi a pag'ora, su tzicheddeddu de granaccia chi ddi ant innanti e ddi ponint sa sa facciola in cara. De inguni innantis non non podit tocai prus nudda, fintzas ca non non benit a beni, no, a Certu. a carota in faccia, e no bufat prus no bufat prus nudda, fintzas a candu non ddi liant Sa bestimenta. Ligendi ligendi unu pagheddu arregordaus ca chi 'oleis sciri calincuna cosa in prus de su chi si naraus nosu podeis andai in su giassu de sa Sartiglia, de sa Fondazione de sa Sartiglia, chi est www punto sartiglia punto info, ddoi funt u'axi 'e novas de cumenti pigai billetus, de su programma, de sa storia de sa Sartiglia, iat essi a nai cantu cantu funt stètias is istellas pigadas non sceti domigu ma in is annus agou, insoma totu cussa chi est unu pagu sa storia, nosu mischinu de nosu pagu cositedda scideus, però circaus de agiungi sa sa sapia a cussa chi est sa chistioni, a cussu chi est su contu de sa Sartiglia e de su chi bideus a a schermu. Domigu Non si seus sciustus, tocat a nai custu. Non si seus non si seus sciustus sende send'essi innoi, po cantu seus abarraus innoi. Ma candu ndi seu bessiu fintzas a lompi a sa machina Seu andau a domu, tempu 'e cincu minutus de de innoi a domu mia, m'at sciustu comenti una carroga. Arregordaus ca domigu domigu is stellas funt stetias dexianoi. Dexianoi. E no scideus, no scideus Cantu cabadas cantu ant ai cabadas nci funt fatu. stetias, ma in su mentris podeus sciri de siguru ca Tore Arru at pigau sa sa de binti de stellas, però non dd'at poderada po su tanti giustu fintzas Ei a ca lompi tocat tocat abarrai in sa spada po unu tretu 'e cincuanta metrus mi parit chi siat, chi nd'arruit a primu non non ti dda contant non ti dda contant. E nimancu e su su cumponidori de domigu non ci dd'at fata a pigai sa stella ne cun sa spada ne cun su tocu, tocat a nai però at fatu una bella arramada eh, una bella arramada eh. S'arremada si dd'ant bantada meda eh. Invecias ariseu su Sartigliedda de is piciocheddus su ca fiat lòmpia ca est lòmpia sa de trintotu de is editzionis Ant pigau ses istellas, deu so nau. Ses istellas, si sa contada cussa piscada a istocu e ses. E custus piciocheddus nareus ca nci ponint sa gana e parri e curriant. Poita deu mi seu postu ariseu Is piciocheddus funt prus arriscaus chi no is mannus. Si, si, sconcaus. E concheddas e difati. Nc'est de nai puru ca currint sceti una dì e no currint duas dis. Scusa, ti 'ollia fai notai una cosa. Chi dd'avetis custu coietu, su coietu iat essi custa besti de peddi, no, chi immoi ti ti bestint a su cumponidori, u'antra difarentziedda de cussas pitia pitias chi fui nendi ti. Est unu pagu diferenti. Po seberai de pari unu de s'atru. Custa portat bròchias in forma 'e coru, ddas bisi, Si no? si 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 si, certu. E cussu cussu marcat chi cussu est su coietu de su cumponidori de su Mathis. Si, quindi u' pagheddu diferenti est sempri in peddi, Pagu pagu pagu. sempri, nareus, sa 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 bistimenta, su cropetu est sempri in peddi cumenti giai fiat cussu de Domigu, Si cussu si. de de Franciscu Totu Castagna. cosas chi protzedint de su connotu, cumenti ddas ant connotas, ddas ant arragotas e ancora chi ancora Faint e torrant a fai cumenti s'est connotu sempri. Tocat a nai ca giai si bidi ca est galanu, cumenti naras tui, eh. Est galanu, est galanu forti, Est particolari, est particolari. No scideus nudda in prus de su chi de su chi scideis bosatrus po po sa storia, sa vida de de custu piciocheddu chi si zerriat Alessio Alessio Garau. Ma oi Deu nareus ca. dd'apu stetiu atobiau mrecui passau e m'est fendi ispantu, mi dd'iant nau sempri ca sa televisioni ingrassat e difati ingrassat. È Issu ddu biet e langiu che corru est, langinu langinu langinu. Infatti. E però arrasutat beni in televisioni. Nareus ca seus unu pagheddu in seus unu pagheddu in anticipu, podeus nai aici, Ei, ant poita in su antetzipau programma meda su oi. programma de oi si narat ca sa sa vestitzioni cumentzat faciora 'e mesudì, difati invece est cumentzada faciora 'e is undixi, immoi bellu che bistiu, quindi custu nareus ca. segundu mei podit essi unu scioberu po via de su de su componidori o de su o de sa Sciu nai, de sotziedadi cumenti fut presentau, a cust'ora non depiat essi mancu cumentzau. No. Ant antetzipau, non sciu. Ma sa cosa bella est ca chi totu andat aici 'olit nai ca nc'est prus tempus po curri e Po quindi curri. difati podint cabai podint cabai dus scuadderis podint cabai scuadderis scuadderis in prus puru che no cumenti est sucediu domigu poita domigu dd'eus nau su chi est chi su chi cumandat nareus sa s'ordine pubblicu at nau ca si depiat serrai aintru de cudd'ora si at nau is sesi mancu dexi va bè Issu at postu s'arregua de a is sesi de essi acabau totu cantu e difati gei at resultau puru. E oi at essi su matessi pentzu eo. Beh oi puru, però chi cumentzaus u' pagheddu prima s'acudit a fai calincuna cosa in prus, o no? Calincuna cabada in prus tentat de pentzai. Poi dipendit puru, funt chi faint arragota bella de istellas, chi ndi piscant medas e cussu u' pagheddu allentat sa cosa. Poita, tocat a ddu spiegai a is chi Tocat a nai, duncas, Ita tui sucedit? pentza, Sucedit ca chi pigat sa movint, stella. movint de de Porta 'e Mari chi naraus nosu, Certu, de Porta 'e movint e cabant, faint sa cabada, me in basciu ddu est su cumponidori, Certu. chi detzidit a chi depit, a chi depit curri e a chi non depit curri. Sicchè narat a chi depit curri, atziat sa cumandada fintzas torra a Porta 'e Mari e de inguni cabant. De chi unu piscat, ndi piscat sa streglia, ita depit fai? Acabat de fai sa cabada, ci torrat a atziai. Ddu premiant. Ddu premiant diainti sa cussa Sa stella streglia de de prata. de prata e ci torrat a andai. E sa cosa allentat su passu de sa de Eh sa sì, u' cursa. pagheddu sì. Quindi prus istellas prus prus istellas is cuadderis pigant prus E prus est a e istentai. prus est a istentai, certu, de siguru. E 'ollu arregordai is amigus cosa nostus chi si podint chi si podint iscriri po via in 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 Twitter e in Facebook, nosu nci seus e arrespundeus, Domigu at tentu su prexu mannu de si de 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 intendi boxis chi lompiant de atesu puru, poita s'ant iscritu Ti dd'arregordu, unu saludu caru de Bali. De Bali, eia, de Bali, de Londra, s'ant iscritu de s'Austria, s'ant iscritu de De Norvegia. De ogna diau de logu, insoma, podeus nai aici, De e su ogna prexu est punta 'e mannu. logu. Totus genti meda de siguru oristanesa, genti meda chi tenit sa Sartiglia in su coru, custu ddu depeus nai, e ca in calincuna manera arrennescit a essi prus acanta de sa Sartiglia. Sa Sartiglia e sa Sardegna E sa puru. Sardegna puru, certu. E genti meda ca narat, gràtzias a bosatrus seus arrennescius a biri una cosa chi De 'omu nosta. Chi est de domu nosta, certu, de siguru. Arregordaus ca, deu 'ollu arregordai po fia ca totu custu chi seus fadendi cun Eja TV est, ddu podeus fai gràtzias a s'agiudu de is sponsor chi nci funt, no, genti chi at in calincuna manera s'at agiudau po fai totu su traballu chi seus fendi, quindi chene de issus de siguru non podeus fai nudda e ddus ligeis asuta bessint in sa direta e in prus nc'est de nai ca sa Fondatzioni de sa Sartiglia est su partner principali de Eja TV, o mellus, Eja TV est su partner principali de sa Fondatzioni e quindi est doveri nostu a ddus saludai e a ddus arringratziai. Intendit sa stumborrada de is tumborraius, Ah, ma Cossarieddu est su cumponidori. Ah, assussegau, trancuillu. E prus pagu a pistighìngiu. Eh si, eh si, eh si. Custa lesta depit essi de faci bella. Eia, mi parrit trancuillu, serenu, castiaddu, no. Comente chi mai si fait atra cosa me in sa vida cosa sua, eia. E bisi ca u'atra diferentzia manna est po Sa vasca. caboris e De sa vasca. De sa vasca, si. Custu totu arrosixeddas arrosixeddas. Arregordaus arregordaus una cosa importanti chi est su fatu ca sa maschera depit essi frima, non si depit movi. Ah, depit essi cantu su prus frima, frima propriu si bida. Certu. E custu chi si cumprendit Beh, candu ses sètziu a cuaddu. Candu ses sètziu a cuaddu, chi si chi si tremit sa maschera non fait a biri nudda. E de nai ca depis, non depis sceti sei a cuaddu e curri a cuaddu, ma depis fai, Intzuddai sa depis intzuddai sa stella, depis giai, depis, cioè, ddu est su tanti chi passat de sa maschera, deu nau, de sa maschera a is ogus, Cussu depit essi. tretu t'intzrupat a tia, Si. ca ti fait su stampu de is stampus de is ogus, Certu. deu nai ti ddus fait prus pitius. Custa cosa dd'eus contada giai domiga passada, ma ma torrai a contai, m'est poita torrada a mancai is chi contai. s'ascurtant funt diferentis. Su cuadderi, su cuadderi ma fintzas is tamburraius e fintzas is trumbiteris, sa maschera po po si ddu acostumai. De apubai, mancai portint sa faci in ogus, ddis tocat a dda portai fintzas in domu, atendendi po is cosas de domu, dda provant dis e dis, dis e dis, fintzas a candu chi non funt acostumaus e si podint atrivi fintzas a Cussu puru est, cussu puru est esperientzia, cussu puru est prova cumenti siat a curri a cuaddu, cumenti siat a provai a provai is pariglias, a provai a cassai sa stella, insoma totu custu est aintru de custu grandu spetaculu chi est su spetaculu de sa Sardigna e su traballu de su componidori. Arregordaus ca su componidori immoi no at essi de seguru maistu 'e linna, no ddu sciu, podit essi puru, però custa cosa de sa sotziedadi est u' pagheddu sa traditzioni chi abarrat, ma Su traballu chi issus faint in sa vida de oi no est prus cumenti fiat a primu. A primu fiant pròpriu messajus, a primu fiant maistus de linna. At cambiau meda e difati est sutzediu custu, is sotziedadis in Aristanis funt abarradas funt abarradas in tres. Fui contendi·ddi, mi parit ca fut pròpriu a tia s'atra dì, nosu nci teniaus no in su logu 'e Aristanis seti sotziedadis e fuant, ddas torraus a arremonai puru, fuant sa sotziedadi ferreris, de is crongioajus, de is maistus de pannu, de is maistus de linna, de is de is sabateris e poi is messajus incapas dd'apu nau giai e is maistus de linna e is maistus de muru, seti fuant. Poi po cosa 'e lei chi ant ghetau, ant sciotu custas sotziedadis, is gremius, ma in totu s'Italia, e insaras funt mancaus, ndi fuant mancadas cuatru e funt abarraus custus tres chi eus nau. Nd'at unu, una, sa sotziedadi maistu de muru, chi non cuncodrant Sartiglia, però s'agatant. De custas tres sotziedadis, giai chi su mundu at cambiau, at cambiau fintzas sa moda de triballai, sa moda de triballai at cambiau in totu, oramai maistu de muru de cumenti dd'eus connotu nosu in tempus de E beh, est cambiau meda. Est cambiau, imoi ddu est s'impresarieddu Sa messaria puru at cambiau benimindi, at cambiau de cara. E insaras su sa sotziedadi de is messajus unu pagheddu ant apertu, no, atras ant pura po cosa de pigai su sotziu. Sa sotziedadi de is maistus de linna, chi est cussa de oi, is cungiminadoris de oi de sa Sartiglia, de su martis de coa, issus no. Est bisongiu ancora di essi maistu 'e linna. Funt abarraus in su connotu a is oras e poi non sciu cumenti ant detzidiu de fai. E fintzas sa sotziedadi de is de is maistus de muru, issus puru ant abertu unu pagheddu a genti de de atras artis, però su cincuantunu po centu, sa maioria de is sotzius e is carrigas eletivas de intre sa sotziedadi cussas funt destinadas po po is chi funt iscritus po maistus de muru. Comente comente Mesu pallitas e manovras e totu cantu. Impresarieddus, però insoma su sensu est cussu. E u'antra cosa chi eus nau po via Domigu est su fatu ca po curri po curri in sa Sartiglia tocat essi oristanesus, giustu? Custu est su sensu. Oristanesus ite 'olit nai? No est Sa propriu giustu residenza? giustu. Sa residenza? Est cussu su fatu. A primu a primu non fuant tantis is chi curriant Sartiglia. S'est connot'annu, ma mancu de diora chi ti naru. Ancora che ancora, me is annus cincuanta, ddu est stau annus de ai curtu in doxi. Doxi. Poi sa media non fut cussa, fuant binti e trinta, però fuant pagus. Unu unu tali chi si fessit presentau sa dì, giai acarotau e fatu e a cuaddu in manu, ddi giaiant su numeru e E partiat. Tali chi fessit a cuaddu curriat. Immoi ant cambiau fogliu. Cantu fuant? Centubinti, de prus puru ocannu. E insaras tocat ant ant postu sa lei chi unu depit essi a su mancu a su mancu residenti in su comunu de Aristanis. Poi est genti de dònnia de dònnia corr'e mundu. Si si difati difati candu s'intendit de is fueddadas poita tui chi ti fais u' girixeddu andas u' pagheddu arreu in in cussa chi ma beh intendis is chi acumpangiant poita poi insoma custus cuaddus depint arribbai puru depint depint essi cumenti nai funt acumpangiaus ddoi at genti su tecnicu cosa mia scusami su tecnicu ddu saludaus s'amigu Giulio Ciao Giulieddu nostu ma deu seu aprontendi custas ollieras noi tra ollieras cuffias. Microfonus e atra cosa e carragiu. Su chi fiaus nendi est ca no est sceti su cuadderi e su cuaddu, a paba de de totu su chi s'organizatzioni ddu est po fia sa is chi dd'acumpangiant, is chi 'oint is chi annodinant su cuaddu, insoma ddu est una paxi 'e genti, una paxi 'e genti, in prus tocat a nai in custa diis de Sartiglia is amigus puru chi nd'apropriant in scuderia, custu est su sensu, poita poi no deu no seu mai no seu mai stetiu, no seu mai stetiu e mi dd'ant sempri contau, però sa Sartiglia una est sa Sartiglia chi si bivit in in s'arruga, una est sa Sartiglia chi si bivit in is scuderias, sa festa Chi tui ti presentas non ti nant ne chi ses, ne chi ses, nudda, intras, chi ddu est cosa papas. Cumprendi? Po cantu ddu est cosa de papai e de bufai tui papas e bufas e bonu Non pro nci ti 'ogant a fetzat. nemus, Non non nci nci 'ogant 'ogant a a nemus. Bene, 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 su sensu est cussu. E custa est bella costumàntzia. Certu. Fintzas ca nosu oristanesus eus parau fama maba di essi scrocheris e duncas si potzu assegurai ca a su mancus A su mancu me is diis de Sartiglia. S'arregua si furat Sa in aici, pressi. s'annu chi 'enit, chi no seus innoi a commentai, s'atobiu est in d'una scuderia. Ah, seguru S'agataus puru. a mengianeddu si pigaus su cafè, chi ormai est traditzioni po nosu puru, o no? Anzi, no unu cafè, sa traditzioni cosa nosta funt duus, poita a mengianeddu, oi poi va bè, seu partiu u' pagheddu prus a chitzi, poita seu partiu de Santu Sparau, ndi seu arribau fintzas a innoi e quindi, insoma, sa manera de mi pigai u' atru cafeteddu dd'apu tenta puru. Però, nosu sa traditzioni cosa nosta, mia e de Alessandro, de su sociu cosa mia, est dus cafès. Maula. In su mentris sighit sa festitzioni, Alessandro. Ita Sighende a ita podeus andai. nai? O podeus nomenai Preu po che fia. sou est su logu, eh. Eh, bellu Biu preu, dd'as. bellu preu. O podeus nomenai po fia sa Alla massaia su manna de lau, oi. no. Su lau non sciu ita ant a fai, e dd'ant a fai in totu sa Sardigna, pentzu. Innoi, dì chi est festa, ponint custu brancu de lau, Si. Tui ti biri arrimani non sciu cantu est s'annu Si, si, no, ma ddu faint, ddu faint, ddu faint. Artziant su carru 'e su lau basta, no, artziant a monti, nde ddu cabant. Laudem. Ah. Arregordadi custus fueddus, deu non seu latinista, però lau, laudem, cun onori iat a nai, no, su lau est sempri stetiu Ci is coronas, insoma, me is antigus. Quindi, amigus, chi scrieis in Twitter, chi scrieis in Facebook, chi seis prus latinistas de nosu, fadeisi sciri, o chi seus is sciadoris, chi est Ma nosu depeus torrai a mei. Depeus abarrai me sa grannaccia chi no ammanchit. Oi 'oleus prus a prestu cafè, chi si diet beni fadeus prexeri mannu. Su cumbidu est est fatu de su de cussu chi nant majorale in capo, Majorale in capo, iat essi a nai su priori. A piciocheddu, candu fui piciocheddu eo fut su majorali ddi naraiant Chi est Umberto Atzei. Innanti innanti fut su priori, priorissa e priorissa sa pobidda. E sa priorissa est Letizia Gallistru. Sa massaia manna de oi est Tiziana Fanni e massaieddas funt Marta Frau e Stefania Parati. S'associatzioni de is tamburinus, dd'eus nau, e de is tumburraius e de is trumbeteris est cussa Città di Città di Oristano. E inveci domigu fiat Oi fiat guidas su gruppu de de is tamburinus e de is trumbeteris Sa Sartiglia. Anda bene, anda bene. Già ant a sonai sa propriu musica o no? O at essi calincuna cosa de diversu? Ognunu sonat sa sua? Sa musica non cambiat. Ah, anda beni. No, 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 no est berus. Ca poita is sonadas antigas e is passus antigus de is tumborraius funt cussus. Certu. Però nd'ant aciuntu, nd'ant aciuntu Ognunu meda. aciungit, certu. Podit nai, a parti de su passu 'e sa Sartiglia, su passu de su Campidanesu, nd'ant aciuntu una bella pariga. E poi s'agatant custus passus, custu in custu in manu evidenti, de de titullai u' passu a genti chi benit a mancai. Ah, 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 ah. S'agatat su passu 'e Zazà, su passu de Giachittu, su passu 'e su Primieri, su Primieri Sanna, grandu grandu pasciadori oristanesu, chi benit a mancai, e dd'ant titulau custu custu passu de cumbordu. In su mentris deu scriu in Facebook puru po fai sciri a is amigus ca si sighint ca ci seus. Ellu, seus innoi. U pagheddu mai cungiminaus, oi, ma non fait prus andai arrolli arrolli che No, no che teneus prus s'edadi, arramigus, non cussu. fait prus, non teneus prus s'edadi. E Ah, benni già est arribada sa s'ora maschera de ddi puru, eh. bestì, si, benni est s'ora de ddi bestì sa carota. Sa carota ddu is, cussu torraus a su contu De de s'atra dì, insaras, no, certu. de s'atra dì. Custa carota a parti chi est in caori in caore 'e crema giai, grogancia, e poi sa sa 'isura de sa maschera chi cambiat. Su contu est cussu chi dd'ant dd'ant giau s'assimbillu de sa cara de custa piciochedda chi fut morta. Si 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 si, dd'at contau s'atra dì, ma ddu torraus a contai, ddu torraus a contai poita mancai is chi Su contu est custu, is facioas de insaras fuant de de linna, de linna 'e pira. Sa costumàntzia fut cussa. Fuant grais meda e una spistorada capatzu chi dda segaiat dereta sa sa màscara, sa sa màscara, non si narat màscara, si narat carota. E si fuant agataus cun sa carota segada a s'anima. Sasa no isciu poita, iat essi ca fut genti connota, fut morta, si fut bennia a morri custa picioca. E iant torrau a pigai sa 'isura de custa picioca morta. De sa màscara mortuària propriu e bogau ndi iant una carota cun su cun su cumponidori. Custu est su contu, sa narada est custa, ma non teneus provas, non teneus nudda de podi nai, amancat su testimòngiu de podi nai chi est sutzediu. Nareus ca comente medas de is storias chi circaus de contai in custu in custa dì de Sartiglia funt cosas chi tui o deu eus intendiu, eus ligiu. Sì, cosa passada de in buca in buca, però a nai comente Comente arresurtat sa cosa diaderu diaderu, cussu non seus de ddu podi fai. Boleus nai u'antra cosa puru, nosu nosu passaus de una parti a s'atra, giraus insoma de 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 una storia a s'atra, 'oleus nai ca sa cantu sa Sardigna est de importu po cussa chi est sa po via su turismu, po via sa promotzioni de su territoriu cosa nostu, de no sceti de Aristanis ma de sa de sa Sardigna puru. Eus nau ca no ammancat mai candu si fait sa promotzioni de s'isola nosta de poni una maschera de sa Sartiglia, de poni un'istella de sa Sartiglia in cali chi siat chi siat volantinu, in cali chi siat chi siat giornali, pubblicidadi televisiva, poita est aici forti su simbulu chi custa maschera, chi custa stella tenit, ca est connota ormai no sceti in Sardigna, no sceti in Italia, no sceti in Europa, podeus nai in totu su mundu puru. Certu, no est su su carrasciali de Rio, no est su carrasciali de Viareggio, est u'antra manera de biri su carrasciali. Su carrasegare dd'at a festai a sa moda sua, poi nosu non teneus mancu is mezus chi tenint me in Rio, però insoma, in su mentris, in su pitiu cosa nosta. In su mentris nareus ca aintru de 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 is carrascialis chi nci funt e a Mamoiada e a Ottana e insoma in in Barbagia, su su carrasciali de de Oristanis est connotu e beni craru ca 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 si si fait connosci in dogna logu, nareus aici. In prus tocat a nai, cumenti at nau su sindigu puru, ca custa manifestatzioni agiudat meda cussa chi est s'economia de su logu, de su logu, poita a sa fini in custa dì si apropriat genti no sceti de sa Sardigna, fortzis prus su domigu de totu sa Sardigna, de totu dd'apropriat, e abarrant tres cuatru dis, papant, crocant, pigant cosa, u' arregodu, cueddu de casu, su chi est, e cussu puru a bella bella economia. Beh, chi naras su logu maniscit pura, eh, siat po apuntu po cosas familiaris, po cosas de de cumpongiu. Beh, tzilleris chi traballant. Seus ancora a nd'atzinnai a custu fatu, naru po is chi non connoscint su su territoriu nostru, sa sa parti de Aristanis Parti de is prajas de mari, de is ispiàgias de mari prus gioiosas, de innoi in sa sa Sardigna nd'est mentuada puru, no po logu de mari, ma innoi est una de is partis prus gioiosas de totu sa Sardigna, chi nosu torraus a arremonai, po ti nai, sa Marina 'e Crabas, funt trintases chilometrus de prajas chi est una gloria su ddu andai, sa Marina Sant'Eremibis, trescentus metrus de de mari no, in sa de s'ora 'e mari po trescentus metrus pagu prus o mancu de acua nemancu a inui prus basciu pura, pentza tui po sa genti antziana, is domus, Po is pipius, po is pipius puru, is domus giai in s'atza 'e mari po is pipius pura. No, a nai sa beridadi. E poi una diferenti de s'atra, poita chi tui pigas Putzu Idu si narat no, custa sa praia 'e Santeru, sa praia 'e su costau, sa mesa 'onga, Ddu est custa spètzia de de pinnada 'e arroca, però asuta asuta 'e s'acua, non nci artziat fintzas a frori 'e acua. E cussa scrufit sa sa spiàgia de de pigai maladas, ma in foras podit essi fintzas burrasca o comenti at essi, a parti 'e s'acua est frima, bella, tui bagnas comente chi mai. E andat beni po is po is mannus e in prus po is pipius puru, poita insoma De siguru est. Una cosa chi mi fait ispantu. Est u' pagheddu prus sigura comente est segura comente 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 mari e poi mabas de De ti nci liai atesu, No, certu, ddu est su certu, maistrai e Ma su iscudi mari, faci a terra. su mari de Aristanis fortzis ancora no at agatau totu s'espressioni cosa sua, in su immoi est cumentzendi a si fai connosci, cumentzendi a si fai apretzai e a nai sa sincera beridadi aprobiat veramenti una 'axi 'e Scita genti poita. cos'esti? Tocat a nai custu puru. Su logu innoi est abarrau innidu. Si. In in tempus de insaras iat essi me is annus sessanta, setanta, candu iant iant postu su Ministeriu, mi parit, de is participatzionis istatais e inguni fut po su sviluppu, su crescimentu economicu de is territorius. Sa parti nosta de Aristanis nde dd'iant tirada a foras de totu custu, sicchè no eus cannotu industria, no eus cannotu crescimentu economicu, non nd'at istau a prus de de sa messaria, su traballu de is sartus eccetera. E poi custu su logu est abarrau innidu, cumenti fut. Sì, no, ma su, No as a podi agatai discotecas de No, cussu sa no. Riviera. Certu, est veru, est veru puru ca cancu alberghiteddu in Ma prus teni, no teni, iat no iat a tenis guastai, in su sensu ca chi 'olis fai sviluppu, poi Eh, custa sa cosa, est una sa cosa chistioni, fata cumenti si est una spetat. chistioni unu pagheddu prus manna, nci Però, tiraus unu pagheddu chi prus a tui oi, largu. oi su logu innidu, Certu. chentza 'e tocai, oi sa natura cumenti fut est abarrada. No, certu, cussu giai. Poi Est is veru chi puru apretziant Eh, sì, custas cosas. però poi a sa fini sa chistioni est ca Sa genti depit sciri aundi andai a papai puru, aundi andai a crocai, cioè su E ma turismu. cussu ddu est. Beh, S'iat a podi fai meda. calincuna Bed calincuna and cosa in prus. breakfast, agriturismus, Certu, nd'at certu. meda In su mentri oramai. funt passendi drucis is massaieddas o Passendi drucis. no massaieddas ma funt is de su is de sa sotziedadi de is maistus de linna funt girendi ananti a sa genti e cumbidendi Cancu druciteddu. Certu ca chi cancu druciteddu lompiat a innoi puru, a nosu, bregungia bregungia no si nd'iat a parri. Ah, bella ca no ddis iaus a frungi su runcu. Ancora nudda, ancora nudda de de Twitter, de tweet nd'apu biu una pariga, però fortzis is amigus nostus oi ca est dì de traballu in medas logus. O funt trichendi a aperri is ogus, o funt trichendi a aperri is ogus, o funt schitzipaus e funt in logu 'e traballu, insaras no fait, insaras no fait a no fait ddis ai strobu prus de Però tantu. nosu seus innoi po traballai. Si saludant is amigus chi faint sa diretta in inglesu, 'oleus arregordai ca Saludi, saludi, 'oleus arregordai saludaus. ca ca IATV fait sa diretta in inglesu puru. In inglesu puru, a Bettina Sartiglia po su Brovelli, impari cun componidori s'amigu Pippo suu Urra, Jérôme. cun nosatrus in streaming de su Giappone. De su Giappone, Castia orus tui, oreddus. castia tui. Salude giapponesus. E cumintzaus beni, custa est ancora est terra, aici narant. Ancora Quindi est cumintzaus terra. de su Giappone, insoma, bi lompeus. In su mentris ddu at genti meda prus de sa trota, fortzis su logu Si Su logu prestat. si prestat de prus, prus che sa domu de sa de sa sotziedadi de Santu de Santu Giuanni. Su logu si prestat meda e est fintzas bellu Minnia, tui no ddu tenis connotu, ma est unu cotillari mannu, totu ingiriau nci is domus de sa moa, Eh beh, de sa beh, certu. petza. E custa est de propriedadi de su Si, de de sa propriedadi. sotziedadi? Est in propriedadi, in propriedadi de sa familia. De sa familia. Pruneddu. At essi sotziu de su de sa sotziedadi? Apu connotu sempri Est una bella corti, eh, una bella corti, Bella corti, bella Est u' pagheddu, est Bellu propriu portai aintru de mannu, eh beh certu, certu, de siguru est abarrada u' pagheddu cumenti, fortzis cumenti fiat E abarrat in mesu pari de su portu, chi naraus, sa sa tzitade antiga de de sa muràllia, ca sa muràllia passaiat propriu inguni, no est custa custa domu, sa muràllia antiga de sa de sa tzitadi. E in mesu pari de sa de su portu e de su brugu, ossiat fuant is populaus chi fuant me in foras. Fut Aristanis a totu, ma Su populu basciu, su sravaggiu, Fiant giustu giustu foras de sa foras de sa muralla. Orus orus. Orus orus. In su mentris su componidori ca giai est giai cambiendi, poita ancora po pagu est omini e imoi at a diventai cussu chi nant semidio. Semidio, aici nant, aici nant. A sa fini de totu dd'ant a acostai su cuaddu cosa sua e at a sei a cuaddu e a pustis at a giai sa primu sa primu beneditzioni cun sa mesita Sa pipia 'e maju est uguali si oi a sa de domigu segundu Pentzu chi tui? ei, pentzu chi ei. Is trumbeteris e is tamburrinus, in su mentris sa grannaccia chi no ammanchit. E un'atra cosa chi est segura de IATV est custa, de ai armau maxi schermus a cantu essit, ant cundiu totu su logu de modu chi sa genti potzat biri. spettaculu sa cosa. Sì, Scurredas. difatti, custa est grandu cosa, poita Ei, ca nc'est su una logu beridadi chi innoi non si ses prenit che aintru, sa stiba, certu, innoi in sa in s'arruga de e chi non ses Catredalli. aintru est dificili a Chi a no pigai cualquiqua dd'achipis cosa. e però dda bis ti dda bis a totu, dda bis a totu e poi passat sa truppa de sa truma de de giornalistas cosa nosta chi faint is intervistas Sì, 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 a sì, totu sa genti chi cumandada funt de assortius, Alessia, de Alessia. de Alessia Pirastu. Quindi chi Speraus si chi ci capitat, passit chi poi si Alessia. capitat de biri una piciochedda cun unu microfono e u' atru piciocheddu cun d'una telecamera, Mandai acostai su a saludu. nosu, a nosu si fait si fait prexei, si fait prexei meda meda meda. Si funt De stentendi u' pagheddu portantis de is prus. messajeddas funt sighendi a così, a Tocat a nai una machinedda. cosa, sa bellesa de is bistiris nostus, chi ancora una borta ndi essit a pillu in custa bella manifestatzioni, is bistiris sardus, su costumu su costumu de de Aristanis totu infroriau de de oro, de insoma podeus nai ca est u' prexei e sa femina Est mala ca valorizat tessat s'imbidda. valorizat sa femina, podeus nai aici o no, ddi 'aet U pagheddu de valore in prus. Ah, cun miu su ai. Certu. Proprio Nuis asuba meraviglia. de su cielu de Aristanis, spereus chi no acabit Mi, mi, acqua. mi, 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 mi. Bentu est tirendi. Cioè su già no at a isconciai. Arregordaus ca su bentu no est amigu meda de sa No, no Sartiglia, est no? amigu meda de sa Nimancu de sa s'acqua, Sartiglia ca nimancu s'acqua fait cumenti baddai su sa bentu. streglia. Eh. E quindi insomma, spereus chi. Chi non fetzat sa che dominica passada. Chi non fatzat cussu. Beh, arregordaus ca domigu at cumentzau a proi faci ora de de is duas mancu cuartu, de s'una e mesu duas mancu cuartu e poi. A bortas meda no no intretzant is previsionis de su meteo. Invece domigu dd'ant intretzada Domiga. e beni puru. Oh, iant nau ca iat essi protziu faci ora de is duas, at Iat cumentzau a is duas iat a mancu proi cuartu. a is sa una e mesu, iant nau a is sa una e mesu, pretzisu propriu che da ora 'e martzu in dì 'e festa, tac, at incumentzau a lantiai. Faci a is cuatru depiat Ndi depint acabai is aris, e is aris ndi funt acabaus a is cuatru, pac, e s'ant sconciau sa festa. E mi parit chi non m'est coglionendi sa memoria, ma non pentzu. Me in Santu Lussuriu ant bogau datus de cussa. Si, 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 dd'apu lìgiu deu puru, apu lìgiu Propriu custa po su. cosa, no no ant o no dd'ant fata o nd'ant funt cabaus feti una pariga. Ant bogau a cabu. E fiat Casteddu A certu tretu. Sa diferèntzia manna est ca inguni a nei ndi ddu at pagu, mi parit ca currint in s'arruga in s'arruga 'e fogu. Quindi nareus ca su cuaddu chi est giai de issu sensibili a lissiai candu no no ddu est E non si a nei ddu est u' pagheddu prus cumbidaus perigulosu de tempus. Certu, certu. Torraus a nai, dd'est stetia una polemica puru cumenti in totu is manifestatzionis Cussu non podit mancai, Però però. nareus puru ca custa est una manifestatzioni chi tenit prus de cincucentus annus e quindi sempri s'est fata cun is cuaddus, a dda fai a pei insoma no est chi fetzat e quindi No est totu su candu si traballat e si giogat cun is cuaddus podint sucedi, certu ca poi si dispraxit, si dispraxit, poita su chi est sucediu domigu de de ci fai atru cuaddu. Oh, s'arimai ddu portant in pranta 'e Ecco, maus, certu, no no, ma est gei si scerrat de cumenti atendiu. funt pullius curaus, de cumenti funt annodriaus, non ndi ddu at de siguru Funt sempri sempri super, aici E si non nai in funt mancu francesu, no? sempri sempri pungendiddis is ispronis. Eh certu, certu, difati. In Sedilo puru fatu fatu, insoma, Eh, sucedit. bessint is arraghèscias po is cuaddus e totu cantu, ma. Su prus est po is ominis, eh, ca ingui ingui candu acostumat a nc'essi calincuna cosa est poita o s'est ingotu calincunu omini, calincunu cuadderi o. Certu, s'arriscu non Est podit stetiu, mancai, eh, però. Fai chentza cuaddu ndi fai pura. In su mentri castia Eh, is ispadas, is ispadas e su aprontadas stogu, e poi su e stogu. su stogu, su stogu. Mesti apu acostumau a biri, seu fia castendi fia innoi in Aristanis e fia a giru a giru, dogna tanti ghetau ogu a su maxi schermu a biri s'intervista de cust'omini chi est s'omini chi fait is stogus, chi est stetiu maistu de linna e professori de formatzioni professionali, podeus nai aici, po meda Maistus de linna, piciocheddus chi poi funt diventaus maistus de linna issus etotu, e contat de de cumenti de cumenti fait ancora custu custu e sa precisioni, sa puntualidadi, sa su traballu chi ddu est, totu in cura e totu cantu. Certu, certu, est cussa puru una parti importanti de custa manifestazioni. Unu chi tenit cussa pati, no est una patixedda, ma dognunu, totu is chi tenint pati, chi tenint pati fata in su fatu 'e sa Sartiglia, Parte est s'orgogliu e parti est si ddu lassant de de babbu in fillu e non nc'est passau Sandru Urpis s'atra dì Sì, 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 intervistadu difatti, sì. Su Fortzis, fortzis arrennesceus a ddu fai. Su maistu de fai istellas. Sì, difatti. In su mentri bideus in su schermu su staff, nareus, cumandau de Tore, Tore sempri chi non dd'amanchit su bonete e su su gioboteddu, poi su gioboteddu si dd'eus domandai nosu puru. Sa bellesa de is massajeddas e de is costumus in sa Sartiglia, si scriit Twittero Brutto, chi est un'amigu chi at iscritu Domigu puru, chi s'at mandau, Twittero Brutto, chi s'at mandau unu messageddu Domigu puru. S'arregordu ca podeis sighiri sa Sartiglia in. Alla is prendas chi portant in giru, scusa apu duncas su fueddu in buca. Un'atra cosa chi 'olit nai funt is prendas chi no est beru, no est in cherru nostru, est in totu sa Sardigna, s'oraria antiga su s'oru, s'oru pellinau, sa prata, sa fintzas sa sa pedra crobina naraus nosu, arregodami su nomini italianu. Sa pedra crobina. Sa pedra crobina, cussa niedda de monti. Ossidiana. Ossidiana. Certu. Cussa dda triballant, dda triballaiant e dda sighint a triballai de su tempus de sa preistoria. Est una bella prenda, poita poi a sa fini cioè ndi essit ndi essint bellas prendas e tocat a ddu nai. Poi nd'eus a fueddai, insoma, Moguru puru est, biu ca eus fatu u' pagheddu de promotzioni innoi a su mari oristanesu, fueddaus u' pagheddu de Moguru puru. E Moguru, insoma, no sciu chi is amigus chi s'ascurtant Su logu est connotu, sa Marmilla ddu connoscint, ma est est connotu in in totu su mundu e po su binu e po is tapetus e po su traballu de is maistas, insoma, nc'est nc'est una bella traditzioni, su fatu 'e is trobaxus, si si, trobaxus e ateras cosas puru E insoma teneus una bella traditzioni, gratzias a Deus dda fadeus connosci in totu su mundu. Deu sa zona tua non seu comporadori de tapetus, o de ingirialetus, Mancu deu a nai sa beridadi. O de coberibangus, però una scapada fata, una bella andada fata a sa Marmilla me is mesis chi su filu 'e ferru 'eu funt su mesi 'e abrili o de martzu, o sinuncas in s'atonzu, andai a sa Marmilla a biri totu cussu Est bellu, est bellu. A mei praxit meda su bidri, su su bidri, su bidri de su mesi abrili e in s'atongiu est bellu poita is caboris funt funt u' pagheddu so nareus ti 'aint cussa tranquillidadi, cussa serenidadi, no, cussa bellesa, ti pigas sa vettura o chi no ti frimas in d'unu logu e ti fais una bella passillada, poita poi insoma tocat a nai in su mesi abrili e in su mesi 'e martzu fait agatai Cancu Codroiu puru. E codroiu e 'ollu nai sparau puru, cancu pipia de sparau a si nci dd'ingolli puru a domu, o no? E tocat a nai ca in su mesi 'e austu inveci, su mesi in su mesi 'e austu si fait sa fiera de su de s'artigianau sardu in Mogoro, sempri prus est diventadu u' atobiu internatzionali, poita poi a sa fini Certu, su chi benit amostau est totu cosa fata in Sardigna, de fueddaus de ceramica, fueddaus de de trobaxus, fueddaus de de linna, traballus fatu in linna, però de totu sa Sardigna, de totu sa Sardigna, no amancat oreria, no amancat insoma, no amancat binu, no amancat casu, no amancat no amancat nudda de su chi de su chi produseus, insoma, de s'artesania cosa nostra. Certu. In su mentris seus andendi ainnantis cun sa vestitzioni, s'arregordu ca seis ascurtendi sa direta in sardu de sa Sartiglia duamillaesexi, oi est martis chi est sa dì chi acuntessit a su Compoidori e a sa sotziedadi de maistus de linna de Santu Giusepi, berus? Su Mati de Coa, Su Mati de Coa, in Aristanis, andat beni. E innoi funt acabendi de dda frimai sa sa faci de sa carota, su cumponidori De innoi a pag'ora dd'ant a così su su velu, su muncadore in tullu, naraus nosu, in tullu est 'olit nai in tulle. In tullu. Eh, su muncadore in tullu, chi non tenit a biri cun su su bufòngiu, Certu, 'olit nai certu, tulle, certu. nau in italianu. E dd'ant a ponni cussu e dd'ant a frimai cussu puru, de manera chi non movat, sendi sendi fuendi cun su cuaddu e a coa dd'ant a bestiri su capellu, sa su capellu cilindru e poi sa cosa mi parit chi est fata puru. A pustis nci at essi cumenti domìniga etotu sa sfilada, ant arribbai fintzas a. Si, ant ant a passai su cortègiu, custu, ah, duncas, ddu naraus. Fait u' atru giru. Cumenti depiat arresurtai, duncas, no, acabada chi siat sa sa bestitzioni, Partint, movit su cortègiu e faint sa rassìnnia totu de is màscaras e de is bestimentas antigas. chi ant torrau a arrapillai o de de màginis antigas e totu e faint totu sa dimostràntzia de comenti podiat essi sa corti de de Lionora de de insaras, de sa mesuedadi, e passant sa corti e passant totu is costuminis de sa Sardìnnia puru, una cosa bella, su ddu biri alligrat su coru. E poi passant su grèmiu, sa sotziedadi de maistus de linna e avatu de su de sa sotziedadi is lompint is cavalleris. Su mere padronu chi fuaus nendi chi est issu, est issu su Chi ormai de Alessio Garau non tenit prus nudda. Eh oramai no. Ormai fintzas a su mancu a custu a custu merie de A parte merie. A candu ndi torrat a cabai de su cuaddu non de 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 Alessio Garau non tenit non tenit prus prus che nudda. Però sa dì mi parit pagu sinzilla, aria bascias, Beh, sa dì. candu candu nc'ant essi issus cun sa sfilada nosu eus a tenni su tempus a su mancu de s'incarai e biri ite ita tempus. No, a nai sa sincera beridadi, nuis, nuis e bentu po immoi, eh, nuis e bentu po immoi. In su mentri passant is amigus cosa nostus, tocat a nai ca sa Callincunu de is amigus chi ant fatu sa sponsorizatzioni a Eja TV funt is chi faint birra, birra artigianali, chi est una cosa chi est est pighendi, est pighendi, est pighendi, nci nd'at una bella pariga, Chemù, birrificio artigianale mogorese, nci nd'at ca funt compesanos cosa mia, deu apu tentu manera s'atra dì de ndi tastai calincuna, bella eh, nci nd'at nci nd'at chi funt bellas. Saoro, certu, nci nd'at, nci nd'at. Su muschittu chi ci fiat s'atra dì abarrau, eh. No est sparèssiu. Su muschittu cussu depit essi pitzigau in su filu de sa de sa telecamera, inguni puru inguni abarrau, parit parit una sciuncura. Amigus carus chi seis ascurtendisì, a nosu at a fai prexei, mancai a a pusti prangiu, una grannacedda no no dd'eus a rifiutai mai, de siguru. E prus che totu nos no no s'at a fai no s'at a fai dannu si papaus una tzipuedda, nosu seus innoi, eh. No est no est chi ndi siant mancadas in custa disi, poita ariseu puru. Immoi ddu contaus in diretta. E tocat a bì. Si no s'est ammancau ni su bufongiu e ni calincunu Tocat a ddu nai, tocat a ddu nai. Tocat a torrai gratzias a sa gioventudi. Certu. Candu funt bennius dus piciocheddus, propriu de pensai insoru, cosa chi ant pentzau issus, e si ndi dd'ant betia. De ddi nant ariseu, a chi totu apa intendi, si mai nd'apa intendi, nendi mai de sa gioventudi oindii, Deu ddus arraspundu e Eh si, ddis eh fatzu si, una bella tziada 'e tocat a crai. si ddu nai, poita a sa fini nosu si si fait tanti de fueddai, si fueddat mali de custus piciocheddus de oi, invece is unicus, tocat a nai sa beridadi, funt, a parti is ospitis cosa nostus, poita arregordaus Pierpaolo Vargiu e Sandro Urpisi puru non funt benius a manus buidas, No, non funt cussu tocat benius a a ddu manus nai, però buidas. is primus chi funt arribbaus cun d'una tassixedda de granaccia e Una safatedda 'e zipulas funt stètius piciocheddus, quindi insoma ddi fait ddi fait onori. Deu non ddi bollu prus intendi a nai, eh sa gioventudi chi funt pesendi de oindì non funt che a nosu. Est beru puru ca nci nd'at. De ogni arratza nd'at, ma nd'iat de ogni arratza fintzas a. De mannu puru, de mannu puru. Fintzas a candu fut piciocheddu nosu. Ah si si. Lassa genti chi ddu est, eh. Tzacarrendi is manus. Castia biri chi arribant messaggius, Alessi. De caincunu. Po immoi no arribau nudda, ma ses po immoi no arribau nudda, ma si podit cumprendi puru ca essendi mesudì in dì de in dì de fatu sa genti traballat e quindi est giustu puru, ecco u' atru u' atru amigu est birra amistade, as biu, birra amistade, insoma funt bessendi a pillu custus piciocheddus chi faint sa birra chi in calincuna manera funt fendi funt circhendi de si 'ogai u' bellu traballu e Chi gratzias a Deus sa birra in Sardegna gei tirat puru, po cussu e tanti, tirat sa grannaccia ma tirat sa birra puru. Messaia manna e massajeddas funt fendi su traballu cosa insoru e funt funt cuncodrendi e cosendi e. Custa pura. Infibendi, cosendi, infibendi po po acapiai beni beni su su componidori e a pustis de totu at a tenni su velu, cumenti si narat su velu chi mi mi Ah, dd'at su nau? mucadore in tullu. Su mucadore in tullu. E in tullu. Custa cust'arti de massaias, massaieddas. E a pustis issu puru, a pustis issu puru at a tenni su cilindru comente Domigo, no? Su capeddu Cussu però abarrat galanu. prus artixeddu. Ah, unu pagheddu prus artixeddu, un'atra diferentzia, un'atra diferentzia. Eus giai nau de sa diferentzia intre sa carota de oi e sa carota de domigu, ddu torraus a nai però. Ddu torraus a nai. Sa primu cosa est su caori, est in caore 'e terra e dd'agatu giustu pura. Certu, essendi issus messajus, difati. Essendi issus is messajus est fintzas giustu chi siat in caore 'e terra e custa est prus, naraus, grogancia, groga no est, ma. Eus nau ca in is tempus antigus fiat de linna de pira. De linna 'e pira, grega e tron. Immoi invece, in su tempus de oi, de ita funt de ita funt fatas is carotas? Una resina. Una resina. Lèbia lèbia che pinna 'e pudda, eh. Si. M'ant stetiu contau, non si dda intendint nemmancu me in faci, fut contendimì nabodeddu miu tamburraiu, scit cumenti si dda faint Ddi ponint sa resina innoi propriu in in ogus, in faci, i est a pigai sa froma cumenti est fata sa sa faci de de cussu chi dda depit bestiri. Sicchè funt fatas a unas a unas, una mesoredda custa resina arrimada in cara, e at pigau sa ah e a phon allutu. Po ndi scidrai sa sa resina. Pigau chi apat sa froma de sa faci su Su maistu pigat, dda fait, dda cuncordat. Quindi funt similaris similaris a sa faci de is chi dd'ant a portai, de is chi dda portant. Pintas e pintas. Giustu est simili sa froma chi portat sa faci Custu puru, custu puru est de grandu importu poita est cumenti a nai chi siant fatas, funt fatas propriu, certu, poi difati dopu, a pustis aciungint e ca. Sa frongia me. Castia tui s'oreria chi portat custa piciochedda asuba, castia tui. Su coraddu. Su coraddu puru, certu. Cosa. No ammancat s'oru. In su bistiri sadru, su bistiri sadru, su costumu sadru est, nareus, sempri. Arricu est. Certu. Est una cosa chi fait ispantu, chi tui pentzas, sa terra nosta est terra pobera. Si. Però po cosa de de iscioru, po cosa No, de certu, certu. de gala. Est craru ca no seus fueddendi de su bistiri de ogna dì, seus fueddendi seus fueddendi de su bistiri de is festas, no? E però cun totu non nd'ant pèdiu su no ant pèdiu mai su gustu de su de su 'estiri beni cungiminau, beni cuncodrau, sa sa pannamenta seberada e poi apuntu is prendas, s'oraria, Custa puru est una traditzioni chi no s'est pèdia, est una traditzioni chi, insoma, meda 'ortas eus fueddau eus fueddau domigu puru de de cussu chi est su de cussas chi funt is atras manifestatzionis de importu chi nci funt in Sardegna, poi su costumu tenit s'importantzia cosa sua e is cuaddus tenint s'importantzia cosa insoru, seus fueddendi po fintzas de de Sant'Efisi de Casteddu, ma poi arregordaus funt prus de centucincuanta is cuaddus chi nci funt e is tracas funt prus de binti dogna annu, insoma inguni puru nareus ca s'ammostant S'ammostat totu sa bellesa de cussu chi funt is costumus sardus e non feti s'oreria, quindi sa diferentzia. Eus arregordau po fia ca medas, medas imparaus a ddus connosci cun is annus, si scerant is costumus de is chi benint de is crabarissus, piuttostu che de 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 de. Si, a sa fini mi dda seu pigada a coro e m'est sempri praxiu e dd'apu sempri nau. In cussa dì, in su primu de maju de ogni annu, ca gratzias a Deus Una pariga una pariga 'e festas de Sant'Efisi, una pariga 'e sagras de Sant'Efisi ddas apu bidas. Beh certu, bivendi in Casteddu po medas annus, essendi scienti in Casteddu po medas annus, est propriu u'antra dì po Casteddu. Su casteddaju, su casteddaju in sé, sa dì de sa de su primu de maju sparessit de Casteddu, o abarrat abarrat u' pagheddu prus atesu. Casteddu est cumenti chi diventit torra Est u' pagheddu diversa sa cosa, is chi bivint in su centru storicu, nareus aici, in in cussa chi est sa citadi antiga, in Stampaxi, in sa Marina, dda bivint diversamenti poita su percursu de sa sagra est propriu cussu, is cuaddus si movint aintru de de sa citadi, is atrus, su casteddaju deu deu pagu ddu biu, a nai sa sincera beridadi, aintru de custa manifestazioni. Ma dda tenint, non dda de siguru non dda tenint cara cumenti dda podit tenni cumenti dda podit tenni s'oristanesu Sa Sartiglia. No dda intendint segundu mei. Ma ita cosa, no est sa festa insoru? Sa festa insoru est sa festa de su santu. E Sant'Efisi ddu stimant, dd'onorant e ddu sighint, ddu est sa sa confraternita, ddu est sa cunfraria, ddu est sa ddue funt totu is ritus de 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 chi chi agatant arrexinas in in is annus in is seculus agou, ma est est una cosa u' pagheddu prus strinta, u' pagheddu prus cumenti a nai chi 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 bivint is chi is chi funt acanta de sa crèsia de Sant'Efisi, quindi in Stampaxi. Stampaxi est una festa de Stampaxi, no est una festa de de totu is casteddaius, cumprendis? Su sensu est custu. E poi tocat a nai ca no est una festa sceti de de Casteddu, poita Sant'Efisi si festat po fia in Pula, po fia in Nora, insoma, torraus a nai, sa cosa, una cosa est sa festa de Sant'Efisi, una cosa est sa sfilada e sa e sa sagra de Sant'Efisi, est a nai totu is costumus, tant'è chi medas nant ca tant'è ca medas nant chi sa festa siat sa torrada de Sant'Efisi de Nora a Casteddu. Est unu pagheddu prus intima, unu pagheddu prus intendia, unu pagheddu prus partecipada de is casteddaius. Poi deu non seu espertu, torru a nai, non seu espertu de Sant'Efisi, non seu espertu, e oi seus fueddendi de Sartiglia, scusaisì chi 'onnia tanti fueus, però est giustu puru a fai connosci cussas Tenit a biri poita is costumus e is cuaddus no ammancant, no ammancant. Però 'ollu cumbidai is chi si funt ascurtendi in 'ollu cumbidai, e dda serraus, 'ollu cumbidai is chi s'ascurtant e is chi si funt castiendi in ejatv punto com e in Telecosta Smeralda chi chi seis chi teneis sa possibilidadi acostai a biri po fintzas a Sant'Efisi ca est bellu. In su mentris seus andendi ainnantis cun sa festitzioni Deu dd'apu studiau da meda. E si scriit, e si scriit, La vedo da più di quarant'anni ma mi emoziona sempre. Mi praxit. Su saludu de su saludu de su componidori. Si nd'est istantaxau. Torrau a sei. Giai s'acudu abarrai sètziu. Non dd'at a tenni a disìgiu. A balla ca no. A balla ca no. Ddu is sa sa faciadedda de su burraiu, contat a Si, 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 si. Custa est una spètzia de esamineddu chi faint a su tamburraiu Manzini. Sa primu cosa, ti chi si bestit sa sa faciassa cun Issu pigat e fait po nci dd'agatai totu amacellada, ma ddu est sa frongia e insaras s'imbrutat totu. E ddu creu. E custu est s'esami. Si saludant de Casteddu, si scrint ca de Casteddu ma cun sa Sartiglia e cun Oristanis in su coro. Unu saludu caru e sempri pura. Gratzias. Un'atra cosa chi 'olia nai est chi su fatu, una cosa chi m'ant contau, est ca non totu is cuaddus funt de propriedadi de is cuadderis. No. Ndi 'oleus fueddai de custa cosa. Is atrus si faint imprestai, poita su su cuaddu depit essi a tenori de sa coa chi depit fai. Certu, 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 certu. Depit curri, depit essi de, insoma, a trassa de podi curri sa Insaras su cumponidori chi est su cumponidori no est sempri chi tenit su cuaddu de podi curri Sartiglia, insaras ddi tocat a girai, a girai e a girai a longu, finas chi agatat su cuaddu chi de podi nai, eccu, cun custu ddui croxu Sartiglia. Certu. Si no su suu si ddu fait imprestai, si dd'atendit, si dd'aprovendat e totu cantu. Candu cumintzat totu su, cioè, eus nau. E a tot'annu funt currendi. Eh, apu cumprendiu, apu cumprendiu, però Fai su contu su chi apu tui, eus a su chi tenni apu unas su chi apu sessanta scipiu deu, scuderias in eh, Aristanis. insoma, ndi ddu at. Però su chi apu scipiu deu est ca in su mese de Donniasantu est su, nareus, su su priori scioberat su chi at essi su componidori, però fortzis Scoviat su sèberu però fortzis e si dd'avisat, là chi E propriu aici o scit calincuna cosa it'est in prus prima Si ddu sonant in s'origa, cioè issu ddu scit. Poi sa nomena nomena andant a ndi ddu pigai a domu cun totu sa sa tzirimonia e totu cantu cussu si fait sa dì 'e sa Candelora o Santa Maria 'e Candelas. Andant a E domu quindi est sua e cosa, faint nareus chi est cosa Est cosa de de custa custa dì. Però a In su issus mese de depint nai unu Donniasantu. pagheddu E antitzipau, beh no? certu poita a nai sa sincera beridadi, deu seu nau s'atra dì puru, ma ddu torraus a nai, a fai su componidori est una bella spesa puru. Pistoccu in bètua e difati, cioè, e dinai puru. Cioè tocat a tenni prima de totu s'esperienza, poita poi nareus ca su componidori, sa pariglia de su componidori, quindi su segundu e su terzu, funt. scioberaus aintru de genti chi at giau balentia a sa a sa Sartiglia etotu o chi at curtu, ovviamente at giai curtu sa Sartiglia e prus de u' 'orta, si s'est fata connosci po s'eleganza cosa sua, po essi galanu cumenti naras tui e s'est fata apretzai po fia po ai fatu sempri unu bellu traballu aintru de sa Genti de podi de podi giai fidi, Certu, iant a protzedi sa cosa comente oi protzedi. Certu, certu. E si che si dda fetint una pariga 'e mesis innantis, ca sa cosa 'e fai dda tenit a tzrugu. Eh, ma potzu immaginai totu su. Dònnia dì, dònnia dì. Potzu immaginai, depit essi bellu trumentosu, depit essi bellu trumentosu. Paballadas sa Est beru puru ca est po issus, po unu chi currit a cuaddu in Aristanis est fortzis sa cosa prus bella chi ddi podit sucedi in sa vida cosa sua. De cuadderi. De omini, de femmia est un'atra cosa, però de cuadderi est de siguru. Sa mellus dì de però un'onori mannu. Siamo il gruppo Tamburini e Trombettieri Città di Oristano, accompagniamo il gremio di San Giuseppe e quindi il martedì di Carnevale la Sartiglia, la colonna sonora della manifestazione. I trombettieri e i tamburini accompagnano i momenti salienti della manifestazione, tra i più importanti Dd'at a pigai sa lega po is chi non s'ant ascurtau sa passada. De arrastu de s'essi agatau trumbiteris e tamburraius in s'antigòria ndi teneus, ndi teneus meda ca arresultat me is cartas, me is documentus, però in su Noixentus deu no isciu nai poita sa cosa unu pagheddu si fut pèrdia. Si fut pèrdia e s'est torrada a pigai faci is annus trinta. Su fatu de is tamburrus, de is tamburrus e de is tamburraius in sa Sartiglia est istau custu. Faci a su trintases, ma pretzisu pretzisu no ddu isciu, mi parit chi fut istau in cuss'annu, iant furau una xeda de piciocus is tamburrus de sa de sa gilla. Sa gilla fut sa Gioventudi Italiana in su Littoriu, fut un'organizatzioni chi iat postu su fasciu po sa gioventudi de sardu, no e iant, a su mancu in Aristanis, ma pentzu in totui, iant cuncodrau tamburrus po acumpangiai is paradas e ddus teniant arragotus in Aristanis in su campu de sa scuadra 'e calciu, sa domu 'e sa gilla fut imbucaus fuant a ora 'e noti custus piciocus e nd'iant furau unu sesi, mi parit, de cussus tamburrus. In s'idea poi de andai peri peri là, me is Sartiglia a fai unu pagheddu de sarau. E de inguni iant torrau a pigai sa traditzioni de sonai su tumborru me in sa Sartiglia. E fuant bestius, fait meda arriri sa cosa pura, e immoi ddus bideus bestius o a sa sarda a sa spagnolisca, insoma bestimentas unu pagheddu de càbudu, callosas, insaras fuant bestius cun is bestimentas chi teniant, chi iant cuncodrau po issus a totu po po andai a passiu po su logu e fuant totu costumus de de Pierrot e de Dominu. Insaras tui ti bidiast custus ominis, custus piciocus nieddutzus de de carungia, de peddi, a mustatzus nieddus, cun su barreteddu cun sa luna, sa lambrighedda in trempas, fadiant arriri e sonendi a tumborru. Poi prus a innantis sa Pro Loco mi parit mi parit chi siat istau in su cincuantases, ddus iat ancambussau in mesu e torrau a pigai iant sa s'andanza de sonai donni annu donni annu a tumborru me in sa Sartiglia. Po is trumbiteris sa cosa depiat essi andada unu pagheddu a gudani a totu. A primu trumbiteri a primìtziu de is annus sessanta fut unu, un'òmini, chi sonaiat a trumba a trumba militari. Est giai avetèntzia chi is passus, is passus antigus de de is tamburraius e is sonadas antigas de sa trumbita funt sonadas militaris, de inguni protzedit. Nosu teneus in contu de de trumbitas, si lìgiu is nòminis, funt in italianu e custu giai scoviat de innui de innui protzedint custas sonadas, Attenti il ritorno, Allegretto, Trionfale o Magnificu puru, ddi nant, s'Attenti fuori ordinanza e sa torrada. Funt passus sonadas militaris. E a su pròpriu matessi funt puru una bella pariga 'e passus de is tamburraius, su passu 'e istrada est unu passu militari, cosa 'e parata, e su passu 'e sa gilla. Su propriu matessi. Su passu 'e s'argilla deu contau deu seu contau sa trota. Sa trota, e cussu chi portant po acumpangiai su segundu de chi de chi currit issu. Su passu 'e s'argilla propriu nde dd'ant furau impari cun is tumborrus a sa a sa gilla. Podeus nai una cosa puru, ca s'atra dì eus intendiu ca ant stonau puru a u' certu puntu. Si si ci essit fora de s'arrastu. A primìtzius fut ca fuant pagu ita si narat, pagu pagu praticus, no dda teniant pratica sa trumbita. Immoi chi ammancat no sa sa faddina sa genti dda pretendit. E su giogu est cussu, de nci essi a trotu sonendi e sa genti chi ddus frastimant e aici sighit a fai. E certu, ogna tanti quindi chi intendeis. Tenit parti in su connotu cussu puru. Su bentu mi parit chi sighendi a afortiai. Speraus chi acessit. Boh, eus a benni a biri. Innoi sa bestitzioni si sighit, massaieddas traudendi. Toca. Ci seus, ci seus, seus incarrabendi, eh. Seus incarrabendi. Seus incarrabendi. Seus incarrabendi, tocat a nai. Bideus chi oi arrennesceus a fai cumenti eus fatu s'atra dì, ca seus intraus in sa classifica de Ah, eh, eh. de Twitter Italia. Bideus pagu pagu, ah. Est bellu fintzas a nai però cumenti seus, cantu seus arrasurtaus. Su gradu chi seus arresurtaus. Seus arribbaus a dexianoi. Seus arribbaus a dexianoi. E seu Cussu bidendi est sa. s'aneddu de isposai, cussu chi ti ddu nau a tie ma tui ddu scis, cussu chi si bit innoi, no? Si, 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 si. De oru, ita si narat, e immoi mi fuit su fueddu. E a mei puru. Cussu est s'aneddu de Filigrana sarda. Filigrana. Est sa sa fedi sarda, nareus aici. Cussa. Est s'aneddu s'aneddu de coiai, de coiai, certu. Lassa genti chi ddu est in in sa in s'omu de sa sotziedadi de is maistus de linna de oi. Eh, prenu che sa stiba, ma est bellu chi siat aici. Ma scusami chi mi parrit de biri un'atra diferentzia intru de oi e domigu, Tocat a intendi. o mellus de is grupus de is tumbarrinus e de is trumbeteris, ma is tumbarrinus de domigu Maschera non ndi portant. E ndi portaiant. Ndi portant issus puru. Insaras deu chi seu cumentzendi a inveciai e. Portaiant. Imoi non m'arragodu chi chi ddu at diferentzia o no. Deu seu cumentzendi a perdi de memoria, non seu seu pedrendi marrada. Però funt acarotaus, imoi non mi dd'arragodu, si dd'apu bista a nabodeddu miu milli e una 'orta, ma imoi non mi 'enit a conca meda. E si nant, difati est chi si funt ascurtendi tocat a ddu nai. Scusai si chi ogna tanti insoma si si pedreus s'arrexonaus de cosas chi mancai no intrant propriu propriu in cussu chi est su spiritu de sa Sartiglia, però sigumenti oint fatas ses oras de diretta ogna tanti insoma nci esseus fora de arrastu fora de arrastu puru fora de s'arrastu puru. Però 'oleus nai 'oleus arregordai a is chi s'ascurtant online in dogna parti de su mundu ca nosu in Sardigna si podeus biri po via in TCS in su canali trexi de su digitali terrestre e quindi chi 'obeis su commentu cosa nostu su commentu in sardu andat in andat in TCS quindi saludaus is amigus de totu sa Sardigna chi s'ascurtant TCS ca est unu partner de importu po po custa manifestazioni po Eja TV. E in prus. A chie at tenni prexeri de de s'ascurtai seu nendi po is chi tenint su babbu e sa mamma de una certa edadi, non tenint computer eccetera, chi tenint prexeri de intendi sa Sartiglia contada in sadru, nosu seus innoi. Nosu seus innoi. Alluei sa sa televisura ca nosu ci seus, ca nosu ci seus in TCS. E sighit ancora sa vestitzioni, immoi insoma no est chi ammanchit, no est chi ammanchit meda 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 meda, seus incarrabendi is ùrtimus is ùrtimus fius, is ùrtimus. S'ùrtima cosita, podeus nai, e sa sfilada iat a depi essi faciada de sa una e cuartu, ma essendi immoi giai mesudì e binti, segundu mei at essi, eus a contai u' pagheddu, u' pagheddu, eus a fai u' pagheddu prima puru. E a sa fini sa una e mesu sa cursa a sa stedda, iat a essi a nai sa Sartiglia, cussa chi est su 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 centru de totu sa manifestatzioni de oi, ma segundu mei eus a incarrabai a nci dda fai prima puru. No ant a stentai meda a movi su cortègiu e Nosu totu non teneus sa cantu. possibilidadi de biri chi in foras ddu est genti o prus o mancu de domigu, ma Abarra chi mi ais teneus, unu toca, minuteddu deu bai nci essu bai Alessandro, e si bai a torru sa scera bai in frisca diretta frisca. a a biri ita ita est succedendi, in su mentri deu sigu a giai Andat beni. calincunu calincunu A si torrai a intendi luegus. Certu. In su mentri si 'ollu arregordai unu pagu cumenti est andada sa sa chistioni de de cumenti andat unu pagheddu sa manifestatzioni, arregordaus ca sa dì de sa Candelora su duus de friaxu est stetiu nomenau de de su presidenti o mellus de su priori e de su e de su de s'operaiu majori de de sa sotziedadi de de messajus e de sa sotziedadi de maistus de linna sa su componidori Mancai siat stètiu scioberau, nareus, in su mesi de Donniasantu, a su mancu m'est partu de cumprendi de cumprendi aici. Est un'impegnu importanti, poita nareus ca su su componidori est su centru, podeus nai su protagonista de custa bella manifestatzioni. Sa manifestatzioni de sa Sartiglia no est sceti una manifestatzioni de cursa a cuaddu a s'istella, chi liat sa regia cosa sua in is annus de s'edade 'e mesu, anzi fortzis prima puru, seus arribaus a su cincucentucincuantunu de sa cursa de sa cursa de s'istedda, in prus a pustis de sa Sartiglia nci at essi po via sa sa pariglia. Domigu est stetiu est stetia una pariglia unu pagheddu unu pagheddu tostada, su prus poita at propriu meda e a pustis de una pariga 'e mesis chi non proiat in Aristanis est lompia s'acua a straciu e custu Nareus ca unu pagheddu limitat cussa chi est sa cursa puru, is evolutzionis de is cuadderis chi in prus, tocat a ddu nai, circant de s'arreguai po su matisi, poita chi no ant pigau sa stedda is cuadderis currint sa Sartiglia ma currint po sa pariglia e is chi no ant pigau s'istedda domigu no dd'iant bolli pigai su matisi, quindi unu pagheddu nareus ca s'arreguant, circant prus pagu de fai evolutzioni su cun sa pariglia e unu pagheddu su spetaculu nd'at nd'at est stetiu unu pagheddu 'e cuddenia, podeus nai aici. Spereus oi, in prus candu proit no est facili abarrai a setzi a cuaddu, a curri a cuaddu e a fai is evolutzionis puru, poita nareus sa beridadi, s'evolutzioni a fai is pariglias no est chi siat facili facili facili. Fiaus nendi su cumponidori de oi, dd'eus nomenau a primu, est Alessio Garau, po sa sotziedadi de de is maistus de linna e ita podeus nai? Podeus nai ca inveces su priori, su su majorale in capo de su de su gremiu de sa sotziedadi est Umberto Umberto Atzei e sa priorissa de su gremiu, est a nai sa pobidda de su de su majorale in capo est Letizia Gallistu. Su componidori Alessio Garau cun su cuaddu Quarnero Step, chi est unu castrone baju, e su segundu cumponi, est a nai su cuadderi chi dd'afiancat Su primu cuadderi chi dd'afiancat chi est Gianluca Russu cun su cuaddu Prodie, una femina baja, e su terzu cumponi Andrea Solinas cun su cuaddu Mingo, maschio bajo, aici si nant. Sa massaja manna, est a nai sa massaja chi in calincuna manera bistit e cumandat totu cussa chi est sa vestitzioni de su componidori, est Tiziana Fani, is massajeddas funt Marta Frau e Stefania Paratore. Invece su gruppu de is tumbarrinus e de is trumbeteris chi acumpangiat chi acumpangiat su sa sfilada e su totu sa Sartiglia in dì de oi est s'associatzioni Tumbarinus e Trumbeteris Città di Oristano. Uaxi genti in sa corti avoi nc'est sa vestitzioni e arregordaus ca sa sa manifestatzioni est est sighida de uaxi genti, is numerus funt numerus de grandu importu, seus fueddendi de prus de centumila personas chi in custa disi de Sartiglia aintru de is chi andant e torrant e aintru de is chi abarrant a in custa disi dromint, crocant papant e spendint innoi in Aristanis funt prus de centumilla. Quindi insoma de siguru sa manifestatzioni tenit. U grande importu e podeus nai nareus ca lassat cancu soddixeddu in in Oristanis puru. Arregordaus cali est su programma, a pustis de de totu cantu, a pustis de sa vestitzioni nci at essi sa sfilada, poi s'arramada, mo insoma su cuadderi de chi at a sei, su cumponidori scusaimì, de chi at a sei a cuaddu at a fai s'arramada, est a nai at a giai una beneditzioni a totus is chi nci funt aintru de sa corti, a dd'abetai in foras nc'ant essi su segundu su segundu e su terzu, a pustis s'at a partì concas a a sa bota 'e mari, cumenti eus nau, a poi at a atobiai is atrus cuadderis chi ddu funt giai abetendi. Sa sa traditzioni 'olit chi is primus a partì ant essi su componidori, a pustis su segundu e su terzu, e poi su componidori de domigu, quindi su componidori Francesco Castagna chi at giai curtu domigu, e de ingui a innantis at essi su componidori etotu a scioberai is chi ant a cabai, is chi ant a artziai a susu e poi ant a cabai po sa po sa currera. Circhendi cumenti at a biri issu cumenti fait mandadas, mandadas chi funt chi podint essi de cuatru, podint essi de ses, podint essi de otu e a pustis de totu su componidori at at a scioberai is chi ant is chi ant a cabai dd'eus nau. Spereus chi su tempus s'agiudit poita domigu est stetiu est stetia dì maba e custu de siguru no no est una cosa bella po sa Sartiglia poita in prus in prus de su perigulu chi nci podit essi de siguru sa genti a u' certu puntu de de sa dì nci andat e andat conca conca de is pariglias Però tocat a nai ca ant pigau dexianoi stellas e dexianoi stellas est de siguru u' bellu numeru, u' bellu numeru. No scideus, no no s'ant nau cantu cantu cuadderis funt cabaus, cantus in cantus ant ant curtu domigu, ma Promiteus ca oi eus a circai de tenni in contu de is numerus u' pagheddu prus u' pagheddu mellus che no domigu. Invecias ariseu puru est stetia una bella dì de Sartiglia, nc'est stetia sa Sartigliedda cun sa cursa de is piciocheddus, funt cabaus in trintacincu e ant pigau ses istellas, duas de is calis at pigau su cumponidoreddu ca nd'at pigada siat cun cun sa spada siat cun cun su stoccu e quindi insoma curta cun is cuaddeddus de sa Jara Arregordaus ca nc'est, no nc'est u'edadi però insoma tocat a sci portai su cuaddu e de seguru ant dimostrau ariseu puru ca in trinta in trintacincu chi funt cabaus ses ant pigau sa stedda quindi insoma est u' bellu numeru po issus puru. Arregordaus ca is cuadderis invece funt centubintises Non totus ant a arrennesci, ant a acudi a a cabai, poita meda dipendit de su fatu chi candu si pigant sas steddas tocat a fai a primu sa cabada po ndi pigai sa stedda, s'arribat fintzas a fundu, si torrat a goa e a pustis nc'est sa premiatzioni de su cuadderi chi at pigau sa stella, quindi si perdit u' pagheddu de tempus in prus. In su mentris sa vestitzioni tocat, sighit a andai a innantis, ammancant, ita ammancat? Ammancat sceti su su cilindru, podeus nai aici, ammancat sceti su Su cilindru. su capeddu. Duncas, pigaus un'atra lega immoi. Toca biri, ita tempus ddu est. Eh, bravu, bravu. Deu mi seu giau un'incarada a punta a foras. Eh, e ita iast a bolli biri? Primu primu nau de su logu, su logu est imburrendi genti a imburradura propriu, funt carriendi beni. Ma, ita parit aici a video, ita ses bidendi tui, ita parit sa dì 'e oi? Sa dì 'e oi parit bentu, bentu e bentu. Dì 'e bentu strau e e soi nudda, E soi nudda. Eh, invece. Soi, soi ndi prei. Deu mi seu carriau 'e pannus, a giubotau, a barretu in conca, nci seu essiu timendi-mi-dda, no ti tengu spera 'e bentu, unu cussu in artu, mi fait artu seti a seti, si bit una prama arta trinta metrus e cussa u' pagheddu 'e tremendisì. Ma a livellu nostru no ti tengu spera 'e bentu, unu cussu e poi su aspetta, aspetta, Bellus aici, bellus aici. In su soiau parit Alessandro s'at bitiu bonas novas po su tempus, poi insoma. Ispantu e maravillia, est mellus aici. Spereus, spereus beni, spereus beni, spereus chi sigat aici, ca dd'eus nau meda 'ortas, una bella dì de sobi no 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 fait dannu a sa Sartiglia, atru che. Totu a s'umbressa agiudat su logu. Bah, su capeddu si ndi dd'ant bestiu. Funt afrimendisiddu cun sa feta bidri e su matessi Sa feta bidri est de bona sorti? No ddu sciu, non ti ddu sciu nai. No ti ddu sciu nai, at essi su connotu, dd'ant connotu sempri aici, però non Potzu pigai, potzu pigai unu fueddu de una de unu tweet chi est arribau ca si nant Sartiglia duemilasedici, Sartiglia ai cronisti va fatto presente che la promozione non significa svolgere la manifestazione fuori dall'isola, nosu no dd'eus nau, nci iat a mancai atru, sa Sartiglia est Svolgere la manifestazione fuori dall'isola. Sa Sartiglia est oristanesa e sa Sartiglia depit abarrai. Giai chi at iscutu sa pedra, custu ascurtadori, ddu naraus, e ddu naraus, bogaus sa cosa a craru. Sa Sartiglia, si torru, si torru a contai sa lega chi m'ant fatu is giovunus propriu chi de grupu de is tamburraius. Sa Sartiglia no bessit de innoi, bessida, e fortzis chi ancora in fricida dd'ant giada puru a parte foras, però ddu at ddu at tretus de sa Sartiglia nosta chi no bessint de s'Aristanis, ma no bessint 'olit nai ca dì chi torrant a fai a fai sa cursa in sa marina de de Turri Manna, po nai, insaras però funt dilicadesas, tocat a ddas cannosci, e tui as apena biu chi non sonant certus passus no bessint de Aristanis e no bessint mancu, ddu faint in d'u' in d'u'antra simana 'e s'annu Certus passus no ddus faint, non faint cussas sonadas, no? Su passu 'e su cumponidori no bessit de is dì de carrasegai e no bessit de s'Aristanis. Custu est po po ddi fai su fiancu a s'ascurtadori nostu. Ossia non permitint chi cussu cussu tretu, su sacru, no, chi unu pagheddu 'e pata aintru de de custa Sartiglia nosta bessat de de su tempus suu. Certu, certu. De su tempus suu e de su logu suu. Cussu no ddu permitit. No, no, est giustu, est giustu, poita a sa fini. E no ddu faint is antigus is antigus sceti, no. Is piciocheddus puru. E is piciocheddus puru. Est giustu, segundu mei est est cumenti Su brei no est cambiau. Su contu chi m'as contau s'atra 'orta, domigu passau de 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 Siena, no ca funt stetius cumbidaus de de sa regina de Inghilterra chi Seus in totu unu contu. Chi 'oliat nai ddus fadeis ddu feis chi beneis ddu fadeis a custa manera tenende cura issus dd'ant nau no andat beni s'arringratziaus e torraus gratzias po su cumbidu chi eis fatu però s'aspetaus innoi. Si chi 'oleis biri su chi fadeus beneis e ddu bideis a poi ddu fadeus sempri in domu nosta su sensu depit essi cussu poi a fai sa sartiglia a fai sa sartiglia in atru logu non Segundu mei non tenit mancu sensu, est pagheddu a dda snaturai puru, permiteimì s'italianismu, però oramai iat essi a ndi ddi leai calincuna cosa, cioè sa Sartiglia nascit innoi, poi si podit fai calincuna cosa chi in calincuna manera assimbillat una cursa. Funt cambiaus is tempus e su spetaculu puru at postu is leis suas, 'olint postas in menti, ma fintzas a unu certu puntu. A nci essiri de s'arrastu custu non ddu permitit. Su brei comenti fut ariseu est abarrau oi. Scrint, parrit ca immoi sa Sartiglia, ca po immoi sa Sartiglia siat basada de su sobi, aici nant. Basada de su sobi, eia, a is oras ai. A is oras ai. Bideus is primu is primu immàginis, sa, beh, sa, tocat a nai ca sa tribuna est unu pagheddu prus buida de domigu, eh. E buidongia, ma castia tui però si seus ancora, fortzis no ant No ant fatu sa sorpresa feti a nosu chi eus depiu chi seus Alla depius però, intrai coi alla ma in tempus, basciu no, però. difati, difati, prus genti, certu. Est beru puru ca su billetu in sa in sa in sa tribuna si pagat, ingui su billetu Si pagat e su su postu cussus ddu tenint fatu. Ddu scideus prus o Non mancu si ndi cantu ddu podit fait nisciunu costai su unu logu. billetu, andaus a si ddu biri cantu podit Non ddu costai unu sciu, billetu, custu non bideus ddu chi sciu nci nai. funt is pretzius. Beh, beh, nareus ca domigu in sa tribuna numerada Su billetu est de de corantases euros, sa tribuna M andat de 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 nareus de de corantases euros a dexi euros. Lato Curia iat essi a nai propriu ananti ananti de po si ndi pigai sa stella. E Lato Curia cussa est sa domu 'e Mussannori. Su propriu su matessi de coranta a dexi euros, mentri Podeus nai ca invece po is pariglias is tribunant is tribunas andant sempri de corantases eurus a bintises eurus, quindi insoma a segunda de de su logu a poi a poi si setzi circai de si sei. Invece de sa sempri de cussus chi funt andaus a deu mi 'ollu libettu andu mi dda biu Certu, no, est sa cosa prus bella, anda bivia diversamenti, dda bivis diversamenti, no podit essi, però. Seus acostumanta aici. Poi candu candu eus a essi becius non s'as a podi Candu eus a essi becius seus a setzi. Seus a sei. S'at a arracheri su setzidroxu e si ddeus circai. Certu, ma ddu 'oleus nai po is chi mancai s'annu chi 'enit 'olint in calincuna manera. partecipai e essi in sa Sartiglia sètzius, poita no tenint possibilidadi, poita ddus biri diversamenti, poita sètzius, a nai sa beridadi, calincuna cosa in prus si biri, eh, de abarrai strantaxus. E 'osatrus totus totu is novas asuba de sa Sartiglia ddas podis agatai in su giassu www punto sartiglia punto info e de inguni no si fuit. Anda beni? Anda beni, nosu seus sempiri is de Eja TV, sa direta Sadru, su Mati de Coa de Aristanis, s'arruga de Catredalli, sa direta 'e sa Sartiglia de ocannu duamillaesexi. Alessio Mura e Alessandro Martonetti. Ci seus? Custu frocu ge est si a fai puntus. Tumbarrinus e trumbeteris, tamburrinus, tumbarrinus. E una volta ca Si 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 difati. Est beru puru ca fortzis est bentosu a funt bistendi sa vestitzioni poita Beh innoi abarrat abarrat prus arragontu su logu prus palàtzius artus e totu cantu. Deu bentu mancu stiaus innoi. Allora u'antra dì, u'antru logu, de cumenti apu biu 'eu me in foras. S'arregordaus ca podeis iscriri po via in Facebook e in Twitter, chi si fait prexei, e si nai chi seis sighendi-sì, ita ita si ndi parrit de su commentu chi seus fendi, chi podeus giai calincuna informatzioni in prus, chi podeus giai calincuna nova in prus, nosu circaus de fai sempri su mellus e de giai u'antra u'antra bisura a cussa chi est sa Chi scideis cosa chi Chi scideis cosa ca nosu non scideus, funt medas is cosas chi non scideus Poita no, cunsillaisì ca seus sempri innoi a s'ascurtai. Si fait prexei. No ammancant is fotografias e is fotografus in custa in custa dì de Sartiglia, cumenti no funt ammancaus domigu. Est totu un lampu a luxi. Est totu un lampu e luxi diaveras. Casta su tecnicu mi bidi, eh? Ite 'ois? Nci 'olit unu caffei, berus? Da Castiori, mandasi unu caffei, tocca, giai chi ses Mischinu. Eh sì, Dipendit de maus e de peis totu Vabbè, nci eus a fai sa pausa puru, insomma, poi a su tema de si torrai a de si torrai a acostai a su tzilleri po biri chi chi si 'onant calincuna cosa de po si ndi scidai. Nci at a bolli una bella machinedda de su caffè in custa in custa sede, eh. E cussu ocannu ammancat. Là totu cumenti dd'allichidint, totu cumenti ddu curant custas massaieddas. Eh, si ddu contivigiant beni de creatura. E sa storia chi m'at contau. Dd'at a disigiai pura. Eh si. Calincuna dì, de essi tratada diaici. O tenit pobidda, ita si narat, carignosa meda puru, custa dì dd'at arragodai. E m'ant contau invece, Pierpaolo s'at contau sa storia, s'amigu Pierpaolo chi at saludau, poi Insoma, chi est ascurtendisì, ddu cumbidaus a benni a s'agatai, antzis fait prexeri ca est stetiu fillu de compoidori, quindi fortzis at biviu sa sa Sartiglia in d'u'antra manera prus che no prus che nosu, e at contau ca su babbu e sa mamma si funt connotus e si funt fatus a isposus fatus a isposus in dì de Sartiglia etotu, poita su babbu fiat compoidori e sa mamma massaiedda. E bai oh. Eh si. E quindi de ingui est nasciu s'amori. Fatus a isposus in dì nodia. Est nasciu s'amori, est nasciu s'amori. E funt, e custa est u'antra de is storias chi ci funt, chi ci funt aintru de de custa bella manifestazioni chi est sa Sartiglia de Aristanis. Imoi de seguru ca andant a stentai a ci dd'acostai su cuaddu, depit essi sa parìllia, no, is cumpangius depint essi giai prontus e e sètzius. Funt castiendi chi siat cungiminau beni totu cantu, funt atrossendiddi su su velu. Ecco, una cosa chi no eus nau, una cosa chi no eus nau, e nd'apu fueddau est una cosa unu pagheddu particolari chi in calincuna manera si fait biri s'importanza de sa Sartiglia etotu, est su fatu ca in in is diis propriu. Pagu tempus prima de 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 nc'essi sa Sartiglia, de curri Sartiglia, nc'est stetiu, si nc'est andada, est cumenti bobada a su celu, podeus nai aici, Diandra Casu, non nd'at fueddau giai nemus, ma chi est stetia prus de u' 'orta massaiedda e chi est nascia e crescia in su mundu de de sa Sartiglia e chi at tentu una mobadia maba chi si nci dd'at si nci dd'at portada a su a su celu, non teniat nimancu trint'annus custa piciochedda e fiat, nareus, meda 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 intre su mundu de cussa chi est sa Sartiglia. A issa e a a totu is chi ant in calincuna manera tentu cosa 'e fai cun sa Sartiglia est dedicau su traballu cosa nostu puru, quindi insoma si si praxiat si praxiat a arregordai Diandra insoma e spereus de fai cosa gradessia a totu is chi dda connosciant e totu is chi dda portant in su coru. The show must go on, nant is inglesus, però est beru puru ca, est beru puru ca, difati, est beru puru ca est de importu a a no perdi, a tenni memoria de totu su chi est sucediu. E u'antra cosa chi invecis 'ollu, nd'eus fueddau dominigu puru, ma ndi torraus a fueddai, est custu, custa atentzioni chi nc'est stetia ocannu po via po is mamas e is pipius. Ddu podeus nai, poita custu est stetiu unu atru contu bellu a totu unu unu pit stop, certu, certu. A besu miu. Ant fatu custu pit stop. Prova a nai Alessandro, eh. Cuncodrau unu gazebu, una barraca, a nai nosu, de podi permiti a is mamas, a totu is chi tenint pipius pitius, de ddus scambiai e de ddus podi, insoma, contivigiai chentza de depi furriai a domu po is cositeddas chi abisongiat a fai po is pipius. Certu. Ddu est s'atopu de si podi frimai e de podi atendi is pipius in in Porta Manna naraus nosu, in Piazza Roma. A chi at a bisongiai, innia agatat su logu de si podi contivigiai su pipiu. E allatai e dd'atendi. Custu est su sensu de custu. Arregordaus chi est fatu in collaboratzioni cun cun s'Unicef, est liberu po totus, po totu is mammas, po totu is pipius, poita S'intrada libera, si. Ci nd'at, eh, ci nd'at, tocat a ddu nai, nd'eus biu meda pipius in custa disi, nd'eus biu meda mammas e pipius chi tenint unu, dus, tres mesis, poita sa passioni est aici manna ca no sceti is oristanesus, ma is chi 'olint, is chi stimant sa Sartiglia no podint, no podint amancai. De prus po is assotius. Certu. Difati, poita poi certu is chi funt de innoi De ddis 'ogas unu pentzamentu, de ddus 'ogas de coidai. 'Ollu fueddai po via de u'antra cosa chi est chi nc'est in custa disi, chi est unu bellu cuncursu de de pittura fatu de sa de sa Fondazione Sartiglia, chi at giai sa possibilidadi, est unu cuncursu po festai dexi annus de sa Fondatzioni, cun d'unu premiu de importu, poita funt duamilla eurus po su primu premiu po s'opera prus bella, e at tocai a fai is traballus, a cunsignai is traballus de su bintitres a su bintotu de maju chi 'enit, quindi insoma chi si praxit a pintai, chi seis artistas, s'ocasioni est bella e totu su chi depeis sciri asuba de custu cuncursu ddu podeis agatai in su giassu de sa Fondatzioni, www punto sartiglia punto info. E ghetai coddu. In su mentri funt sighendi a cuncodrai, funt sighendi a cuncodrai massaieddas, ancora nd'amancat, seus, insoma seus prus o mancu cuartu 'e ora cun custu tra cilindru e agu Funt e funt coidadosas, no est a nai chi. Est stentosu eh. Est stentosu eh. Ma is piciocas si ddu impreant biu e. E dd'atendit comente at atendiu su cumponidori. Eh ma seus acanta 'e finì alla. Sa camellia. Cussas cussas si dd'ant a puntai poi in piturras. Nc'est calincuna cosa chi narat chi si narat poita de custa camellia, poita custu frori in particolari, ddu scideus? Deu non potzu nai. No, no, no. Apu lìgiu una cosa, Camelia, Camelia. A Gabriella Collu la Camelia duamilasexi. Gabriella Collu est sa Camelia duamilasexi, su prèmiu chi benit giau a una fèmina po po festai totu is fèminas chi bivint in una manera, nareus, ativa e cun passioni cussa chi est sa Sartiglia, is caboris, is sonus, is fragus e totu su prexu e e po finas sa tristura in calincuna manera de sa de sa Sardiglia. Quindi sa Camelia duamilasexi. duamilla e sexi est Gabriella Collu e custu ddu ddu bideus de de su giassu, torraus a nai, de su giassu de sa fondatzioni, chi est, tocat a nai, est fatu beni, poita nci funt totu is cosas chi si depint scì, est studiau beni de de ogna Femia, sa manera. conta tui, sa prus parti de de s'afaingiu, insoma, non si bidi de parte 'e foras, Si. non si bidi, però tui piga piga unu cuaddu, mo de nai, no? Certu. Is cuncodros de su cuaddu, e chi ddus fait? Po po mo de nai, is arrosetas. Funt a contu de, pagu prus o mancu, de cumenti sciu, cincuantacincu dònnia cuaddu. Ma ndi faint unu centu. Cincuantacincu? A unas a unas. A primu fuant de su prus de paperi e de cartòciu. Certu. E imoi ddus faint de feta, de pannu, de su chi est, ma a unas a unas. Est unu bellu traballu stentosu, eh. Unu bellu stentu. Ndi faint, tui naras, funt prus pagu prus o mancu cincuantacincu, però e ci funt cussas chi arregallant, cioè ddas faint po arregallai puru, o no? Unu centu a ca ndi faint. Po ogna Unu cuaddu. centu peromini. Fai su contu, funt centubinti e rotti cuaddus, quindi insomma oi fatu, eh. Eh fatu oi, unu bellu apentu. Est bellu stentosu de siguru. Ma est unu traballu de passienzia, custa est una cosa chi deu apu biu permitimì de ddu nai, in totu sa Sartiglia, su sensu ca ogna cosa est fata a bellu e cun passièntzia, o no? A bellu e passièntzia. S'ùnica cosa chi non si fait cun passièntzia est a curri. A curri, ah, de chi tocat a curri, tocat a curri. Unu nd'iat chi si Cussa si fait cun atentzioni. Ah beh, certu. Ci fut Melanzana chi naraus, un'incosciadori antigu. Si dda pigat cun passièntzia. A passioni, propriu issu ca pariat cumenti chi fessit andendi a passiu a sa 'ominga a mangianu. Chi bident E dda atretzada sa stella. Custu cuaddu muru mi dd'arregodu ancora, a bellu a bellu a bellu, e cussu mi dd'arregodu. Ddu bidiast, pariat andendi a passiu. Alla melanzana. Est unu personaggiu, est unu personaggiu, dd'apu sempri intendiu nomenai. Su presu. Certu. Est beru puru ca su chi non si fait cun passientzia si fait cun atentzioni, poita curri a cuaddu a cussa velocidadi funt coitant a ndi cabai, non dd'eus misurau in tempus ma de siguru in su mentris est prenendisì sa tribuna puru. E a bellu a bellu prenendisì. Fai su contu ca est chitzi ancora, est chitzi chitzi. Si, si, difati, est chitzi, funt sa una Torrami a nai chi chi ddu tenis inguni a manus, s'ora chi iat a depi cumintzai. Iat a depi cumentzai sa sa sfilada a a sa una e mesu, no, sa cursa a sa una e mesu. Sa cursa a sa una e mesu, sa cursa a sa una e mesu. Eh, unu tres cuartu di ora bellu. Ci seus, insoma ancora nd'amancat e sa genti imoi mancai est papendisi unu bucconi 'e cosa, papendisi u' arroghededdu, u' arrogheddu de pani, una cosa ca gei no amancat a giru a giru de a base 'e nosu e de e de totu. Tocat a nai ca custu puru est est una cosa de grandu importu, in su sensu ca apu biu ca nc'at logus, nc'at meda tzilleris abertus, meda logus aundi s'arrustit, meda, e in prus puru est stetiu sighiu cun atentzioni po finas s'aspetu de s'igiene, cun is gabinetus, is bagnus e totu cantu, insoma, e a custu aciungeus su chi eus nau pagora. Circa non dd'ia pentzada a custa cosa, su logu est pulliu, est netu, su logu est netu, ocannu, est beru. Cun totu su. Tocat a nai ca no est sempri aici, eh, candu giras giras bis logus po festas e atras cosas Eh beh, non podit mancai, no, non podit mancai de imbrutai su logu sa genti. Difati, difati. Epuru, mancai siat su logu ocannu est netu. Certu, s'anei fait su chi fait. Eh, s'anei fait sa parti sua. Ta fait, ta fait. Custu fatu 'e s'anei, de s'anea, a primu fut a terra pistada. E poi, insoma, non ndi ddu iat, catramu non ndi ddu iat. Me is annus sessanta, m'ant contau, de cumenti fuant murendi su Palàtziu Zotico, chi narau naraus, est su nomini suu, unu palàtziu modernu chi fuant fendi apuntu in cussus annus, e nd'iant, ndi betiant s'anea de frumini, no? Fut cosa bogada de frumini, est a tretu de de nudda, de Aristanis, dus chilometrus fuant, ma immoi est finit su logu in sa tzitadi e inguni in sa tzitadi. E bogaiant s'anea po po mori de de depi pesai custu palàtziu e nd'iant betiu dus biaxis de de anea e ghetaus in s'arruga Cacaddu. Aici. E de cui at iniziau. Ma anea. Insomma funt funt ponendi sa camelia, funt circhendi de cumprendi cumenti dda ponni, prus de dda ponni. Non pentzu chi siant circhendi de cumprendi cumenti dda ponni. Imparadedda siant essi. No, ma che, ma che, ma che. Bella, unu bellu froi. Tocat a nai ca sa bistimenta de su Cumpoidori. Compoidori est una bestimenta perfetta, non podeus nai atra cosa, no? Curada de ogni de ogna de ogna parti de in dogna manera. E beh, chi funt sperimentadas cussas feminas est beru, o po dd'ai fatu o po si dd'ai nau, ma pesu miu ca cussu chi ant fatu cun sa manu 'estra dd'iant potziu fai cun sa manu manca, non fut, non ddis fut cambiau nudda. Custus funt custus funt is ùrtimus atrauddus, imoi dda frimant sa sa camellia e poi issu si ndi at a depi a depi pesai, giait una beneditzioni, ponit su pei in sa mesita, si mesita ddu est, custu non ddu sciu, su prus dda ponint, e nci artziat a a cavallu, a cuaddu apuntu. E como movint, movint, movit su cortègiu, totu sa rassìnnia de is costumus, e ddus iaus a depi incumentzai a apubai me innoi innui seus nosu in sa sea de Santa Maria, sa Rughe Catredali, chi est su logu poi de innui si fait sa curreda. Sa Rughe Catedrali. Sa Rughe Catredali, ah. Poi sa seada, o sa sea pura si narat, Ddu sciit ita 'olit nai in sardu? No. No ddu narais bosatrus, est unu fueddu antigu. Una seada iat essi un'atura, però non fait a cucuru, no, est prus est prus branda sa cosa. Fait atziada e però una cosa prus dilicada e cussa est sa seada. Pagu prus o mancu, non pentzu chi tengiat ita biri, sa froma de su druci 'e casu chi si papaus nosu, ei. Cussa est una sea, una seada chi naraus. E difatis sa catedali nosta est apitzus de Certu. una cosa diaici. In su centru de sa citadi etotu, propriu in su centru. Eia, mancai non mancai non fessit propriu mesu mesu in tempus de dd'ai pesada. Sa fut a un'oru. Certu, difati, però poi, difati i domus e is palatzus chi ci funt a s'atra parti, poita poi torrat a s'atra parti, a cussa chi si zerriat in italianu via Cagliari. Iant passau sa muraglia e apeaiat, pagu pagu prus o mancu, non sciu chi essit apeau apeau o fessit a pagu tretu, sa sa catredali chi poi nde dd'iant sciusciada in su in su cincuxentus e torrada a murai torra, apeaiat sa muraglia e trigadiat sa catredali nosta. Ah, no est E s'idea, s'idea poi, deu non seu istoricu, torru a nai de cumenti sciu 'eu, mi costat chi sa cresia antiga de is giuixi, de is giuixis, fessit prus a manu de aintru de sa tzitadi, prus pitiarreddedda, non fut pamposa, manniosa cumenti sa de immoi, ma sa cresia antiga depiat essi a parti aintru. E poi ant fatu custa a ororu de sa muraglia, comenti de su Palatziu Giudicali a totu, sa sa fortalesa, ddi nau fortalesa, u casteddu. Cussa apeaiat propriu a sa muraglia. Non fut aintru aintru, mesu mesu. Apu cumprendiu. Insaras nareus ca fiat. Innui est sa carceri immoi. Eh, difati. De apoi partint is cuadderis cun. De innui partit, de innui movint, po 'e mari, po 'e mari. Ingui ddu fut s'atra borta, fuant duas is portas mannas de su logu, a coa ddu fuant is portas pitias, ma is mannas fuant cussas, sa porta sa porta 'e Santu Filippu si naraiat, e fut sa porta 'e mari ca ingui fut su caminu de lompi a mari. Certu. E poi sa porta, cussa chi ddoi abarrat me innoi in piazza Roma, nosu ddi naraus sa porta totu, e cussa fut sa porta 'e ponti. E pigaiat totu, de ingui moviat sa Ruga Pontixeddu e tiraiat a faci a frumini. E poi Potixedda, cussa però est prus trigadia, cussa est una porta spagnola. Ci seus, funt movendi is tumbarrinus e is trumbeteris puru, 'olit nai ca seus incarrapendi, in su sensu ca at no at a trigai meda a lompi su cuaddu de su componidori. Eh, non pentzu. S'ùrtima cosa est sa camelia, sa camelia parrit chi siat in su logu cosa sua, funt cosendidda, poita poi ogna cosa est cosia, ogna cosa. Dogna cosa est cosia, frimada beni po beni. Dogna cosa est cosia e dogna cosa cosiada siat. Una cosa fata beni Sa facci est sempri cussa, non si ndi stodit po nisciuna cosa. Certu. Unu traballu de passièntzia cussu de is massajeddas, deu seu nau prus de Una una cosa 'orta, curiosa de Aristanis. una cosa, insoma, unu traballu de de grandu passièntzia po De sa massaja passièntzia. manna puru. Oi si ddu apentant. Una cosa curiosa de de Aristanis, ddu sciis innui est su comunu? Certu. Cussu comunu a primu fut u' atru gherra. Cussa fut sa crèsia de, o su cuventu, non seu seguru, de is Scalòpius, is padris Scolopius. A primu a primu però cussu fut nàsciu po sinagoga. Is ebreus de Aristanis, tratendi de su sèculu cuindixi, s'agatat ancora sa ruga 'e is giudeus, eh? Si. Però su nomini suu est cussu, e fut de innui biviant is giudeus oristanesus. S'iant cuncodrau, che biadas, sa sinagoga. Acabada faci a sa scoada de su cincuxentus. Durat una pariga 'e annus, no sciu chi dd'ant incingiada pura, ca poita in su millicuatruxentus e norantadus, speru de non nai sprabòchiu ma non pentzu, sa reina Isabella 'e Castillia, no, me in Catalugna, nci iant, impari cun su pobiddu, nci iant allorau ebreus e arabus, e innoi fut Ispagna, sicchè custu in Aristanis, mischinus, s'iant cuncodrau sa sa sinagoga de badas, poi nci fuant depius andai. Eh si, eh si. E nc'est ancora sa 'ia de is ebreus, nareus, sa ruga 'e is Sa ruga 'e is ebreus, sa ruga 'e is giudeus. Aboi biviant issus. Duncas biviant, s'agatat una ruga chi depiat essi o sa ruga maista de su logu, ma depiat essi una ruga de càbudu, ddi naraus sa ruga, e tenit una pariga 'e nominis, in italianu sa beridadi non mi dd'arregordu, capat at essi via la via la Marmara, la Marmora, in sardu est sa ruga 'e Santu Dominigu, sa ruga 'e Santu Dominigu, ma ddi nant sa ruga de Santa Luxia pura e sa ruga 'e is prepostus pura. Est privilegiada po Nci nd'at una nominis. pariga de nominis, eh, una bella Cussa pariga. ruga depiat essi sa sa ruga De giudeus. maista, Eh, no, certu, ah, maista. sigomente cussus fuant giudeus, Si. E a negotziai tropu in sa ruga de de gentilis non si bidi non pariat una cosa chi dexiat meda. Fuant a pat'e pabas, a su 'eretu de de inguni, sa ruga a su paris de sa ruga maista, e no ddi nau maista, fut sa ruga 'e giudeus, innui ddui fuant totu is butegas, atendiant po is cosas E fiant u' pagheddu prus arrimaus, nareus, dai. A maola ddis 'eniat s'iscusu. Giai de insaras, berus. E beh, non sciu chi essint biu biviu beni o mali, custu e chi ddu scit cussu, deu no. Però non podiant essi a pupa a pupa, ma nemmancu atesu meda. E beh certu, beh issus fiant, teniant, fiant cumenti nai butegas, poita funt sempri stetius butegheris, no, is giudeus e is ebreus, certu, custu in totu sa storia cosa insoru, in totu in totu s'Europa, nareus. Poi nd'aiat de is arricus, de is poburus, Eh beh, certu, cussu puru. Però in calincuna manera dd'ant sempri segnada sa storia cosa nosta, sa storia de s'Europa, eh. Sa presentzia cosa insoru dd'ant fata sempri intendi, dd'ant fata sempri. De pagu apu lìgiu ca su primu ghetto est stetiu cussu de Venezia, propriu su primu ghetto de is ebreus. Sa Giudecca. Si, si, si. Sa Giudecca. Si. In su mentris est passendi est passendi Lionora cun sa corti cosa sua. Allora Lionora in s'arruga in s'arruga 'e Cattedrali. Allora Lionora. Bellu bistiri, bellu bistiri sempri bella. Custu est su 'estiri. Bella galana issa puru. Custu protzedit de unu pintu, de una pintura chi s'agatat. Si, siguramenti dd'ant torrada a pigai de inguni, berus, difati. E sighit sa vestitzioni in s'atru in s'atru in s'atru in s'atra parti de su schermu cosa nostu. Sa corti cosa sua, est bellu custu custa cosa est bella poita a sa fini ndi 'ogat ndi torrat a bogai a pillu. Alla in su quadru a manu manca, prus bellu est custu Eh si, eh si. Scusa eh. No no ma. Sighimi sa lega. No, sa chistioni est giai di u'antra u'antru parri, segundu mei, u'antru parri a totu su mundu de sa Sartiglia, seus acapiendi su mundu de Eleonora, quindi de una de un'arrogu de istoria de Aristanis, cun d'un'antru arrogu chi ancora bivit e ancora sighit a andai ainnantis, chi est cussu de sa Sartiglia. Postus impari, insoma, tenint sa sa bellesa cosa insoru. Est una cosa cumposita de tanti bessus diferentis. Chi anint a pari. Eh, seu cuntentu, est biatzedda sa cosa, est atesu meda de fai is peis, custa festa nosta. Is pipius chi no manchint, sempri Ah, ma bellus, nda manchint de cussus. Sempri bellus. Cussus cundint su logu, alligrant alligrant su logu, ma nda manchint. Eleonora est saludendi a totus, saluda, saluda. Saluda sa reina. Bella felice de custu. E ca non bestiant mancu. No, certu, certu. Mancu a sa matza murrada. No, est berus, però tocat a nai custu est de seguru su bestiri de sa corti, quindi tocat a biri poi cali fiant is bestiris de is messajus, de is messajeddas e totu cantu. Ma deu non dd'aia pentzau custu. Eh, vabbè. Ita poi a sa fini. Est beru puru ca Eleonora est stetia Una femina de grandu importu in sa storia cosa nostra, in sa storia de sa Una femina de Sardigna. atza, de is bellas. Deu seu laureau de leis. Tui ses andau a circai, a scrufugliai u' pagheddu in sa storia. Deu sa cosa est curiosa, poita is primus annus mi ddus apu stètius fatus in Casteddu, ma poi po cosa de triballu e de cuddus fui bivendi in continenti e mi seu laureau In s'Ateneu de Parma. Cussu m'ant cannotu. In leis tocat a ddu nai, o no Alessandro? In leis. Ei, laureau de leis. E m'ant nau, ma ascurta, casi ca fostei, casi ca fostei est sardu, ma poita non si fait una bella tesi de laurea apitzus de sa de su deretu sardu, de sa mesu edadi. E dd'apu nau, e dd'apu scì meda, ei tochididdu. In sardu, tochididdu. No, in italianu, E certu. ca su professori fut de menia. No, ma est po brullai. Su presidenti, e tui arrii, ma inta sa cosa chi parit unu contu 'e arrii, su presidenti de sa de sa cummissioni cosa mia fut sardu. Sa primu cosa chi m'at nau in sardu, me in Parma, ascurta sa tesi comenti si dd'oleus batallai, in sardu o in italianu? Dd'apu nau, no, fetza in lingua franca, fetza su presidenti chi no no non mi cumprendint in sardu mi pigat su fogu. Iat essi stetiu bellu però, eh. Iat essi stetiu bellu però. Po fia poita fiast Po dònnia mai chi fiast fueddendi de cosa sadra, quindi insoma. De cosa sadra. Eh beh certu, difati. De cosa sadra. E po torrai po torrai in s'urcu, sa su codigu, sa Carta de Logu, chi at fatu issa, est istau su primu codigu de de podi imbussai totu is materias, no, totu su su giuridicu de insaras, e su penali, e su deretu agrariu, e s'economia, totu cantu, totu is tretus de chi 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 teniant chi feriant a su a su giuridicu de insaras, issa ddus iat pigaus e postus impari aintru de unu de unu corpus. Cussu fut de diora, de incapas de Giustinianu, de s'imperu romanu. Tocat a nai tocat a nai un'atra cosa puru, ca de candu dd'at fatu issa est abarrau, nareus, est biviu fintzas a a su milliotuxentus, a su millisetixentus e calincuna cosa. Intrau s'otuxentus. Certu, quindi insoma, non totu. Però tocat a nai ca est durau, quindi est stetiu, cumenti nau, portau in consideratzioni, est stetiu fatu. Ca fut arraxinau beni in cussu in cussas chi fuant is costumantzias de sa de sa populatzioni sarda. Chi sa lei torrat andat paris no cun sa manera de de bivi de sa genti, durat sa lei. Certu. Chi est fata aici posta posta a No, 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 fiat fata fiat fata cun cun sentidu. Si. Alla, su cuaddu de sa murra baia de su cumponidori arribada. Est arribada s'ora de nci artziai a gropera de su cuaddu, toca, incosciau. Beh, su cuaddu est aproviau e imoi est setziu. S'at a granfai sa 'ipia 'e maju. S'at a giai sa beneditzioni, si est si ddi 'ait. E poi alloddu. Ci seus, ci seus. Ma su cuaddu mi parit unu pagheddu, eh? Unu pagheddu streulau. Unu pagheddu aguddenia. E donendi sa beneditzioni a totus, a is chi ci funt. Sa genti. E su cuaddu a bella bella bessendi e su cumponidori bessendi de sa corti. Unu bellu portabi. Custu est su portabi. E totu s'at fatu, fortzas. Ok, at alluvatu sa genti. Como ndi fatu su cumponidori. Ah, l'allegria e prexu sa genti. Bideus chi in foras ddu funt abatendi is cumpàngius cosa suus e nosu imoi si pigaus u' pagheddu de tempus po andai a si papai u' arrogu 'e cosa. U' pauseddu chi dd'acudeus. E bideus insoma chi arrennesceus e a pustis torraus. Si fadeus, si torraus, si fadeus torrai a intendi luegus. Bon, nosu si pigaus una scuta 'e pausu, non sciu ancora, abarra preguntaus a Giuliu. No, non s'at giau su sinnali e sigheus a contai. In su mentris sighit sa sfilada. Funt scapaus a passai su cortegiu. Custu est su costumu de Aristanis. Si, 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 custa est sa bestimenta nosta. Genti parrit chi ci ndi siat, genti non nd'amancat. Genti non nd'amancat, nd'at acutu. Oraria nimancu, prendas nimancu e quindi. Eh, si ddu est alladidendi beni beni su cameraman cun eh si, eh si. cun sa bellesa cosa nosta. Est spaciau puru sa sa sfilada mo ah, est ora, eh beh mi parit propriu Eh beh, ma no est tentende nemmancu puru su su cumponidori s'acrarai. Anda bene. Ci si. Seus in eia. Seus acanta de is trombas Siamo il gruppo Tamburini e Trombettieri Città di Oristano, accompagniamo il gremio di San Giuseppe, quindi il martedì di Carnevale la Sartiglia. La colonna sonora della manifestazione, i trombettieri e i tamburini accompagnano i momenti salienti della manifestazione, tra i più importanti, tra i passi dei tamburini più importanti abbiamo Su Passu 'e su Compoidori, che è uno tra i più antichi, Su Passu Istrada che accompagna il corteo, insomma tanti momenti della Sartiglia vengono associati a squilli di trombe e a rulli di tamburi. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da 5 anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Al Banco di Sardegna vale la regola del 5, con Finamico 5x5. Eia Energia. Energia con te. Crai, sponsor ufficiale Sa Sartiglia 2016. Orgogliosi di sostenere la nostra terra. E con Crai puoi vincere tanti buoni spesa. Vieni a scoprire come in Piazza Cova nel villaggio Sartiglia. Scende. Sale. Lei non è ferma. È viva. Lei è vulcanica ed effervescente. Fino all'ultima goccia. Lei ti sorprende a ogni sorso con quel gusto unico. Acqua minerale di San Martino. Un'acqua spettacolare. Dalla migliore selezione dell'azienda risicola Ferrari nascono i Chicchi d'Angelo, i risi speciali coltivati in Sardegna. Apollo, riso aromatico superfino. Carnise, riso eccelso da risotto. Hermes, il riso rosso integrale. Venere, il riso nero integrale. I Chicchi d'Angelo, quattro modi diversi di essere buoni. Tutti da provare. Sotto una buona stella, bevi Remada. L'industria lavorazione carni di Paolo Piras, da oltre 100 anni di attività, con serietà e professionalità, è azienda leader nel settore per la lavorazione e il confezionamento carni. Paolo Piras, via Sant'Agostino 17, Abbasanta. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da 5 anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Al Banco di Sardegna vale la regola del 5 con Finamico 5x5. Eia Energia. Energia con te. CRAI, sponsor ufficiale Sasartiglia 2016. Orgogliosi di sostenere la nostra terra. E con CRAI puoi vincere tanti buoni spesa. Vieni a scoprire come in Piazza Cova nel villaggio Sartiglia. Lei non scende, sale. Lei non è ferma, è viva. Lei è vulcanica ed effervescente, fino all'ultima goccia. Lei ti sorprende a ogni sorso, con quel gusto unico. Acqua minerale di San Martino, un'acqua spettacolare. Dalla migliore selezione dell'azienda risicola Ferrari nascono i Chicchi d'Angelo, i risi speciali coltivati in Sardegna. Apollo, riso aromatico superfino. Carnise, riso eccelso da risotto. Hermes, il riso rosso integrale. Venere, il riso nero integrale. I Chicchi d'Angelo, quattro modi diversi di essere buoni. Tutti da provare. Sotto una buona stella, bevi Remada. L'industria lavorazione carni di Paolo Piras, da oltre 100 anni di attività, con serietà e professionalità, è azienda leader nel settore per la lavorazione e il confezionamento carni. Paolo Piras, via Sant'Agostino 17, Abbasanta. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da 5 anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Al Banco di Sardegna vale la regola del 5 con Finamico 5x5. Eia Energia. Energia con te. A sa benvenida a totu cantus, seus torra innoi, in sa diretta in sadru, Alessiu Mura cun Alessandru Martometti. Nosu eus pigau una scutixedda de pausu. E a sa benbenida a totu cantus, seus torra innoi, Alessiu Mura, Alessandru Martometti po sa diretta in sadru de sa Sartiglia de ocannu duamilla e seixi. Saludi a totus, saludi a totus, in su mentris su componidori Su chi fiat a primu, Alessio Garau, immo est Imoi est su cumponidori e basta de sa Sotziedade Santu Giusepi. Est arribau cun su segundu cumponi e su terzu cumponi e E genti beneditzionis a trotu e travessu. Is atras parillas chi ddu sighint, insoma. Is atras parillas chi ddu ponint in fatu. Innanti de totu is is trumbetteris e is tamburraius e nosu ancora innoi comente sempri eiatv punto com, sa Fondatzioni de sa Sartiglia, Fondatzioni de sa Sartiglia Onlus e in e po via in diretta in TCS, in sa televisura, su canali 13 de su digitali terrestri. No scideus chi seus andendi nosu, andendi sa boxi de s'amigu nostu, de su presidenti cosa nostu Tore Cubeddu, ma insoma in calincuna manera ci seus, seus presentis. Seus presentis e fadendi sa parti nosta. A nai sa sincera beridadi oi eus coitau, coitau meda cun cun is tempus, eus unu pagu anticipau cun is tempus su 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 cumponidori at scioberau de cumentzai unu pagheddu prus a chitzi, tant'è chi facci ora de sa de sa una, una e cuartu, una e dexi fortzis fiat giai bessendi de Si, sa cosa fut fata, fuant stupendinci de de innui ant fatu sa bestizioni e nosu eus aprofitau po nci cabai unu panineddu totu a unu stuponi a sa lestra ma cumenti eus potziu e seus torra innoi a cumpri su su doveri. Certu, certu, a fai su traballu nostru. In su mentris, insoma, si dda gosaus sa dì est bella, de seguru. Sa dì est una groria, no ddu creia, eh. No, certu. Unu bellu soliau, bellu. Bellu bella dì de sobi, insomma spereus chi s'acumpangit po totu su mericeddu, fintzas a su mancu a ora de de ci andai, chi oi proi a pustis de is sesi poi proi puru, non ci funt problemas, però chi 'onit sa possibilidadi a is pariglias de fai su traballu cosa insoru, biu ca insomma domigu est stetiu unu pagu aici, unu pagu dd'eus nau po su tempus e unu pagheddu po fia po su scioberu de is de is cuadderis etotu ca si funt allavaus cabendindi de a cuaddu. In su mentris sa bellesa cosa de sa de is feminas cosa nostras chi passillant, sa sfilada sighit ancora e benedicendi a totus su Componidori, su segundu e su terzu galanus issus puru e insoma ci seus, ci seus Alessandro, seus cumentzendi. Seus torra in Friulitzus, duncas apu biu sa parilla 'e su Cumponidori, custa 'orta funt bestius a sa sadra schetus, s'atera 'orta arregodas sa parilla de, si narat Castangia, su Cumponidori de domiga passada, fuant bestius a frac e a papillon, cosa cosa chi ant chi ant torrau a pigai de unu arretratu antigu de is annus de is annus trinta incapat. Custa 'orta infati ant preferiu prus sa parilla 'e su Cumponidori de oi de sa Sotziedadi Santu 'Uanni a si bestì a sa sadra, su cropetu nieddu, camisa bianca e barrita niedda. Oi fadeus una cosa prus fata beni, oi mi pongio, promitu a totus de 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 m'arregodai Si poneus un puntu de acumpangiai totus currebas, nendi totus nominis de de cuadderis e pigai sa pinna poita chi no insoma dd'acabaus a cudd'enia, inveci oi fatzili a si ddu ddu fai, eh, ddu fai e ddu fadeus, bideus chi chi arrennesceus a ddu fai. Lassai-mi pigai una pinna e scrieus totu. 'Ollu aprofitai po saludai totu is amigus chi si funt ascurtendi in Sardigna, ma non feti, fora puru, in totu sa in totu su continenti, specialmenti is scientis e is traballadoris disterraus, ma poita no, fora de Sardigna Ma puru, fintzas fora chi de funt s'Italia girendi po puru. su po su spàtziu insoru. Fadei fadei fetzant contu is ascurtadoris nostus de is saludus chi nos ant betiu de Bali, unu saludu caru de Bali. De Bali, de Bali chi est stetiu fortzis, beh, custu mangianu de su Giappone però, Su dai. prus eh de su De su Giappone custu Giappone. mangianu, est beru. Chi 'oleis podeis scriri in Twitter e in Facebook, in su giassu de Eja TV, in E su si Facebook narais de Eja totu TV su e chi si narais tressat in conca, totu su chi narais 'oleis. narais po fia chi seus Ca fendi nosu bellu ndi teneus traballu, chi prexeri seus de si fendi torrai a traballu a intendi. cundenia, insoma, a nosu si fait prexeri, is criticas agiudant, is criticas agiudant. E poi, in prus, chi 'oleis, ma no est chi siat, eh, però, de nai, chi 'oleis, u' tzicheddu 'e granaccia no guastat e una tzipuedda in prus, insoma, fait sempri Ci passat profetu. cussa puru. Andat beni? Insomma, su nostru cumponidori Alessio Garau, su su primu cumponi, anzi su segundu cumponi est Andrea Solinas e su terzu cumponi est Gianluca Russo, custu E iat a depi essi. Fut a s'umbressi. Eh, fut a s'umbressi? E Gianluca Russo est su segundu e Andrea Solinas no, insomma, su totu, terzu, ma totu torrat a unu. Però fait a segnai innoi puru, quindi eus a segnai inguni puru, eh, dai, bideus chi nci arrennesceus a segnai, segnaus innoi ca mi parrit prus Su cortegiu sighit a acabai, ma innoi A video si bint is parillas, chi poi eus a biri valentias chi ant a fai s'ant mostai in s'ora 'e fai is parillas. S'ordini at essi cussu, poita cumenti eus nau meda 'ortas in is diis domigu puru, s'ordini est cussu ca sa primu cabada, sa primu cursa dda fait su componidori. Spetat a issu de deretu. De deretu, sa segunda dd'at a fai su segundu, Su segundu sa cumponi. terza dd'at a fai su terzu E poi iat a depi essi, iat a depi essi, naraus sempri cun iat a depi essi, aici est stetiu domigu, bideus chi ddi torrat su prexeri, nareus aici, su cuartu iat a depi essi su componidori de S'atru domigu. componidori, cussu de E poi domiga. tocat a issu scioberai, scioberai mandadas, scioberai de cantu fai mandadas, podint essi de cuatru, de ses, de otu e via. Totu est totu est a su a s'abritiu suu, e po numuru E po e po chi depit atziai. E po scioberu puru, e po scioberu. Ca poita sutzedit meda, difatis domigu deu dd'eu connotu pura, de no essi atziau totus. Certu. Ant curtu is chi podiant curri e cussa est totu cosa chi at detzidiu, chi at detzidiu su cumponidori a abritu suu. E non nc'est nisciunus de ddi podi nai ca no, chi at fatu mai o ita. Aici. No ammancant is caboris, is prus bellus caboris de su mundu in is bistiris Cussa de est una is delìtzia po parillas is ogus. e de is cuadderis. E calincunu, a pustis de ai fatu su tretu ananti de sa ruga de sa catedrali si ndi 'ogat sa. Sa carota, comente naras tui, fortzis est bascosa, no? Podit essi chi siat bascosa. Eia, eh, pentzu propriu chi siat aici. Biu ca s'esigenza est sceti cussa de curri cun sa Cun sa carota. Poi e deu biu chi mancai o chi no avetant chi funt firmaus o ita si ndi dda pigant e E calincunu si dda fumat puru sa sigaretedda. Eh beh certu, deu biu s'atra dì puru, insomma, e va bè, cussu est un'atru Eia, vitziu. est callentosa, poi unu pagheddu incresciu di airi, de seguru, S'unicu, infadosa s'unicu, depit essi. s'unicu chi no si ndi no si ndi podit bogai nudda, poita est giustu chi siat aici, est su componidori, certu. Est su componidori. Est su componidori. Arra bellixedda est custa. Sa curiosidadi cosa mia est, cumenti at essi bistiu? Chio. Invecias su componidori de Domigu at essi bistiu ugualis a su a su segundu cumponi e a su a cumenti fiant bistius su segundu e su Eh beh, terzu ah de beh, is Domigu. pannus de cumponidori cussu Ddus ddus at poita depiu ddus at lassai arrimau, ddus at arrimau, arrimaus, certu, oramai certu. issu no est prus Ormai cumponidori, est issu incosciadori comente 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 totu is u' atru. atrus, certu. Scrieisì in Twitter, dai ca si fait prexei a sciri ita ndi pentzais de su de su de su traballu chi seus fendi, poita no. Chi naras Alessi, po sa po depi achipi calincuna rosetta de is cuaddus, Certu. ca ddu est s'usantzia no de de isciolli e de arregalai de ghetai a sa genti is arrosetas a pustis fata sa sa currera e inguni est a marrania po nd'achipi una ghetant a mesu ca a chi prus prus po nd'acudi. Certu a chi prus prus po nd'acudi. Su costumu de de su segundu e de su terzu de su nau est castiendi a su chi est stetiu Domigu est meda prus traditzionali no, est prus traditzionali sardu. Funt is pannus sardus. In su mentris ananti ananti de su compoidori passant totu is cuadderis e sa cosa issu ddus saludat cumenti depit essi cun arrispetu e ddi 'onat sa beneditzioni sa beneditzioni cosa cosa sua, insoma su prexu su prexu est mannu. Est unu momentu de grandu orgogliu, unu momentu de grandu balentia de su nau e fortzis in sa vida de de is chi currint sa sa Sartiglia essi cumponidori est su momentu prus artu. Momentu de is primus in sa vida de unu cuadderi. Est bellu a biri totu custus cuadderis chi passant E poi ascurta custa cosa, chi si prenit su coru a no, tu non ses oristanesu as a nai sa parti tua, ma deu po sa parti mia, chi mi prenit su coru a mimmi, su ddus bì, e boh, ca deu seu spetadori, e boh. Pentza cumenti depit essi po custa genti chi dda currint e abarrant cuncodrendi a tot'annu, a tot'annu po tres minutus de gloria. Certu, est beru puru, si, poita su tanti cussu est, eh. Arregordaus ca s'at a curri fintzas a su mancu a is cuatru e mesu, is cincu. Eh si. E chi su tempus ddu permitit, cumenti sempri, certu, poita e poi su su tempus su tempus est giau cantu no est nau chi totu is cuadderis ant a arrennesci a curri sa Sartiglia, poita meda dipendit de su fatu de cantu stellas s'arrennescit a pigai. De cantu ndi piscant cussu, deu nai giai ddu torraus a nai, de chi unu ndi piscat sa streglia in su logu si frimmat E intamas de fai cabadas, in pasu de fai cabadas, tocat a frimai totu, issu s'achipit, si bincit sa streglia 'e prata e poi totu torrat a incumentzai, unu pagheddu sa cosa là. Ddu premiant e quindi torrat a acabai, quindi unu pagheddu si andaus a bellu a bellu. Totu est in poderi de su de su cumponidori de nai a chi a chi depit, de su maistu, de su maistu 'e sa cursa, de su maistu 'e sa cursa, est giustu. Po nai propriu s'estremu, no? A s'estremu issu iat a podi detzidi de fai curri a totu cantus e de no dd'abarrai tempus po curri is parillas. Apu nau atzaroddu, non sutzedit mai. Ma po nai ca est totu me is manus de su cumponidori. Fortzis no est mai sucediu. Mai, mai, mai. Però po nai ca non s'agatat anima batiada e ddi podit nai, no, tui ses fendi mali. Non fait. Po cantu po cantu depit durai sa Sartiglia Totu decidit issu. Difati Domigu ita est sucediu ca 'oliat su cumponidori de Domigu Francesco Castagna at circau de de fai de fai cabai su prus possibili insoma Si, cun s'acua, cun s'acua chi ndi fiat arruendi, insoma, cun s'acua chi fiat su prus poi no at ca fiat proendi a straciu, bentu tirendi, proendi a istracia e totu cantu. Infati nosu fiaus ingui ca naraiaus, bah, fortzis custus ant essi is ùrtimus, ant essi is ùrtimus, ant essi is ùrtimus, e ndi sighiat a fadiat un'atra mandada, un'atra mandada ancora, e a sa fini, insoma, su, nareus ca su resultau est stetiu bellu, dexianoi stellas. Fut passendi, fuant passendi oxi, Alessia, s'arragodai, che su. iat detzidiu, giai deu facia de is cuatru depiat essi, de bogai a cabudu e de andai a curri is parillas, poi si bis est torrau a pentzai una 'orta e duas e tres e dd'at sighida po cantu po cantu at potziu dd'at sighida. Dd'est praxu, nci at pigau gustu, nareus aici. Eh beh, sa dì sua. Beh, funt stètius abilis meda is cuadderis a in d-una dì cumenti fiat domìnigu, torraus a nai, s'acua s'acua ddoi fiat, s'acua chi ci fiat, funt stètius abilis. Genti destra, una bella pariga, non funt istaus tropus, su spetaculu unu pagheddu at pèrdiu, ca non fut cosa de curri parillas, però cussa farrancada de de parillas chi eus biu chi funt arrannèscias, fut una cosa de si ndi lingi didus. Eh si, eh si, eh si. Su su cortegiu est acabadu Passat ananti a sa stella in custu momentu precisu su. A sussegu, a bella bella, trancuillus. Abasciada sa stedda. E immoi ndi dd'ant cabada. Nd'ant cabada. Su cumponidori est mandendi is augurius cun sa Custu est s'intregu de de is ispadas. E immoi su primu passu est de de cabai su cumponidori. Una cosa chi no ah no giai dd'eus nau ai de su cumponidoreddu de ariseu. De ariseu dd'eus nau, si. Su cumponidoreddu de sa Sa primu stella de oi, sa primu stella de oi est a ses puntas, eh. A ses puntas. Poi eus arrexonau de custa. Abbungiada a s'abastu ant a pigai E nci dd'ant a cambiai. Eus arrexonau de custa cosa puru, ca sa stella podit essi a ses puntas ma podit essi a otu puntas puru, e chi a cumintzu de totu sa stella non fiat una stella ma fiat una loriga. Fut una loriga, u' anellu 'e metallu comente cussa chi portant ancora, chi ancora dda portant in prammas. Certu. Ca ddu torraus ddu torraus a ammentai chi no ddu scit, custa custa genia de curreba e de e de proa a cuaddu de de depi piscai una stella in Aristanis ma chi no est una loriga no est connota in Aristanis sceti, est una cosa chi faint in logus medas de sa trina, sa provincia de Aristanis de prus e prus pentzu. Poi sa prus chi at parau fama est sa de Aristanis, ma est connota in logus medas. In Aristanis est istau cambiau, ant cambiau sa moda e in pasu de sa loriga est Una streglia. Est curiosu anche custu fatu de sa de nai sa streglia. Estreglia. Eh, cumprendiu as. Nosu su dialetu nostru, po is po is isteddus de su celu naraus is isteddus, o is istellas puru. O is istellas. Il firmamento si narat su steddau. E invece po po sa stella de cuddu de de liama Si narat estreglia. Sa streglia. Però sa streglia imoi no ddu nant prus pura. Imoi apu torrau a pigai su fueddu 'eu, ca fut un'arragodu chi chi tenia de de pitzinnia, de candu piciocheddu. E fua arraxonendi cun custu amanti de sa de sa Sartiglia, unu amorau de sa Sartiglia, si narat Salvadori Frori. E dd'apu nau, ma iscuta, ma tui arragodu tenis de a nai diaici in logus nostus? E cussu at nau, ma Tui ses fendimì atzutzuddi is pilus. Alla u arragodu, e arraxoni tenis. E ddu naraiant a sa spagnola. Eh si, estrella. E cumenti ant incrociau is spadas. Ant ah, ant fatu su scro su su scroxu, là, su ncrociu. Su ncrociu, su componidori e su e su segundu cumponi, asuta anante sa stella, anzi estrella cumenti dda 'olis nai tui. Deu dda nau stella, ca mi praxit de prus, poi bideus insoma, in calincuna manera Nd'eus a bogai a pillu custa cosa. E intanti totu torrat a unu. Intanti totu torrat in unu. Sa cosa bella de de oi, cumenti giai est stetiu domingu, est sa genti. Genti chi no ammancat. Fiaus preocupaus, unu pagheddu fia preocupau deu puru, poita mi parriat ca fiat unu pagheddu buida sa tribuna innoi a innantis, invecias seu bessiu a foras e gratzias a Deus sa genti no ammancat. Bellu aici, est colorada, est connota, apretzada e stimada custa Sartiglia. Narit, a mei m'at topat unu, no, ddi nant ariseu, de chi fut furriendi a domu, m'at topat custu, no isciu in cali aba de su logu de de s'Aristanis si fut, e m'at nau, si biri depiat essi partida de sa Juve o ita, ah no, e intendiu custu stragasciu e tzerrius e boxis cramorosas e totu cantu, apu nau, ma depit essi sa sa Juve fendi gol, e inveci fuant sa genti de sa streglia. Dexannoi gols ant fatu, dexannoi gols a sa fine ant fatu, dai. Dexannoi, eh, numuru funt. Eh si. E cabendi conca basciu su su. Cumpoidori, no, e ancora abarrat inguni, e poita ancora s'incrociu de de spadas asuta 'e sa stella, tre bortas si fait custa cosa. Tre bortas. E custu est militari militari schetu schetu eh. Eh, penso, penso. Deu seu nau sa trota, insoma, ca sa Sartiglia est unu bellu amisturu de de sacru, de profanu e propriu de militari e quindi insoma custu de sas spadas Su de sacru, su siguru mundanu, est su militari, su est de siguru su populari. Certu, certu, certu. Eh, su populari puru de sa parti sua, bastat a biri cumenti cumenti cuncodrait su cumponidori. E tocat a s'istella puru, tocat a s'istella puru. Ah, tocat? Eh si. Nosu no seus, nareus, no scideus totu totu totu, circaus de sonai is novas chi si lompint, chi connosceus e circaus de commentai su prus chi podeus, insoma, in sa manera prus bella e spereus prus allirga cussa chi est sa festa de sa Sartiglia, poita poi a sa fini girada cumenti ois est sempri una festa custa Sartiglia, eh, est una bella festa. Est adesso. Is delicadesas is prus segretas, no est tropu mannu s'arrollu de is de is gremiantis e de is sartilliantis. Chi tui deu si sciu unu pagheddu tocat a ci infuncuai su nasu in su insoru. Però totu totu no est mai sceti deu seu oristanesu corantacinc'annus giai e però ancora seu seu atesu de ddu scì totu. Però est un'ou puru ca s'annu chi 'enit unu satixeddu a sa A iscuderia, e comente ocannu comente ocannu passau, comente sempri. Est bella puru. Certu, certu. Cancunu cumintzat a bufai acua, fortzis su sciugori cumintzat a S'asciutori cumintzat a fai intendi. E cancunu s'at a fumai una sigaretedda puru ca dd'eus acostumau a biri domigu puru, insoma. Arregordaus ca is tumbarinus e is trumbeteris de oi funt is de sa de sa cumpangia Città Città di Oristano Città di Oristano. Sa protagonista su protagonista no est sceti su cumponidori ma su sa protagonista est sa sa stella a sa fini eh in dogna custa dis insoma girendi unu pagu po su centru de Aristanis Est facili a biri in dogna logu, in dogna butega, insoma, chi si bendint, si pigant, si de ogna forma, de ogna calori, de ogna Est unu bellu arregodu e impari a is rosetas funt, est ancora ancora mi dd'assegurai sa rosetta no? Ti tocat a ti movi poita poi a sa fini E de chi no non mi ndi lassant, est capatzi non mi ndi lassant puru. Eh no, eh no, eh no. Cussas currint che su sceti. E cumentzaus? Cumentzendi? Bah, custa est s'atenti. Seu partendi. Tocca. S'imbiada già at partiu. Bona sorti tengias. E Santu Giuseppe t'assistat. Alla su sètiu, alla su sètiu. Gallu sete. Aia! E toccada arruta, lastima. Dd'antretzat, eh, dd'antretzat, però non ci dda fait, non ci dda fata, non ci dda fata. E va bene, e va bene. At a tenni sa possibilidadi de At a torrai turra a coa prus a tradu cun su stocu, sperendi po tenni prus fortuna. Immoi iant a depi torrai a passai in video sa cabada de su cumponidori a Lodda. Ei e nde dd'at spitzigada de su picaiou però non non ndi dd'at intinnida, lastima. Si. Però sa cabada fut una cosa. Beh, sa nareus ca fiat, ca gratzias a Deus nci fiat currendi, eh, non est chi siat, e poi fiat precisu, su Currendi setu non fiat s'est bellu. scumpostu nudda. Una cosa de bi propriu, bravu, bravu. E mo nc'est su passu 'e su segundu, iat a essi a Custu est su nai. passu 'e s'agilla chi fuaus nendi, Su passu 'e s'agilla fai-mi-ddu ascurtai poi. beni. No, su passu 'e s'agilla fut. No, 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 est custu, est. In su mentris chi nareus, narat. Si narat cando est chi partit, cando est chi tocat chi est su turnu de de Gianrusso, Gianluca Russo chi at a nai su segundu cumponi. Segundu cumponi. Ca est de su norantaseti chi curret sa Sartiglia a sa fini. Su cuaddu cosa sua est Mingo ca est unu. Bogau su contu funt dexanno'annus mannus, no mancu pagu. In su menti is atrus funt abetendi, ant a abetai su momentu cosa insoru poi su. Beh, de chi acabant custus, sa cosa intrat in manus de su cumponidori e at a detzidi issu a chi at a depi cabai a sa streglia. Oi si stait beni, eh, oi si stait beni, unu bellu sobi, una bella basca, nareus dai, non si, non proit e quindi insoma, podeus nai una bella amazzoni. Eh, cussu gei nd'est a sa faci. Bah, prenos est su logu, no? Si dda pigat cun su passu cosa sua. Sa stella immoi est a otu puntas. Est cambiada sa stella. Est cambiada da. E si bindi E ita fait? Dd'aderetzat, si dd'aderetzat su segundu cumponi, narat, Faimi dda bì. Forsi non Si dda castat cun cun atentzioni, narat, Che intendit su marrau, cumprendit. Spereus chi potzat essi cosa mia de moi a pagu tempus. At ai nau, pongiu unu cafè chi immoi passu, torru a furriai e ti inficu. A susu. Certu, su sobi arrechedit, su sobi fait prexei. Arrechedit, fait prexei. Si dda pigat cun calma, issu puru a sa manera cosa sua est unu pagu protagonista de. Su segundu. De cussa chi est sa Sartiglia, no? Cioè non est feti. Issu est su primu cumpàngiu de su. Su primu cumpàngiu, quindi insoma, bideus chi s'importu cosa sua ddu tenit, s'importu cosa sua ddu tenit. Su segundu cumponi, si iat a nai in italianu at essi su bratzu estru. Eh, bravu. Cussu est. Imoi passendi ananti de sa domu 'e Mussanori e est a tretu de cantu iat essi, unu binti Andat metrus bella de bellu, in su Porta 'e mentris Mari. calincunu chi bisit una cameredda atacada a su corpettu e cussu est traballu cosa nostu, cussu de seguru calincunu de is nostus at fatu, cumenti nai, at fatu, bideus in diretta ita sucedit, ma propriu prus in diretta de aici. Non podit essi. Si dda pigat cun calma, nareus aici, eh. No, passioni, cossarieddu eh. Eus a biri sa proa chi at giai su segundu pura. Castia beni cumenti funt cuncodraus is cuaddus, cumenti funt. Arribau in su scapadroxu. Si. Immoi fait s'airada e partit. E via, e via. Strumbiteris. In potta 'e mari, berus? Prenuntziendi sa partenza. De ingui partit. Custa s'atenti. Is trumbas sonant e su segundu partit. Gianluca Russo. Segundu cumponi. Immoi ant a sonai sa curreba, si narat su passau curreba is tamburraius. Prova bi, chi dda intretzat. Lestru beniminda est custu. Aia, ndi dda cabat. Est giai una bella stringiada, ma prus de inguni. Ma non ci dda fait, non ci dda segat e totu. E passienza, tocat a tenni passienza. Novantarotto. E custu eh, gratzias a Deus, insomma. Comenti Alessi? Veloci, veloci, lestru lestru, sì. Meda, meda is piciocheddus, meda sa genti, a gira gira sa Sartiglia. Sì, dd'at cassada, innoi si bit mellus, dd'at cassada, dd'at intretzada. Non dd'apu apubau. E nudda, dd'at giau una bella. Però. Una bella incorpada 'e cosa. Ah ecco, nci dd'at iscuta in deretura a terra. Si saludant de sa Croazia, Pio. De sa Croazia, saludu, saludu. Nareus ca si scrint de sa Croazia, si nant ca ddu est una cursa chi dd'assimbillat meda, chi dd'assimbillat meda a sa Sartiglia in Croazia puru, ca est diferenti però tenit calincuna cosa chi dd'assimbillat, insoma una cursa E su nomini puru as inditau. Su nomini ddu cassaus, poita su nomini s'at a podi biri, tanti torrat a bessì. Ddu torraus a cassai, non ti preocupis. Su terzu cumponi. Su terzu cumponi issu puru cun calma, cun sa calma Andat a fai su chi ddi dovere, a 'exit, bella si fait una bellu. bella passiladedda. E beh, che cun sa carramanu si dd'at a bolli arregolli Eh puru. beh, certu. Sa gloria po issu puru, cumenti giustu chi siat. Arregordaus su nomini est Andrea Solinas, su terzu cumponi. E tocat a arregodai puru ca oi est tocat a su a sa sotziedadi de de is maistus de de linna. linna. Poita non totus is chi is chi ascurtant e is chi s'ascurtant e is chi si bint in televisioni scint ca cali est sa diferentzia. Arregordaus ca su domingu sa Sartiglia est cumponia de sa sotziedadi de is massajus e su martis, su martis de coa, aici si narat in Aristanis, est cumponia inveci de sa sotziedadi de is maistus de linna. Dognuna cun su cumponidori cosa sua, dognunu cun su su priori cosa sua, in una manera in d'una a una parti si zerriat operaiu majore, a s'atra si zerriat majorale majorale in capo, chi est funt dus fueddus bogaus liaus de de cussu chi est su spagnolu, po totus su priori. Beh, eh, torru a nau, s'operaiu majori si dd'ant nau dd'ant tratau sempri de operaiu de operaiu majori A su majorale in capo si bidi cosa chi arresurtat de calincunu paperi antigu e nd'ant torrau a bogai de innia e imoi intitulada aici, ma no est tropu tempus. No, 'oliu nai, po is chi si funt ascurtendi e non funt tropu aintru me is fatus de sa Sartillia, chi de totu is gremius, totu is sotziedadis de maistus chi s'agataiant in tempus de antigoriu me innoi, duas de custas sotziedadis fuant incarrigadas de cungiminai Sartillia e funt sa sotziedadi de is messajus, o sa sotziedadi de Santu 'Anni, e sa sotziedadi de maistus de linna, o sa sotziedadi de Santu Giusepi puru si narat, e funt is messajus a sa dominiga, is maistus de linna a su martis. E immoi si bideus su tretzu de sa sotziedadi de Santu Giusepi. Andrea Scappau a Solinas, curri toca. E fuendella cussu cuaddu. Nudda, nudda. Lastima. E però funt cuadderis de arratza. Eh si, velocis, lestrus de siguru. Però no ci dd'ant segada e totu. Fintzas a immoi zero stelle. Zero. Custa fut seti scapadas e ancora su seus a nudda, ma gei nd'amancat su a primizia 'e gara ancora. Ddu est tempus de podi aguallai o fintzas coigiai S'arresurtau chi ant tentu domìniga is messajus. Custu est su momentu chi intrat su cumponidori cun s'abritiu cosa sua. De custu chi at atziai Bideus a chie chi giait, bideus a chie chi giait sa sa spada. Bideus a chie chi giait sa spada. Permitimi de nai ca custu no est su componidori de domingu, eh. E de innui ddu scis? Beh, de s'abitu, de su costumu. E de innui ddu scis? At cambiau su costumu? Eh, gei ddu creu. Certu, però m'arregodu cumenti fiat su costumu de su primu, de su segundu e de su terzu cumponi. Beh, su Ma cambiant su issu segundu e su puru, terzu cambiant. fuant a frac. Eh, eh. Prova a biri su numeru, ah, non sapu, non si scera nudda. Bideus. Bideus chi est issu. Scusai si chi non narau subitu su nomini, però tocat a ligi is numerus. E mau a ddu sa barra de cumprendi. su cuadru, est mau a ddu cumprendi. De innui seus nosu est mau a ddu Sceti cun cumprendi. Nareus ca sceti cun cun s'agiudu de is amigus chi chi si aint nareus is novas podeus podeus intrai. Chini est? Podeus scruffi su nomini de custu cuadderi. Est issu, est issu, est issu. Si, est issu. Boh, scappau Scusai mi, sballiau. Apu sballiau. Custu est Francesco Castagna, su componidori de Domingu. Sperendi de tenni sorti mellus. Aia, no, no, mancu cust'orta. Mancu cust'orta. Una bella incorpada 'e spada, ma no dd'at acuta totu. No dd'at acuta totu. No dd'at acuta. Immoi. Ecco, ant torrau a Poi immoi picai sa ancora, stella. ancora nudda. Immoi seu curiosu de biri a chi atziat e cabat sa veta de sa de sa stella. A primu ddu fadiant is piciocheddus. Si. Però non dd'apu torrau prus a castiai a biri a chi ddu fait o a chi no ddu fait. A primu fuaus nosu a totu, unu piciocheddu at picau, sigumenti ca dda picant a unu spuntoni, in su spuntoni de innoi, e a unu cosciai de mata. Ma in sa mata setziu a imperriadura, ddoi est unu piciocheddu. E cussu est su gosu suu. Mi parrit chi atzendi su segundu de Domigu. Ei, e. Poita su costumu est su propriu, quindi podit essi chi siat su segundu o su E terzu. fendidis s'onori de ddus fai, de ddus fai acabai in ordini. Bellu custu costumu ca est unu costumu de s'edade 'e mesu de seguru, eh. De seguru. Sa faccia indorada. In su mentris apu avisau s'ospiti cosa miu Pierpaolo. Eh, ita at nau? At nau ca Già ci già passat. costat, già costat. Intendo de Malta, vi ricordiamo e vi seguiamo con tanto amore. Unu saludu caru a is maltesus. Nosu puru saludaus is amigus chi si sighint de Malta, poita no, chi si scriint in in Twitter e in Facebook, si fait meda prexei poita 'olit nai ca su traballu chi seus fadendi est unu traballu meda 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 stimau, est giustu, bella aici, dai. Spantu mi Nosu fait circaus sa de nci ponni potenza unu pagu de originalidadi, poita sa a sa fini no est chi siat facili a fueddai de cuaddus e de cuadderis. Eh Sa no, no, Sartiglia no. tenit milli Massimamenti facis, milli di milli chi seis cumenti parris. seus nosu chi non seus ne cosciadoris ne Certu, nudda. infati, tenit milli facis, milli parris de siguru e milli cositeddas, milli murigus, però insoma E a tocat a s'orizontali essi bai in punta a susu, ma insoma. Mai cumenti Custu podeus iat a depi essi su segundu de Domigu iat essi a nai Federico Fadda, su segundu cumponi de Domigu. De Domigu. Chi est cussu chi nd'at piscau sa streglia, torna di atru. Chi est cussu chi nd'at piscau sa stella Sa primu Domigu, streglia si. de de Dominica fut istau issu. Bideus chi fait su bis. Issu puru veloci, lestru a ndi cabai, currit che una bellesa, seriu, seriu de timi, castia cumenti puntat sa stella e Pum! no ci dda E fait, nudda. no ci dda fait. Bruvura. Cust'orta andau mali, però sa cavada fut bella. Sa cavada fut bella, fut fut lestra. Allora est currendi ancora. Est currendi ancora meda, fintzas a lompi a. Bravu. E ora la volta di Mauro Secci, Mauro che fa il suo esordio in Sartiglia nel 1998, monta Nikita. Dai, meno male, meno male. Sa stella intre at tzacau a a facci de calincunu, a suba de calincunu, non si scit. Cussu Aici si sutzedit nant de sa meda, poita diretta, però ci partit insoma punta a su pubblicu e inguni est a at tzacau a pregai. conca una Ah, una cassau una picioca. conca. Dai, gei non ddi fait nudda, Eh, dai, gei non non parit ti ses coidau. Minimu ant a depi cumbidai, dd'ant a depi cumbidai is de sa sotziedadi, o no? Chissai, O chi no, assumancu una una rosetta in omaggio. Ah, pesci de cussus. Seus arribbaus a cincu e A e si cincu. cumpletat nareus s'ordini de cussu chi est Custu de est su cussa chi est terzu stetia de sa de sa parilla 'e su cumponidori de dominica passada, i est Mauru Secci, su Mauru terzu Secci, cumponi. su terzu cumponi de domigu. E immoi est a issu a si fai balli. Tocat a nai ca oi su sennori at fatu bellu arregalu a sa citadi de Aristanis cun custu tempus, Cussu ddu ponit a e a sa Sartiglia puru. Tribuna prena, sa genti in dogna in dogna stampu, in dogna in dogna logu, est bellu candu aici, poita a sa fini si bidi ca sa festa est intendia, sa Sartiglia est partecipada e fait prexei puru. In italianu si iat a nai una bella cornice di pubblico. Mario Secci, dai. Ah, est bellu puru. Intanti. Potemari, aici est. Secci est prontu, Potemari, ai. Tocca Secci, Mauro, Mauro Secci, fai si biri, insomma, aberreus. Arroda picioccu. Currendi che dilliriau, sigura. Fai biri. Aia, no. No. Eh, vabbè, succede. E ancora est Ebra, ma già ingranit. E allora vediamo il primo gruppo di cavalieri con il numero 59 Però parit bughiosa bughiosa sa dì de is inquadraduras, invece me in foras est. Si scritti de Cape Town po su streaming e i simpaticissimi commenti de insomma Sudafrica Sudafrica nosu puru saludaus si prassaus meda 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 e si fait prexei insomma si fait prexei chi sa genti siat ascurtendi e nai ca su traballu cosa nostu in in streaming srebit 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 Est giustu puru in su duamillasexi cun s'arretza, cun totu su chi si podit fai cun s'arretza, Eh, però chi ti naru, arrennesci a fai. At essi ca non seu piciocheddu eo de prima essida, però mi spantaiat e ancora chi ancora mi spantat sa potenza stravanada de de sa tecnologia di oi. Allora est curiosu de Cape Genti cumenti Town. mei. Casta sa mandada chi est fadendi, dus, cuatru, ses e otu, una mandada de otu, quindi mandadas ant essi de otu. Nada dd'iat custa cosa, fui in scuderia e ddu fut issu puru, e fut currendi sa 'oxi chi ocannu issu 'oliat fai mandadas, cumandadas de otu, a raridadi in sa Sartiglia a fai cumandada de otu, est meda, est meda meda, però insoma nau dd'at e fatu dd'at. Cumentzaus a castiai is numerus, bideus chi arrennesceus a cumprendi a chini. A su mancu de calincunu. Est su cumponidori chi scioberat de immoi a innantis is chi ant is chi ant is chi ant a curri. Fait giustamenti issu puru fait cabai prima is chi a primu is chi funt is amigus prus strintus is prus chi chi connoscit no Oh non sciu chi siat cussu su S'andanza detzida cussu de is amigus suus, non pentzu chi siat, pentzu chi siat prus prus trobeddosa sa cosa. Calincunu prexeri torrau, calincunu. Eh, eh, est giustu. Podit essi, podit essi, certu. Calincunu aderetzat a sa stella. Issu at traudendi tres mesis, tres e cuatru mesis, cantu genti dd'ant ghetau a manu de agiudu, cantu genti, e issu una manera de ddis torrai. A torrai prexeri, certu, poita no. Su prexeri est custu. Ecco, sa cumandada bella arribada. De una pagu momentus s'iat a depi biri sa primu cabada de custa cumandada de cuadderis. Bideus a chi at a tocai, imou nosu puru circaus de de sciri calincuna cosa De acutzai s'ogu e ascurtendi sa direta de is chi funt me in foras. Bidendi is nominis. S'atenti, custa est sciota a curri. Andrea Zucca cun su numeru cun su numeru cincuantanoi, veloci veloci, dd'antretzat ma no ci dda fait. Andrea Zucca, ma non non dd'at intretzada, dd'at. No, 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 non ndi dd'at infibada. Matteo Licheri, invece immoi cussu chi cabat immoga, de sa matessi parìllia de Secci. Spereus chi arribit sa stella, spereus chi arribit sa stella, poita sa genti puru est domandendi sa stella. S'abetu nostu est cussu. A sa Fenaviga chi su primu chi dda intretzat si ndi piscat totu sa totu is sacamaus de Matteo Licheri cun su numeru sessanta est su de otu a cabai e currit ca currit de su duamillases. Forza Matteo, dai, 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 dai. Ah, lasta, eh, at illarigau tropu, at illarigau tropu. Lastima, mancu tocada dd'at. Mancu tocada, eh, sballiau, va bene. Eh. Peccau, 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 peccau. Duncas, torrami a nai su nomini po su prexeri, Alessi, de custu. Custu fiat Matteo Licheri e de sa propriu pariglia de Andrea Zucca, su chi at curtu prima, e ne s'unu ne s'atru dd'ant dd'ant tzacau, dd'ant dd'ant infrissida. A nai sinceramente, invecias immoi? Ecco. Giovanni Utzeri, Giovanni Utzeri. Sessantaseti. Eh. Da cassada. È una bella incorpada totu, però non non ndi dd'at infibada nemmancu issu. Eh, de chi nat ca no est no, eh, nc'est pagu cosa 'e nai. Ariseu cust'ora giai nd'iaus intretzau calincuna, eh. Però Mischinu, sa cogna insoru de Peccau, peccau. de ndi podi piscai sa stella e fintzas a immoi nudda. Bernardino Eca cun su numeru No ant fatu proa. corantaduus. Bideus. Custu est su rallenti. Is Su numeru dexi, trumbiteris sa cabada torrendi a numeru fai dexi. sonada, custu custu marcat e difati Bideus chi dd'antretzat. partendi s'atru. Fortza. Bella cabada infrusada Bernardino custa Eca. bravura. Bella! Bravura, bravu là. Sa primu stella de oi. Bella piscada. Alla cant'est pamposu. Bravu. Bravo, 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 bravo. Bellu là. E depiu abetai chi cabant dexi cuadderis po pigai sa primu stella e dda pigat Bernardino Eca sa prima. Dai, bene, bene, spereus chi siat chi siat sa prima de medas atras. Bisi ca tenit sa telecamera puru. Portat sa telecamera in su cropetu. Est curiosu. Abarrat su rallenti immoi. Zac. Precisu, eh? Precisu, bravo, bellu traballu. Bravo, bravo, bravo. Precisu propriu, fortzis podeus nai una de is prus bellas cavadas de totu de domigu e de oi, eh. Ah, custa est. Ma poi. Castia sa precisione, castia. Arrori. Bellu, bellu traballu. Esattu, esattu a s'urtimu puntu. Bravu. Immoi sa premiatzioni torrat a artziai a susu. Su priori ddu at a premiai. Si, immoi issu si ddi spetat. Castia si scrint de Parma, Alessandro, scusami chi ti De Parma, de Parma si scrint, un'amiga si scriit, insoma, non dda biu in domo mia, dda biu in in streaming e si 'ollu saludai, dda saludaus nosu E puru. nosu ddi torraus su saludu E cun difati. meda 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 prexeri. Bravo, bravo. Bravu. Sa cabada numeru dexi. Ah, de oro. Scanceriosu. Eh sì, eh bello, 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 eh bello, bello. Bellu, bravu, bellu traballu. E tocat a nai ca sa particolaridadi est ca a bortas, no sciu chi totus ddu podeis ddu podeis biri, ma si bit, ddu biu deu, ddu bieus is atrus puru, portat una telecameredda in is piturras e custa at fatu biri, segundu mei, est cumenti nai, o s'est registrau, de seguru no est in streaming. Ma de chi est sa telecameredda cosa sua o cosa chi dd'ant Pentzu propriu ca est sa telecameredda cosa sua, no est de nostras, chi fessat stetia de nostras, trancuillu ca Tore gei dd'iat nau. Est giai a sa moda de sa Formula Unu. Eh si, unu pagheddu aici, no? Bellu, bravu, bellu traballu. E si ndi oddit totu su zacamaus de totu sa genti, su primu a intretzai sa stella in dì de oi e quindi ndi minescit una bellu unu bellu zacamau de totus. Gratzias a Deus sa genti no amancat e prexu mannu po totus. Spereus chi siat sa prima de medas. Gei iat essi cubiu custu momentu, ma acutu dd'at. Eh si. Ecco su replay. Bravo, bravo, bellu traballu. C'è pagu cosa nai, è perfettu. Ma toccat a sa cabada numeru undixi, sa vera picchia da cabai. Tu vedi. Is trumbiteris torrant a atacai. Acanta Claudio Tuveri, imoi su turnu de Claudio Tuveri. Claudio Tuveri. Issu puru lestrixeddu est. Parsi fat su cuaddu. Abarra Bella, bella, bella. Copiolla. Cumentzai chi eus. Cumprendo, s'atra at abertu su giassu. Bravu. Bravo, bravo, bellu traballu po Claudio E seus a duas, a duas e mesu de A duas e mesu de undixi. De undixi. Su logu prenu che s'ou, mancai siaus, mancai siat in die fatu. Eh si, mancai siat martis. Sa genti eh non mancant de acudi, non mancant. Su numeru sessantacincu. Su sessantacincu. Sa cavada numeru undixi est sa segunda stella. Bellu, dai. Bellu. Issu puru dd'at intretzada precisu, sa manu prima. Fiat veloci issu puru, perché a mei sa veridadi totu cantu. Casta ses scritti de su Texas, in diretta de San Antonio, Texas, gratzias po su streaming. De Oristanese non potzo istare non potzo abarrai, de Oristanese non potzo abarrai chene Sartiglia. Bellu, bellu, bellu. Bellu. Duncas, tzacarramaus a cantu essit po su cuadderi chi s'at bintu sa Streglia 'e Prata. Custu est su momentu cosa sua de Certu, andat a significai su tzacamau de totus. Su chi ddi spetat. Seus arribbaus a undixi, undixi cavadas. Undixi cavadas e duas istellas, fintzas a immoi. Duas paris, piscadas. Duas paris, eh. Duas fatas pari. Duas fatas pari. E sa... Ah, ecco. Ah, su Monsignore. Duncas, Mussanori de persona a ca ddi depit ddi fait s'intregu de sa Streglia 'e Prata e custu e custu cuadderi. No ddu scidia Mussanori chi essit chi essit fatu intregu de istreglias. Non si finit mai de imparai. Eh, su, eh, non si, eh, difatti, ogni cosa, ogni 'orta ci nd'est una noa, quindi su Monsignore po fai, nareus po, po torrai gratzias a sa Sartiglia, Issu a sa Sartiglia. Issu a sa Sartiglia, certu. At poi at giai sa stella, sa stella de prata a a Claudio Tuveri ca ca at pigau sa Ita fadeus su Monsignore io Nosu ogna tanti brullaus puru insoma poita tocat a fai calincuna cosa chi siat u' pagheddu chi potzat praxi puru poita chi no diventat tropu larediada e calincunu si narat ca mancaus de tecnicismu ma nosu tecnicus non seus anzi seus Non seus e nemmancu prus meus de ddu essi, sicchè. E casta chi si bidit sa granaccia diventaus ancora prus prus pagu tecnicus, su sensu est cussu, però circaus de fai su nostru e ddu fadeus a sa manera cosa nosta. De ddu fai acanta su rueni. Premiau, premiau Claudio Tuveri puru, sigheus a andai innantis sa Streglia 'e Prata in sa cursa. E immoi si at a depi sighì sa cosa. Torrat a cabai. Torrant a fui. Torrat a cabai, torrat a cabai. Bon. Sartiglia saluti da Seneghe, custa est sa 'idda de Orgubeddu. Sa bidda 'e Salude Seneghesus. Sa bidda 'e Tore. Sa bidda 'e Tore. Prossimo cavaliere, il numero 66, Fabrizio Pomogranato. Ma un A chi momenteddu toccat? de... Prova via, a chi toccat? Una scuta De 'e Milano in pausu diretta e sa, nois su si bideus streaming su in diretta de sa Sartiglia. Basendi si po arrivai su Saludaus is amigus de cumponidori. Milano puru. Fabrizio Pomogranato, su numeru sessantases. E sa cavada numeru doxi. Ca circat de ddi Una lessa. bella curreva totu, ma Dai. totu bella funt. Tocca, provaus a biri. Ehi, là, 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 là. Ehi, tres fatta pari, arraridadi. Tres istreglias fatta pari. Eh. Bravo, bellu, con il deserto dei tartari. Il deserto dei tartari Sincero su cuaddu. Su cuaddu, su numeru... No, No, guerriero tartaro, si zerriat, scusami. Scusa. Abarra bi. Però, insomma, Fabrizio Pomogranato cun su numeru sessantasesi intretzat sa tresi de sas stellas e at a arricì sa sa stella de prata issu puru. S'at a binci sa stella de Seus arribbaus a doxi cavadas, doxi cavadas e tres stellas. Po immoi seus a su binticincu po centu. Bravo, bravo, dd'at cassada beni, bellu. Ah, certu, Cumentzau chi eus. Totu de arringu, eh. Tan, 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 tan. Cumentzau chi eus, insomma, mo sigheus aici. Eh, difati, ddus seus ingustaus, si funt ingustaus, e immoi no. Issu puru, issu Non po tantu che dd'ollu acabai. Su tzacamau de issu puru, de po issu puru. Bellu, dai, seus fendi E andendi beni, andendi beni. Andendi beni. Sigheus aici, insomma, no. Seus partius unu pagheddu Si ddas ant fatas, si ddas ant fatas disigiai, eh, custas. Però, insomma. Stella, ma. E in su mentri Tore si buffat sa grannacedda e nosu inveci sciugaus innoi, va beni. Tore, ma poita chi. Innoi mi parit ca funt fendi a filla a fillasta, no? Ah, berus, adesso aici, tocat a ddu nai a su a su fotografu cosa nostu chi teneus innoi ainnantis. S'iat a fai prexei a nosu puru, a pusti prangiu. Chi non lompit su cafei a su mancu sa A su mancu si fait sa 'ucca bella. Immoi tocat, e custu est su sindigu de Aristanis. Su sindigu. Premiendi a Pomogranato. Sa stella de sa stella de prata. Fabrizio Pomogranato, cun su numeru sessantaseti. S'urtimu saludu. Chi at pigau sa de tres de sas stellas de. E ci torrat a acabai. E sodigat anche su cumponidori. Immoi at essi bellu a torrai a sciri cantu nd'est abarrau. Nd'est abarrau ancora in susu chi atru duus a su mancus. Atru duus. Poita funt artziaus in otu, ndi funt cabaus ses e quindi ancora duus in susu. E poi nci at essi sa sa segunda cumandada. Eh sa segunda cumandada. Su mentris si 'ollu arregordai a is amigus chi seis ascurtendisì in in streaming, si saludant de Gonnatramatza, custa est canta 'e bidda mia. Salude connesus! Saludaus is amigus de Gonnatramatza. Saludu tengiant connesus! Custu est Tremparrubiu. Eh però Alessandro Chester. Una bella incorpada. Alessandro Chester cun su numeru bintinoi e no dda intretzat. Ah, ma eus appena biu s'atru immoi ita provat a fai. Nci at essi Giuseppe Frau. Giuseppe Frau. Giuseppe Frau. Grazie a IATV per permetterci di vivere la Sartiglia anche quest'anno, purtroppo da Siviglia. Unu saludu caru a Siviglia e biada a tie chi ses inguni, deu non ci seu stetiu Tocca Giuseppe, fai si bì. Custu acabau una capotina a cuguddu. Bellu, Currendi che dilliriau, issu pura. Precisu, forza. Abarra bi. La cassada! Intinida. Bella, cassada. E seus a sei cuatru. Ehi. Bellu, seus a sa de No cuatru. achipint pischendi streglias. Eh sì. Non parit beru. Catodixi cavadas e cuatru stellas. E cuatru stellas intinnidas. Nareus ca Domigu a cust'ora no non fiaus ancora a custus livellos, No, eh? no, Quindi no, no, insomma mancu a ddu pentzai. ancora est tebra. Bideus chi Chi ingranit. I duas e trintases, trintaseti. Zucca. E bravo Tore, ca narat. Eh. E duncas sei cuatru. Ite bellu sa Sartiglia in sardu in su web, aici totu su mundu podit ascurtai sa lingua nostra. Viva sa Sartiglia, viva su Componidori. E torraus Gràtzias a Ettore Dettori. A Ettore Dettori, si fait prexeri. Ti torraus unu saludu caru, innui si siast, innui si siast siat chi siast, e unu saludu caru de parti nosta. Bellu, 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 bellu aici, dai. 'Onnai ca su sardu est E certu. La gente in mesu strada. Ah, che est andendi a nd'arratirai su premiu. Certu, certu. Eh, giustu. Cuatru stellas, catodixi cavadas. Giuseppe Frau andat a ndi pigai su tzacamau, aici si narat, Eh, su tzacarramau, vai. Su tzacarramau de totu su de totu su pubblicu, de totu sa genti de sa sa cattedrali, bellu bellu bellu. Dai, seus incarrapendi, eus inghitzau u' pagheddu a cuddenia, però si ndi seus torraus a scidai subitu. Aderetzai, seus torraus in su logu luegus luegus. Bella aici. In su mentri su S'aplicatzioni cosa mia mi narat ca in foras ci funt sexi gradus. Sexi gradus, e figuradi, seus giai in beranu già. Parrit de essi in beranu. E difati non mi torrat a coglionai. Un'atra 'orta chi ci essu, c'est sa maionedda, aici cumenti seus, no? Eh, ddu creu. Arratza soi bollu, bellu. E custu fut s'urtimu, beru, de sa Custu fut s'urtimu de sa cumandada, certu. S'urtimu de sa cumandada. Bideus chi. Ah, genti sceti me in s'arringu. Chi ant essi is chi ant is chi ant acabai immoi. Grazie per la compagnia di questa giornata Alex Bolla. A Berlino. Berlino. Questa giornata grigia. Saludaus s'amigu Alex in Berlino, bellu, si fait prexeri. Est su prexeri nostu Alex. Unu prexeri nostu. Gratzias ca ses acumpangendi cun nosu. E in custu momentu su cumponidori est seberendi, est seberendi, detzidendi a chi tocat a curri immoi in sa sa cumandada de is chi depint artziai immoi, ant essi otu, a custu puntu pentzu chi at a sighiri in cussa tenta de essi otu sempiri, eus a benni a biri s'ant a fai onori cantu is atrus, non nci funt lassaus onori. Spereus, fintzas a immoi arregordaus catodixi Istella, Istella numeru cuatru, Grannaccia numeru cuatru, atrus annus, atrus annus a tia. Saludus de Genova. De Genova. Saludu a tui, saludus a tui. Saludus a tia, bonu prou e saludi tengiast. Innoi nc'est passendi tempus ancora. Si bidi Su mentris, mo non ddoi mancu sta, mo non ddoi mancu stampu liberu in sa tribuna, eh, chi bisi. Ah, ca fut nasciu. De comenti biu eu no. E s'atra cumandada invecias vai B, vai B, funt in, funt in, in otu e totu. In otu e totu. E insaras detzidu s'arregua deu, chi depit essi de otu. Is tumborrajus istant currendi. A tui, a tui, a tui, a tui. No, de prus, dus, cincu e otu. Otu. Nce torrat su contu. Nce torrat. Nce torrat. Calincunu in su mentris sistemat sa carota, cumenti narat tui, e. E cussu est su fueddu antigu, est curiosa custa cosa, ca andat a arèntzias, andat in generatzionis. E immoi si narat prus sa facioa, funt dus fueddus paris, ma si funt agataus sempri. Sa facioa? Facioa o carota, i becius preferiant prus a nai carota, non sciu poita. Immoi est andendi prus sa facioa. Bideus a chi at a tocai immoi, ascurtaus po bia in direta sa boxi de is amigus nostus chi faint sa direta in italianu e bideus chi su nomi, issus funt prus abilis de nosu a biri is numerus. Tenint prus santus in corti. Bideus a chi tocat, in su mentri passant is sponsors cosa nostra. Nora, a chi tocat? Eh, non dd'apo acutu su numuru, Davide Musu. Davide Musu, Davide Musu. Issu puru at trempi arrubiu. Eh no, eh no, eh no, eh no, eh no, eh no. Una bella stoccada, però non ddi dd'at infibada, passienzia, passienzia, s'acabada però ddi fut bella. Una bella. Sa gruva Sant'Antoni. Su numeru 89. E moi Alessio Ligi. Alessio Ligi. E preparendisì po partiri, intantis bideus su rallenti de s'acabada de s'urtimu Cun su numeru cuadderi. sessantatres tocat a Alessio Ligi immoi. Is trumbas a sa fetida chi acanta 'e partiri su Bideus, su cuadderi Ligi. Forza Partiu. Alessio, fai si bì ita arrennescias a fai. Cun su Partiu bellu numeru infrusau issu pura. sessantatres. Fuendi po fui, eh. Abarra vita, Ah, vai, eh, dda peccau, cassat ma non peccau, arruta a dd'atretzat. terra. Arruta a terra, però No, sa raridadi est a cussus chi nemmancu dda tocant. E poi immoi est sucediu a unu 99 immoi Andrea Brai. Andrea Brai, custu est fedai miu. Cun Pier Vidocq. Pier Vidocq, Angrarabbu, su cuaddu de Andrea Brai. Atenti il ritorno cun fadia de parti is trumbiteris, partiu Brai, partiu Brai, fuendi a totu fua, i eus a benni a biri chi at a tenni arresultau prus bellu de cussu chi at tentu dominica passada. E no dda cassat. E nudda. E nudda. Sa genti abudrellendi a cantu essit. E beh, ant stonau e quindi ant fatu biri de dexiaseti, dexiaseti. Sa dexiaseti, un'atera andada. E duncas. Bravo Giulio, bellu Giulio. Dexiotu cun. Funt iscoviendi chi acanta 'e movi s'atru s'atru incosciadori chi est Peppino Pinna immoi, tocat a Peppino Pinna. Su numeru Peppino Pinna prontu a dexiotu. partì. Chi est stetiu giai componidori. Prontu a partì. Immoi iat a depi In movi. su duamilla e unu. Sa streglia est imposta, aspetendi arribbai su cuadderi, su cuadderi at iscapau a Casta fui. comente casta comente currendi. Forza Giuseppe, Peppino Pinna, forza. Peppinu Pinna est custu. Bravo Peppino! Alla fu bella E seus a cincu stellas. Custa fu bella. Dexiotu cavadas cincu stellas, dai. Cincu stellas. Custa fu bella. Capas est sa prus chi mi praxit custa. Ah, Gian Leonardo Murruzzu, si scusaus. Non fu Peppinu Pinna. Gian Leonardo Murruzzu. Mi ndi spollu su barretu e anante Gian Leonardo si narat. Gian Leonardo Murruzzu. Una cabada de is bellas. Gian Leonardo Murruzzu. At giau propriu una una prova cun totu is grabus, bravu, bellu. E immoi andat a si presentai po ottenni su premiu, oi su su cuaddu s'est streulau u' pagheddu. Pagu tranquillu, unu pagheddu a bischillias est su cuaddu, ma gei si podit cumprendi puru. Cun totu cussa genti me in s'arringu ddu is. E imbischilliai su cuaddu, s'iscuru. Eh no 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 no. No, no assèbiat, no assèbiat. No assèbiat su cuaddu, eh? No, no. Ah, is losingas però. A is losingas ammòddiat, alla. Amasedau. No, no. No, no, no. Nudda, immoi est a frenia de brinchetai e bastat. E bastat. Nudda, non portat ogu de si torrai in bonu. Non si chesciat. E su cuaddu at fatu sa parti sua e immoi tenit gana de s'arretirai. Boh, e saludendi immoi su cuadderi, Murruzzu, e nci torrat a andai. Torraus Depeus nai, insoma, depeus fai una corretzioni poita a sa fini est Gian Leonardo Murruzzu chi currit oi a su. E non fut Peppinu Pinna. E non fut Peppinu Pinna, insoma, però cincu stellas eus cassau, dexiotu cabadas po immoi, insoma, su cuaddu s'est amasedau, nci dd'eus fata a ddu premiai o no a sa fini? Eia, e mai comente at potziu, però gei si dd'ant fai su contu funt is tres mancu dexi. Is tres mancu dexi. E cincu stellas. E immoi tocat a su numeru cincuantacuatru chi est Gianluca Mugheddu. Sa dexannoi cabadas. Opla! Eh no, non no? Eh, passienza. Eh, Mancheddu, Mancheddu. Custu fut Mancheddu. Chissà chi ddu at ai diferèntzia de su de su destru a su mancheddu. Immoi Sergio Ledda cun su numeru cincuantottu. Sa cabada 'e binti. Ca at cassau sa stella domingu puru Sergio Ledda. Ah, ndi dd'at piscada, non mi nd'arregodaio. Sa cabada numeru binti. Ego Angro Araba, Baia. Baia de comenti biu poi. At essi mancai Murtinu, ma de innoi parit che baia. Su cuaddu est fuendi. Sa cabada numeru binti, bideus chi intretzaus sa stella. Beni puru. Sergio Ledda, su cuadderi numeru binti. E dda cassat ma non dda pigat, non dda pigat. Est una bella stoccada ma non ndi dd'at infilada. A ca s'est pesendi unu bentixeddu friscu, speraus chi no No, non dd'at forti. cassada, non dd'at cassada. Immoi Stefano Garau, Stefini Garau. Stefano Garau at mòviu su cuaddu Cioccolato tenit a nòmini. Chissai si dd'at a fai o no. No, non ci dd'at fata. Ndi dd'at pesada po ai. Non ci dd'at fata. Su numeru otantaduus. Custu. Peccau, immoi genti ddu at mancai de sa segunda cumandada, una ancora, una ancora depit cabai. Unu ancora, chi non m'arregodo mali. Bideus ita numeru est. Eh, non fait a dd'apubai. Custu però est fuendi est lestru po essi lestru po essi lestru. Aia! Lastima. Nudda. Peccau eh. Eh, ndi dd'at pesada po ai, però si bit prus de cussu no fait a fai e innoi ddu bideus ca bendat sa ita est chi dat in sadru cussa zona sa su contzollu incapat. E non dd'at intretzada, eh no. non dd'at intretzada. No. Ma su bellu 'e sa gara no, però. Non s'arregordaus su nomini, immoi bideus chi si est a conca, bideus chi E fiat sa segunda mandada. Comenti at essi a dd'intretzai totus, no? A dd'intretzai totu totus nemmancu fait puru. Tenei passièntzia, est u' pagheddu dificili. Allora Bideus chi ddi est. Eh ma non s'apubat. Innoi aprofitant po aparigiai unu pagheddu 'e anea. Allora s'atra s'atru grupu, s'atra cumandada, atziendi. E però funt callaus, nc'est pagu cosa 'e nai. Allora bellus, parit Magnifici Sette, custus funt Magnifici Otto. Sa cabada numeru bintunu dd'eus fata e sa bintiduus puru. Bellu fintzas s'acumpàngiu de is tamburrajus, ddu cundint su logu. Un oristanese doc non può rinunciare alla Sartiglia ovunque egli sia. Grazie Eja TV. Gràtzias a tie Andria Massa. Fai su contu, ma non m'arragodu si si ti dd'apu stetiu contau de cumenti fadiant fintzas fintzas a pagus annus. Deu a piciocheddu apu connotu giai ddu fuant is pressas de foràgiu ghetadas in terra totu cantu. A primu acadiraiant funis e a primu a primu faci a su sessantatres sessantacincu nemmancu funi pura tiraiant. Fut sa genti chi fadiant si si stringiant cunfromma passaiat su cuaddu cun su illarigaiant e torraiant a serrai. Ali di folla. Ali di folla propriu o ali di follia. Ci nd'est cancunu chi est u' pagheddu bellu. Macioceddu no. Bideus a chi tocat. Custu est su numeru bintitres. No ddu sciu. Luca Murtas. Sperau chi dd'intzudit issu. Luca Murtas. Aia. Oh, lastima. Luca Murtas est no ci dda fait, no ci dda segat e. E nudda e tocat a aspetai s'atru, no? Su numeru otantaseti. E bideus a chi at a fai cresci su numeru de is istellas piscadas. Seus ancora a cincu, eh, seus ancora a cincu. Parit mill'annus chi non Immoi tocat a Alessio funt pischendi, inveci funt mancu dexi minutus de s'urtima stella chi ant piscau. Alessio Piras. Alessio Piras. Anche la medicina è bello condividere la gioia degli oristanesi, grazie. Gràtzias a totu cantus is chi seis ascurtendi·sì e castiendi su programmu nostru. Unu saludu caru de Eja TV, custa est sa direta in sardu de sa Sartìllia de su duamilla e sexi. Bideus immoi s'atra cavada. S'atra cavada seu curiosu di. Eh no, sa suma abarrat cussa. Cincu fuantas e cincu funtis. Ancora depit cavai su cavalieri chi at a fai chi at a fai cresci is istellas de cust'ora. Cun su numeru cincuantaduus, no? Paolo Faedda. Paolo Faedda, Paolo Faedda cun su numeru 56 in sa testiera. Faedda de nome de fatu, faedda tui ca deu no. Bideus cun su numeru 56 e sa cavada numeru binticincu. Sa de binticincu, sperendi chi siat po fortuna. Forza e e e e eia no non ci seus. No, nemmancu issu si dd'at fata. Diat essi minesciu a dda cassai. Però sa cabada fut bella. Diat essi minesciu. Fut bella, po su cuaddu, lestru e totu cantu. Diat essi minesciu. E immoi s'est unu pagheddu istreulau su cuaddu, però giai guvernendi·ddu beni. No, gratzias, ancora no. A chi tocat? Funt tzerriendi s'atra cavada e difati alloddu prontu su cuadderi. Bideus chi ei? Oi at faddiu s'imbiada, immoi at a torrai a scapai, pentzu. Su numeru corantacuatru chi est Danilo Casula. Funt movendi in duus. Poita chi funt movendi in duus però? Ah, duncas acumpangiau, po s'intendi acumpangiau su cuaddu, oi arrutu maba. Eh, s'est negau su cuaddu, s'est negau, torra a furriai. Fut streulau de primu, mi dd'ant acumpangiau cun s'atru cuaddu po essi unu pagheddu prus contzallu su cuaddu, ma no at funtzionau a totu. S'est ingotu, s'est. No at funtzionau a totu. Eh. Si bidit ddi 'otzit calincuna cosa su cuadderi, no cumprendeus beni ite est sutzediu, immoi eus a biri chi si ndi torrat a pesai. No est chi siat mancu beni meda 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 meda. No si nc'est setziu. No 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 no. No nci at daori, beh, cosa segada. Abarra a biri chi si ndi torrat chi si ndi torrat a pesai ddou. Custu est ingottu. No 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 no, su cropu dd'at pigau e cumenti atru che. Eh, dd'at fatu una treta maba su cuaddu, torra a furriai. Però poi at biu candu fiat a sou, candu est stetiu a sou, dd'at lassau. Eh, appuntu. No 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 no, est su casu de de fai intervenni, depit curri puru poita in custus momentus no est chi fiat chi fetzat abarrai a giogai meda meda, est chistioni de si movi. Allora su centudexiotu. Eh si, eh no, at pigau bellu All'atera fatu. Danilo Casula cun su numeru, lassa sa rotroxa chi at fatu, su cuaddu s'est frimmau. E custa Dd'at donau su cropu e su cuaddu s'est frimmau, nc'est rutu a faccia Frimmau un truncu propriu, eh. Alla. E ghetau a terra. E ghetau a terra. E custa est sa segunda rutroxa in sa Sartìllia ocannu. Eh no, s'est ingottu, sciamu. Cumprendo chi innui innui est chi at iscutu. Bellu cropu. Ah? Acutu dd'as a innui ita at iscutu? E at scutu sa schina. Sa schina. Sa schina, est rutu de schina. Eh si. Est bellu cropu. Est bellu cropu. Po anei chi ci siat at pigau bellu cropu. Eh beh oh. Però non srebit su... E andendi cun is cambas cosa suas, quindi insomma... Eia, difati, andendi... E andendi cun is cambas cosa suas, quindi insomma podeus nai ca... Su corpus pisca ndi dd'at, però si bidit no est coidau tanti de nci ddu depi tragai a letere. Spero chi acuit de sanai. Ah, deu puru. Chi poi est istada s'improvisada, candu mai ia a pentzai chi su cuaddu iat a torrai a furriai in truncu aici cumenti at fatu. Peccau però, eh. Peccau, peccau, peccau. Danilo Casula cun su numeru corantacuatru, su numeru de tessera corantacuatru, e fiat su su de bintises a crabai, no bideus a chi at tocau. Roma, Avellino e Corigliano. Gratzie a Igheti. Gratzias a sos atrus piciocos. Roma, Avellino e Corigliano saludaus. Gratzias a 'osatrus, nosu torraus in Srucu. Ia partendi immoi s'atru cuadderi. Toca a Alessi. A chi tocat? Non ddu sciu, custu nc'at pediu sa barrita, sa primu cosa. Però su cuaddu dd'at impostau Su beni. numeru norantacuatru, Giancarlo Melis. Bideus? Naia! No, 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 no. U' atru cuadderi mancheddu. Non nd'ammancat, eh, No, no, oi no funt beni assotaus. Pagu assotaus, oi funt pagu assotaus. Prossimo a partire il numero 124 Pier Giorgio Capita. S'arragodaus su cuadderi Massidda chi s'est ingotu dominga passada, issu at segau sa crai 'e su coddu e no at potziu curri oi, ne issu ne sa pariglia cosa sua, fintzas ca s'est ingotu su cumpangiu pura. Dae Potantis est partiu u' antru cuadderi. Pier Giorgio Capizza. Pier Giorgio Capizza. Su numeru centubinticuatru. Pum. No ci dda Però at fatu sa tzimba de cumenti de abarrau mai e soi cumprendi puru. Chissai torrint a pigai su passu, su passu de innantis, no? Dda piscai aici totu a sighidura. Ehi, saludos de Tijuana, Messico. Tijuana! Ciao Lino Spa. Lino Spa ddu connosciu, amigu miu. Ah, ei? Est in Tijuana? Sedilesu. De Sedilo, eia. Custu est u' amigu de de Lino Spa chi est saludendi a Lino. Bideus a chi tocat. Antonello Fenu, Antonello Fenu. Bellu, eh? Allora, bellu Veloci, che veloci, forza. Custu est currendi de su setantacincu, corantadus annus currendi Sartìllia. Antonello Fenu. E chi narat Su numeru setanta. Una cavada de arratza custu cuaddieri. Eccu su pubblicu nostu, atentus benimindi. Custa est sa moviola. Su mentri stonant ogna tanti a sa genti no est chi ddi praxat meda meda custa cosa. Su gosu insoru. S'urtimu chi est? S'urtimu de custa cumandada? Iat essi, abarra pagu pagu. E capendi. Michael Casula. E nudda, dd'at mancada. Su numeru corantacincu. E fut su corantacincu e Seus arribaus a trinta, a trinta. A cumenti at a detzidi su cumponidori. Trinta cavadas e cincu stellas. E cincu stellas. Immoi est Alessi Garau su su cumponidori a detzidi a chi depit curri immoi. Aspetaus una scuta. Prima 'e ddus bì is cuadderis chi ant a curri immoi. Un'atera cumandada 'e otu. Poi immoi seus a trinta stellas, a trinta, scusa mia, trinta cavadas e cincu stellas. Su mentris si castiaus unu pagheddu cumenti funt fatas is spadas, poita nc'est unu bellu servitzieddu, dus minutus su mentri chi scioberant su traballu chi eus fatu cun Eia TV, bideus cummentandi. Le caratteristiche principali della spada della Sartiglia è il bilanciamento, una soprattutto una buona una buona fortuna del cavaliere, soprattutto, al 90% quella, poi la spada va da sola. La spada nasce così, si acquista la la piatina in acciaio inox, viene tagliata a misura, poi le viene si viene fatto, viene fatto un taglio qui sulla, niente, sulla cima della, della piattina dove poi viene inserito un, un tondino da 6 in ferro che questo diventerà, sarà l'anima, l'impugnatura della, l'impugnatura della spada. Niente, il lavoro è, appunto, il lavoro è fare la, fare la lama, perché la lama va smussata da una parte e dall'altra, da una parte e dall'altra, lavorata e questa è una spada che devo sistemare, lucidare, fatta sempre da me, vedete come In su mentris eus biu cumenti funt fatas sas spadas, chini est chi fait sas spadas, bideus a chi tocat immoi. Su numeru Gigi Iriu, bideus chi e no dda cassat. Sa trintunu, sa trintunu, sa cavada numeru trintunu. Ancora cincu stellas in su mentris. Gigi Iriu. Alessandro Orrù Orrù Alessandro e toccat a Alessandro Orrù Provaus a bì E no dda cassat nimancu issu ai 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 Alessandro Orrù su numeru norantatres. E arregordaus ca insoma in. Ddu est po via su pit stop po is piciocheddus, po sa mama e su pipiu, insoma, chi 'olint in calincuna manera cambiai sa pipia e allatai, insoma, est sempri bellu, sempri bellu. Provaus a biri a chi tocat immoi, u' atru cavalieri ca currit. E nudda, nudda, nudda de fai cun custu cuadderi puru. Nudda de fai cun custu cuadderi puru. Daniele Mattu cun su numeru corantanoi. Cun sa cavada numeru trintatres, no dda intretzat nimancu issu sa stedda. Bideus a chi at a tocai in custa cumandada, su de cuatru de custa cumandada de su de su de sa sotziedadi de maistus de linna, dogna tanti sonant, dogna tanti stecant is trumbeteris. Daniele Mattu. E no dd'agatat. Raimondo Carta, mo tocat a Raimondo Carta, bideus u' pagheddu ca est nareus cuaddieri de de pesu, aici nant, cun su numeru cincuantaseti, Raimondo Carta, bideus ca fait sa Sartiglia de su norantanoi, o su numeru sa cavada numeru trintacincu, bideus chi dd'intretzat, bideus chi dd'intretzat, bideus chi dd'intretzat, prova bi. Aia, peccau, peccau, dd'iat giai dd'at intretzada, dd'at intretzada, ma no dd'at infivada, e va bene, poi succede. Veloci meda, meda meda veloci issu puru, lestu issu puru. In su mentris sa genti no ammancat a sa Sartiglia de Aristanis, gratzias a Deus, arregordaus ca oi est su martis de coa, mancai siat dì de traballu, genti meda, genti meda in mesu a su pubblicu e in sa tribuna e Raimondo Carta, torraus a biri Raimondo Carta ca non no no dd'at cassada, o mellus dd'at cassada ma no dd'at infilada. S'arregordu ca seis ascurtendi Eja TV, ca seis bidendi Eja TV, imparis a sa Fondazione Sa Sartiglia. Mo tocat invecis a u' atru cuadderi ca est ca est su numeru catodixi, Renzo Mura. Non ci dda fait. Renzo Mura, che cuadderi, cuadderi de su millinoixentunorantatres, ma custu no est chi siat srebiu meda meda. At fatu una bella cavada, però no dd'at no dd'at infibada. E cumintzant a mancai u' pagheddu sas stellas, seus a cincu cun trintases cavadas, trintases cavadas. Una bella maschera, sa chi seus bidendi. Cristian Sarais cun su numeru cincuantunu est su prossimu chi est capendi sa cavada numeru trintaseti, bideus chi dda intretzat, veloci, meda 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 veloci, ai ai ai, dda cassat ma no dda intretzat, ma no dda intretzat. E s'est depiu arrangiai u' pagheddu a sa fini, at circau de dda pigai ma no ci dd'at fata etotu, no ci dd'at fata etotu. Giampaolo Mugheddu cun su numeru cincuantatres, sa cavada numeru trintotu. Giampaolo Mugheddu cun su numeru cincuantatres e sa cavada numeru trintotu. Velocissimu issu puru, prova P. Ehi dda cassat sa stedda numeru sesi, sa stedda numeru sesi po Giampaolo Mugheddu, veloci, at tentu se otada, no seus a sesi, sesi, Sesi stellas, trintotu cavadas, trintotu cavadas, bella sa stedda de Giampaolo Mugheddu chi at fatu u bellu traballu, veloci, seus prus o mancu in media cun su chi est sucediu domigu, e si schint de sa Toscana, apu biu su paliu puru, ma at essi, ma sa Sartiglia est unu bellu spetaculu, aici si scrint de sa Toscana, si fait meda prexei ca si scrint de totu sa de totu sa s'Italia e De fora puru, arringratziaus, torraus gràtzias a is chi s'ascurtant e s'arregordu ca seus in direta po fia no sceti in Eja TV ma seus po fia in TCS, gràtzias a sa collaboratzioni aintru de Eja TV e TCS. Insoma, trintotu trintotu cavadas e ses istellas po immoi, su bentu est est pagu, sa dì est bella. At serrau sa cumandada e dd'at serrada in bellesa. In bellesa. A sa fini at pigau Seus arribbaus a sa de a sa de ses de is istellas cun trintotu cavadas, custu fiat Giampaolo Mugheddu. Giampaolo Mugheddu. Ca curret sa Sartiglia de meda meda tempus. Custu mi dd'apu bistu de parte foras, deu nci seu bessiu una scutixedda punta a foras, una bellesa, is tzerrius de prexu, aici Mellus aici, mellus aici, mi dd'apu bista de persona. E menescit, prus chi no a dda biri in video. Ddu creu deu. Chi no a dda biri in video. Ddu creu deu. Su fatu però funt serrendi is arias. Si? Eja, est cambiendi sa tempera. Speraus chi poderit. Bideus a chi tocat, in su mentri oi seu prus precisu, seu senniendi totu, eh. Eh, seu bidendi totu beni beni ateniau a sa cosa, est professionali, t'agatu prus professionali. Eh, prus tecnicu. Prus tecnicu. Biu ca cancunu s'at nau ca non fiaus meda tecnicus, ma circaus de essi tecnicus, insoma, nc'est s'unu e s'aturu puru, tocat a giai. Sa cosa e s'atra, tocat a giai su corpu a s'ancona e su corpu a su pubblicu biu cancunu, cancu casteddaiu, insoma, chi connosciu, cancu casteddaiu. S'atra dì ddui fut 'ompai miu Leoneddu incuadradu totu s'ora. Duncas. E torrat a atziai e atziat a sa Is atrus de tresi, fammi fai is contus, sesi, seus arribbaus a trintotu, Custa est sa de tres o sa de cuatru? Sa de cuatru. Custa est sa de cuatru. Allodus. No, custa est sa de cincu. Sa de cincu, is cuadderis de s'Apocalisse. Poita chi fait trintotu mancu sesi, fait trintadus. Cuatru per oto trintadue, narat su diciu. E custa est sa de cincu, quindi eus arribbai a coranta cun custus cuadderis. E intru de is calis nc'est una femina puru, una amazzone, nareus aici, dai. Sceti apu biu me in foras. T'arregordas dominica passada, ddui fut, ddu contaus a is spetadoris puru. De chi seus arrubaus, ancora non nci fut nisciunus, su logu buidu. E ddu fut custa scavaredda de eletricista arrimada in su muru de mei in foras, giustu innoi sa furriada de s'Enna, una scavaredda afrimada a cadena e poi cuada in atu in atu una busta cun s'ampudda de sa de sa grannacia. Oi a su propriu. Sceti ca s'ampudda non nci fut prus. Si bit de votantis ndi dd'aiant ndi dd'aiant buidada. Unu apretzetu po totu is chi non connoscint sa sa grannacia, est unu binu mesu traitori. Eh si. E de sabori gratu, totu su chi. E trigat a lompi apuntu. E insaras nosu si si furriaus a su sabiori antigu, si dd'eus nau giai s'atera 'orta, si ddu torraus a nai, ca sa grannacia Po dda cannosci no importat a dd'arrosci e po ndo ca po ndi connosci is trassas bastat pagu tassas. Custu est unu consillu chi si chi si chi si giadeus nosu de Eja TV. Bideus a chi tocat immoi, a pustis de custa de custus dicius, bideus a chi tocat. Bideus a chi tocat. Eccu, partendi s'atru, bene infrusau, e de su scapadroxu a totu custu cumentzat a fuiri. Ei giai fuendi pagu. Su numeru 56 Paolo Faedda. No, Paolo Faedda non mi torrat poita giai cavau. Pac. Mi parit chi giai cavau no est Paolo Faedda. Una bella pungiada sa stella però. No at betiu s'arrasurtau chi speraiaus. Antonio Giandolfi. Su numeru seti cun sa cavada trintacuatru, scusaimì, no est sa cavada trintacuatru ma est sa cavada, seus arribbaus a trintotu corantadus, corantadus. Is trumbiteris. Chi si passant su sinnai comenti comenti partendi su cuaddu, de in tretu in tratu de in tretu in tretu torrant torrant a ripiti su sinnai. Nudda, nudda, nudda. Ma va gravi, trighendi arribbai funt is istellas oi, eh, a comenti fut s'atra dì. E imoi tocat a su cumpàngiu de de parìllia cosa sua chi est Andrea Piroddi. Andrea Piroddi. Speraus de podi tenni prus fortuna Andrea Piroddi. Ca non mi parint tropu assotaus cust'oi. Ah ca si saludant de Udini e nos ddis torraus su saludu a totu cantus, unu prexeri meda. De votantis est partiu s'atru cuadderi. Prova bi. E nudda. E pischendi corpus a cantu essit custa streglia oi, ma non si cuntzedit. Non si cuntzedit, parit afatugiadu. Oi non ci dda fadeus. Alessandro Scanu cun su numeru corantatres, bideus chi arrennescit a ndi pigai sa stella e sa cavada numeru corantatres, mancu a ddu nai, ma est sa cavada numeru corantunu. Si, Un bellu cuadru de su pubblicu. Prontu s'atru cuadderi, partiu, est partiu beni. Alessandro Scanu. E currendi in frusau chi non benat beni e immoi tac. No, no. E non ci dda fadeus, non ci dda fadeus. E fendi si disigiai sa streglia oi, non si cuntzedit e basta. E deu nd'aprofitu po saludai s'amigu sedilesu, s'amigu sedilesu Lino Spada, Innui ma in foras. Prus connotu comente Lino Spa, in Twitter m'at segnaladu. In Twitter. E ddoi una spada segada, Lino. Una spada segada? Si. S'est segadu una spada. Eie. Seus arribaus a corantunu cavadas e ancora ses istellas, insoma. S'ùrtima dì de Carrascialli cun is amigus giaponesus in visita a Tharros, A Tharros, sayonara, sayonara a osatrus. Sayonara a osatrus. E tocat a sa primu femina de oi, sa primu femina de oi. Sa matzonedda currendi. Bideus. E currendi là. Elisabetta Secchi, sa numeru cincuanta. Forza Elisabetta. Aia, non ci dd'at fata. Totu a unu passu. Non ci dd'at fata. E beh. Peccau po Sa caballa sa caballa, sa cavada fut bella, sa matzona fut bella, ma sa stella non non s'est E dogna 'orta nc'est de nai ca sistemant po fiat sa nei, dda torrant a aparixai. Si, dda torrant a Po essi, aparixai. nareus, prus. E po no essi de infadu a su cuaddu. Però sa streglia oi non si lassat cundrexi de de si ndi lassai de si ndi lassai piscai. Custu iat a depi essi. Custu un'atru spagnolu. Giorgio Sanna. Tentendi sa soti. Giorgio E Sanna dda nudda, cassat, non e dda nudda. cassat. E custu berretu messicanu. Su capeddu messicanu. E bentosu depit essi cussu capeddu. Giorgio Sanna, cussu numeru noranta e no dd'atretzat. Ita at iscutu sa conca su cuadderi. Aia. Ita sa manu in cillus. Partiu s'atru cuadderi. Su numeru bintunu, Pasquale Forgillo. E dda pigat! Bravu, bravu. Custa est sa de seti, a Dominigu puru. Bravu. 44, sa cabada numero 44. Bravu. Eh, sa primu stella de oro de oi. Forza Pasquale, bravu, bravu. Sa cabada numero 44 e sa de seti de is istellas de oi. Ma sa primu de oro, biu ca dd'at pigada Dominigu puru, dai. Sa primu de oru, però dd'at antetzipau, dd'at stetiu antetzipau su piciocheddu de eriseru. Est berus, certu. Bellu piciocheddu e puru e puru. Su de sa Sartiglia de is piciocheddos, est berus, bravu, bravu. Bellu, bellu, dai. 44 cabadas, seti istellas fintzas a immoi. Intenta su pubblicu. Fait prexeri, fait prexeri. Sa genti tzachendi maus. Ah, unu basidu a Elisabetta Secchi de sa sorresta chi est in Verona. Elisabetta Secchi est sa prima de is Amazzonis chi est cabada oi e insoma ddi E custa fut sa sorresta. E ddi fadeus lompi is saludus de sa sorresta. In su mentri Pasquale torrat po si fai premiai cun sa stella di oru. At piscau sa stella Domiguru, in su mentri si bidi s'amigu nostru Paolo Carboni ca acostat cun sa telecamerella. Totu s'apariciu. Deu 'ollu torrai gratzias a totu is tecnicus, a totus is chi funt traballendi oi in cun nosu, giai custa diretta in ejatv punto com Chi funt permitendisi de fai su doveri nostu in totu su E gratzias a tui puru Alessandro ca tenis passientzia de m'apoderai, s'apoderau sa pari. S'apoderau sa pari. Si bella puru. Oi seus prus tecnicus, eh, oi non si podit Oi non fait a si nai nudda. Eh, balla, oi seus nendi totu su su chi si depit nai. Bellu, dai, bravu, bravu. Custu est su premiu chi s'at lograu e torrendi sa stella, cussa non fait a ci dda portai. Bona pisca e bona pasca. Tocadi sa manu a su tziu e parti. E bideus su replay de cumenti dd'at pigada. Bella, bella, bella. Bellu. Esatto, esatto. Allora. Bellu, bellu, bellu traballu seus fadendi, eh. Custa de manu bella, nc'est pagu cosa 'e nai. Bravu, bravu, est stetiu bravu e no est facili a pigai sa stella e no est de siguru facili a dda pigai duas diis de sighida, o mellus su dominigu Duas cabadas at fatu e duas stellas at friciu. Cumenti si narat in in italiano ha massimizzato le discese. Profetu. Eh, insomma. Su cuadderi est subentendi. Mo tocat Alessandro Scanu. Su numeru corantatres. Ma deu ddu tengiu chi est giai cabau, però boh, fortzis mi seu sballiau. Ma apu intendiu deu puru, insoma, s'inditu est chi depit curri issu, no sciu innui at essi s'arrori. Nci depit essi calincunu arrescimentu, aspettaus unu momenteddu po cumprendi ita est sutzedendi. Non mi torrat chi siat Alessandro Scanu, fai bi. Mo bideus. Ah, la frastina. Aio, Ah no, aio, movidindi, strobeddadi ca seu innoi, tres oras aspettandi a tia mia sa spada. Basideddu. E fut unu problema 'e spada. Non scideus comenti, ma depiat essi unu problema 'e spada. Su corantatres mi parrit Su corantatres abarra, no, corantatres Ddu portat marcau su cuaddu in barras. Ah. Unu totu avolotu de trumbitas, non faint cumprendi nudda. Rodolfo Manni iat a depi essi. Est scapada a curri su cuadderi. Cun su numeru corantases. Prova B. Bellu prova B. Prenu Pum! E dda cassat! E dda cassat. Dda cassat. Abbia, assussegau, assussegau comente chi mai. Zuc. Bella cabada. Custu est su rallenti. Tac. E custa fut sa streglia 'e otu chi nd'ant piscau oi, Matis de coa, s'urtima de sa S'ottava stella. Po arragodai sa direta de Eja TV de oi e de dominica puru fait a dda biri in televisioni pura po is chi preferint po chi preferit de si dda biri in televisioni in TCS TCS canali locali in Sadrigna po is chi funt in Sadrigna. Su canali trexi de su digitali terrestri. E po innoi s'incrociadori Pamposa amostat sa streglia a su pubblicu. Bideus a chi est, bideus a chi est. Mi parrit a mei Rodolfo Manni. Stumborrada de tumborrus, alloddu su tamburraiu nostru, su noi. Casta chi sceras su numeru, eh. No, mi dispraxit, non dda No si scerat, no si scerat. Va bene, eus sballiau, però su mentris scieus ca funt otu sas stellas cassadas fintzas a immoi. Serra sa culla, toc, fatu. Fatu e immoi aspetaus a connosci chi at essi su a chi at essi s'atru s'atru cuaddu de curri e seus a sa stella de otu. E seus a sa stella de otu. De otu e funt is tres e mesu, ancora ddoi est tempus po cresci s'ancungia de oi. Saludaus a s'amigu nostu de sa direta esterna, Tore Cubeddu, de su Kenya puru però, de su Kenya puru s'est iscritu, de su Kenya, quindi de s'Africa, saludaus. Ma ddu immagina tui. Otu stellas fintzas a imoi, corantacincu cavadas, su numeru centuundixi. Centuundixi, eh, pesci chi andat a curri custu. Ancora nd'ammancat, eh. Custus funt is cuaddus in s'abetu de si tzerriai su cumponidori. A essi scioperaus. Chi non mi sbaglio nd'ammancat a su mancu, nd'ammancat unu feti po serrai sa cumandada, eh. Bideus, mi parrit ca nd'ammancat unu feti. Su mentris si papant unu drucixeddu custas piciocas. Drucixeddu po si fai sa 'ucca bella, biada issa. Alla, su cuadderi puru. Cancunu incorreddende mai. Messicanus. Totu genti matziendi funt incuadrendi. Eh si, eh si. Ah no, est serrada sa mandada. Eh, non mi fui faddiu. E custus funt is atrus atziendi a Potamari. Funt fiotendi oi, eh? Funt andendi a lestru. Un'atra matzonedda. Un'atra matzonedda in mesu. Mesu. E nosu ddi disigiaus sorti a issa e a is cumpàngius suus. Bideus bideus ita nd'ant a bogai a pillu, po imoi seus a otu stellas e corantases cavadas fintzas a imoi, quindi nareus ca sa percentuali s'est u' pagheddu abasciada eh. Però ancora nd'amancat, prus o mancu a unu terzu de is cuadderis, ca funt centubintises, quindi. Su tanti ancora ddu est, chi 'oleus podeus arribbai a su tanti de s'atra dì e fortzis E però ca connasciu no ddu funt acoitendi cust'orta. Funt acoitendi, funt acoitendi, si funt sceti is tres e mesu, fai su contu seus currendi, cioè funt currendi de fortzis de is duas duas, prus o mancu de is duas, un'ora e mesu e giai, si, insoma. Si, est stetia prus veloci custa Casteddu puru. Sumenti saludaus is amigus de TCS, is amigus de ejatv punto com, su numeru su numeru norantunu, su numeru norantunu ca est Pepe Catapano. Lestru beni di su pura, nudda ndi dd'at pesada po ai. Pepe Catapano ca est su presidenti de s'associatzioni de is cuadderis. Iat a depi essi stetiu cun nosu po arrexonai de Sartiglia, ma nd'apu nau, ma chi curris o curris o curris. Ah, ca issu ti at nau in deretura chi ei e poi issu mi at nau, beneis a sa scuderia a arrexonai, apu nau, nosu non teneus possibilidadi, tocat a mandai, nosu seus inserraus in d'una garita. In una garita propriu. E chi tocat, mo, bideus a chi tocat. Bideus a chi tocat. Mauro Puddu cun su numeru setantases. Pegasus. Su cuaddu Pegasus. Pegasus e nudda. E non dda cassat. E nudda. Su pubblicu castiende allucau. E issu puru ci dd'at imboada. Eh, non dd'at nimancu, nimancu, no propriu non, eh beh, dd'at cassada ma non dd'at Un'atra mancada e. E torrat a sa spada. Custu est me in basciu e ddi torrat a sa spada su cumponidori. Ah, eh. Eccu s'atru prontu, est partiu. Chi tocat. Issu puru currendi a totu arringu. Lestru che unu boetu. Luca Figus e dda cassat, Luca Figus e dda cassat. Chapeau Luca Figus. Cun su numeru bintotu, sa cavada numeru corantanoi e arribaus a sa stella numeru noi. Bella po essi bella. Numeru noi, numeru noi. Beh, chi cassaus sa de cincuanta, funt unu ogna dexi, quindi insoma torrant is contus. Torrant is contus. Torrant is contus. Custu su rallenti e seus a sa stella non. Sa stella numeru noi e corantanoi cavadas, quindi chi sa prossima dda cassat funt. Funt lestru beni mi-nd'oi. Eh no no no, giai seus andendi, giai seus andendi. No ant a timi po no achipi a cumpri sa faina. È bravo, bravo, eh. Un saluto da Cagliari da due studentesse che nonostante gli esami non possono perdersi la diretta su Eja TV. Messaggio, un grazie mannu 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 de parti de Eja TV. Studiai, studiai piciocas. Studiai piciocas, studiai. E certu. In su mentri si fait premiai su si fait premiai su cuadderi e custa stella numeru noi Luca Figus Sa cavada numeru corantanoi e su numeru de testera fiat su numeru bintotu. E si ndi boddit totu is aplausus, su tzacamau de totus, gratzias, torru torru gratzias a su cumpangiu cosa mia, mi at u' pagheddu 'e acua, anche si a de Grifoni andat a su cornu. Anche Grifoni però su cornu si sciungit su. Unu pagheddu 'e sciugori nc'est, eh. Unu pagheddu 'e sciugori nc'est. Bellu. Deu amadu custa. Bella, eh, dd'at cassada beni, dd'at cassada beni, eh. Poi de susu in basciu, io comente at fatu. Eh si, eh si. Bideus in su mentris su numeru sessantanoi ca est Paolo Secchi po sa cavada numeru cincuanta. Tocca a Paolo Secchi, prova a bi. Aia, peccau, issu puru s'est At fatu sa frimmau. conca de abarrau mai su issa totu Eh si, no dd'at cassada, o mellus, dd'at cassada ma no dd'at Eh, ci dd'at sprondia. Eh, tropu atesu, tropu atesu. Issu puru castiat is ogus a su celu cumenti nai. Eh, cubendisidda fut e andau mali. Nci at essi scappau calincunu frastimmu puru, nci at essi fuiu o no? Spereus de Faccio no. au e nosu no no dd'eus a torrai a scì mai. Non dd'eus a cussu scì chi at mai, ma pentzau o cussu chi at nau. Però nareus ca, insoma, no fiat de siguru prexau. Bideus a chi tocat. Ah, io che ti podis fai Forza. onori a sa sotziedadi de... Aia. Boom, ui. No, non ci deve essere. E tocca Tocca aspettare ancora. A su numero 51 seus arribaus. Alla partenza numero 116, Andrea Conti. Bellu chi s'est poderendi su tempus. 51 e noi stellas, forza. Is trumbiteris si nabant che partendi Bideus a chi tocat. E custu est custu cuaddu non ddu portat. Custu est su cuadderi de su cuaddu chi est mortu Dominicu. Ai. Bideus? No. Dda tocat a cambiai cuaddu. Sa presèntzia de Andrea Congiu. Dd'at mancada in totu e est. Però cun su cuaddu ddu cumprendi puru. Mo tocat a Stefano Mura cun su numeru centuotto. Non ti fides. Custu est su nomene 'e su cuaddu, non ti fides. Su cuaddu Anglarabu. Cincuantatres. Aletta bellu che custu cuaddu. Cincuantatres, cincuantatres. Stefano Mura. Ma no dda Unu cassat pagheddu totu. trottazzu su su cuaddu. Bide cumenti fut No est nimancu facili, eh, no est nimancu facili, a nai sa sincera beridadi, a curri, a fai... Alla Suazo, custu est su giogadore de su Casteddu, su ex giogadore de su Casteddu, aviu, ca beniat a biri sa Sartiglia, quindi si, po is amantis de su palloni, est issu, est issu. Po is chi stimant su palloni, s'arti de su palloni, unu chi at lassau su signu in sa storia de su Casteddu est Suazo. Insomma, oi totu ddu est. Totus, totus, totus. Su tempus de un'amazzone, bideus a chi est. Bideus a chi est. E custa est fuala. Alla comente puntada. Aia! Aia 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 aia. Sonia. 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 54 cavadas e noi stellas, noi stellas, noi stellas, 54. Segundu miu iat essi de 54 e noi. U'antra bella vivada de. Ci at a bolli, eh? De estrellas. Tres, cuatru, cincu, fata pari. 54. Custu in pressi in pressi funt torrendi a paregiai sa nea. Su cumponidori, seberendi de in basciu, s'est fatu torrai sa sa spada. Suazo est connotu e stimau de de totus e quindi insomma S'unico cheu E beh, su palloni movit sa genti. Tenemus atru otu, atziende a Patemari. Atrus otu, u'antra cumandada, u'antra cumandada. Est bellu, parit cumenti chi siat primiziendi unu film western. Eh si, parrit, eh, parrit, parrit, si. Tocat a nai ca totu bellu, totu bellus cuaddus, eh, totu bellus cuaddus, cuaddus, insoma, eh. Un'antra cumandada, cancunu chi s'incrubat. Bellu su setu, incroscendi. Casti rimai bellus nd'at meda de natura, ma su cuaddu, su cuaddu. Est bellu eh? Ti prenit una bellesa chi ti fait alla sa galla. Eh si, eh si, eh si. Poi innoi a seus nosu, in Sardigna est est propriu amori, est propriu amori. E cura e atentzioni. E Aristanis, dd'eus nau, dd'eus nau dominigu puru, est unu pagu sa una capitali de una de is capitalis de de su cuaddu in Sardigna. Atrus otu e cun custus arribbaus a sessantadus, quindi seus prus o mancu sessantadus prus o mancu a sa metadi de is cuadderis, ma sa metadi de is cuadderis cun prus o mancu sa metadi de is istellas de Piscadas piscadas dominigu. Beh, arribbaus a sessantadus, fai su contu funt centubintises is cuadderis in totali e quindi nosu eus pigau, fintzas a imoi eus pigau noi stellas, nosu, no nosu, ma is cuadderis ant pigau noi stellas, nosu Is cuatru mancu unu cuartu ancora de nci nd'est, eh, nci nd'est ancora cosa de fai. Cosa 'e fai, fai. Bideus a chi tocat. Cosa de ndi fai meda ancora. Su numeru non s'est ligiu beni ma. Mi parit unu pagheddu prus a bellu, non ddu biu beni. Eh, custu est propriu pausau pausau. Eh, as intesu t'ant nau, acabada sa melanzana. Eh no. Su numeru centenoi. Marco Contini cun su numeru centenoi. Cosa de biu de ogus mius, in Sedilo ancora. Si. Andant a pasci bestiamini a cuaddu. Si? Andant a pasci bestiamini, quindi dogna dì dogna dì ti ddus bisi torrendi, stentendi a su tzilleri, ddis 'etint sa birra, a part'e foras, si faint sa birra chentza mancu ndi cabai. Eh certu. E poi torrant a moi. E difatti. In su sartu de, in su sartu 'e Usacchi, custu stadiali passau fiat, eh custu stadiali passau, unu arendi in bingia a cuaddu, tirendi arau su cuaddu. Dai. Eh, logus in costera, no? In bidda puru, certu, certu. Ah, in bidda tua puru, ma ancora chi ancora ddu faint. Si, cancunu si. Centeduus. Davide Figus. Ah, sa cabada numeru cincuantases. Est bella custa cabada. Castiadidda. Fortza! E no dda intratzat. Davide Figus no intratzat. No, fia contendi s'atra dì de custu chi connosciu deu in bidda, unu paesanu cosa mia, chi fintzas una pariga de annus a oi moviat cun su cuaddu, ci setziat su cuaddu in unu camioncinu, in d'unu mezzu, nci ddu portat fintzas a basciu a is terras chi depiat arai e arat cun su cuaddu ancora, poita in logus meda no est facili cun sa cun d'unu mezzu, no ddoi lompis a tratori, quindi insoma È ancora apprezzada e ancora stimada sa su de arai, ancora stimau est su de arai S'opera de su cuaddu. Insomma, a nosu funt fendisi disigiai cun custas istrellas, ma nosu non si screus. No, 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 seus a noi, seus a noi cun e cincuantases e cincuantases cuadderis calaus. Allora est partiu. Un'atra bella cabada est custa. Alla. Est bella. No. No, nudda. Diego Pinna cun su numeru centeundixi no dda intretzat. Eh, lastima. Ecco, custu est su est su rallenti, no, non dd'at intretzada, non dd'at intretzada. Eh, ca fut istraviau in totu issu, non non fut sa sa postura giusta cussa. Immoi at a tocai a su numeru centudexiotu. Centudexiotu. Centudexiotu chi at depi essi Roberto Salaris po sa cavada numeru cincuantotu. Alla cust'atra de Prova de cavada. Veloci eh. Dai, dai. Bravo! Sa stedda numeru dexi. Intendi, intendi s'avolotu de me in foras, ddu intendi? Però est a nai ca si scerat di atesu. Eh? Est a nai ca si scerat di atesu. Eh, no? Si scerat di atesu. Si scerat di atesu, dai. E s'est bia, s'est bia meda in direttura sa Custa fut intretzada de sa de sa prus marrada propriu, no at sballiau nudda. Casta comenti dd'at puntada beni sa stella, bravo, bravo, bravo. Zac. Bravo. E seus arribaus a sa stella numeru dexi. Numeru dexi, a bellu a bellu seus avantzendi. E dai. Atzopia atzopia Su cuadderi numeru cincuantotu. Su cuadderi numeru cincuantotu. Allora bella custa ripresa de su cuaddu. Eh si, bella eh. Bellu bellu bellu. Si dda minescia custu cuaddu a papai notesta o no? Ca si dd'at triballada sa provenda notesta est beru. Segundu mei seus u' pagheddu prus velocis Casteddu a domigu po ndi torrai a artziai puru, prus biu prus o no? Prus alligritus. Fai su contu funt is cuatru mancu dexi e funt cabaus giai sessanta cuadderis, cincuantotu. E funt andendi crispu oi. Si. Meda meda meda. Bellu dai. Bellu, bella aici. Io sono trizzicheddu de acua adesso. E ndi tengiu ancora, gratzias ma Bellu, bellu aici, fortza. Adesso ca su commentu tecnicu ddu seus fadendi in calincuna manera, insoma, 'ollu arregordai ca si podeis iscri in Twitter, chi seis iscriendi de, chi seis sighendi·sì de dogna De innui si siat, chi si fait candu si iscri, sinuncas non si iscrieas, però Fadesi e basta, fadesi gruppu, fadesi scì, fadesi scì chi ci seis, chi si praxit su chi seus fadendi E nosu ci seus, provaus a ddu fai in in sa televisura, in TCS, ma ddu fadeus prima de totu in Eja TV, gratzias a sa cumpangia e a su partnership, a sa partnership cun Fondazione Sa Sartiglia. Fintzas a immoi in custu est su Matisi de Coa organizau e de de su Componidori de sa Sotziedadi de is Maistus de Linna, Funt cabaus cincuantotu cuadderis e eus intretzau, ant intretzau dexi stellas. E custu est su de cincuantanoi. E custu est su de cincuantanoi. Bideus a chi est. At cuguddau comenti un bandidu. Cincuantanoi, Giorgio Pala, su numeru trintunu. E no dda cassat. E nci dd'at imboada atesu. Cincuantanoi. Terratza cabada at fatu. Immoi lassendi de su contu is istrellas, cussu est importanti, cussu est su su fini de sa de sa proa, però is cabadas chi funt fadendi oi. Eh si, No est s'atra dì chi fessint cancaraus, no no bollu fai ponni paragonis chi non tenint a biri. Però est unu spetaculu intru de su spetaculu. Tocat a Salvatore Montici cun su numeru setantotu po sa cabada numeru sessanta. Prontu su cuadderi, scappau at a curri. Fortza, fortza, vi. Salvatore Montixi cun su numeru setantotu, sa cabada sessanta. Aia, parriat ca dd'iat intretzada. Parriat ca dd'iat infricida, inveci nudda. Eh si. Però sa cabada, sa cabada fut una meravillia. Miri, fut puntau de tesu. Fut giustu giustu, parriat. E però bastat unu nudda, unu pagheddu si baddat de sa stedda. Discesa numeru sessantunu cun Marco Mura. Marco Mura, bideus ita fait. Cun su numeru sessantotu. Veloci. È veloci custa cavada. Marco Gilda Mura. gioiosa, è gioiosa, gioiosa Ah, totu non dda cust'egua. intretzat, non dda intretzat. Mi praxit tropu candu incuadrant de apusti passau su tretu de sa de sa streglia picada, cumenti ddus incuadrant de faci a faci, bellas. E immoi tocat a Andrea Sanna, Andrea Sanna. Speru chi tengiat bona sorti, unu pagheddu de bona sorti in prus. Sanna Eh, ddu Andrea. 'ollat, ddu 'ollat, innoi nc'est passendi su tempus e E a chi manca de 'olleus a is su stellas. mancu s'aguallai de s'atra dì. Sanna Andrea cun su numeru centeseti. Centeseti, su cuaddu andende infrusau, alla cumenti si dda cassat sa streglia. Aia, no dda cassat. No, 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 no dda cassat. Pagu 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 s'est lassendi infricì sa streglia oi, si fait losingai, acarinniai, piscat corpus, e però non est maba a cundrexi oi, est maba a cundrexi, speraus chi cambit su passu. Eccu innoi funt abascendi sa vetta, torrant a picai sa streglia. Seus a sessantaduas cabadas e imoi aspetaus a atziai is atrus is atrus cuadderis de s'atra cumandada. S'ant giai indìtziu chi est cumpàssiu su stocu me in bàsciu e custu iat essi sinnai chi funt pentzendi fortzis incapas, ma si ddeus si dd'eus a giai cunfrimma si si at a serrai sa gara su cumponidori. A is oras funt atziendi is cuadderis e funt otu in totu. E poi nemmancu ant a istentai puru a bisu miu a serrai a serrai is currebas ca ddu est de curri is parillias, insaras nci depint cambiai a s'atra ruga e a fai cussu puru in tempus. Bella custa màgini, cun is cuadderis arribendi, sa sa stella pupa pupa, sa genti sciarrascendi a cantu essit, a is tzerrius macus, s'intendint fintzas de innoi. Custu. Un'atra cumandada, Alessandro. Un'atra cumandada. Un'atra cumandada, custa est sa de otu de is cumandadas de oi, eh. Funt sa de otu. E balla Crispu funt. Tamburraiu acumpangendi is cuadderis chi atziant faci a Porta a Mari. E nc'est pagu cosa a nai, bellus funt, bellus e basta. In su mentris is stellas funt dexi sempri, eh. Is stellas funt dexi, cussu no est cambiau. Cincuantotu, sessantaduus cuadderis fintzas a immou, cun cust'atra cumandada arribbaus a setanta. Est giustu, est giustu. Setanta tundus tundus. Funt tzerriendi s'atra cabada, s'at fatu su sinnai 'e sa ruxi su cuadderi. Pietro Spero chi Putzu, siat su po numeru fortuna. otanta. Partiu. Su numeru sessantatres a cabai. Ah, no est u cuadderi oristanesu? Aia, non dda cassat, non dda cassat. Nudda. Non si dd'at fata nemmancu issu. Custa est sa cresia Santu Frantziscu, su cuateri. Imoi tocat a su numeru setantunu chi est Franco Carboni. Carboni. Custa est s'imbiada, scappa a fui. Forza vi. Est currendi, eh. Est currendi, est currendi. Dda puntat, dda biu? Aia, peccau, peccau. M'est praxiu su s'acinnu chi dd'at fatu cun sa manu, at portau sa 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 spada a pabas e poi dd'at puntada unu pagheddu a sa militaresca, nareus aici, no? Sa gala no ammancat e sa sa frutuna ch'est manchendi unu pagheddu. Peccau, peccau. Nci dd'eus a fai a lompi a su numeru de A ddus aguallai, a est cussu chi seu sperendi 'eu, ma. Est unu pagheddu dificili però, eh. Est unu pagheddu dificili. Est tostadatza. Fortza, spereus. Castia eh. Ehi! Streglia 'e oru. Custu si bincit sa streglia 'e oru. Eh si, eh si. Sessantacincu. Sessantacincu cavadas e undixi stellas. Undixi stellas. Chi est, chi est, ca non si non eus nau su nomini, chini est, chini est? Ma mo dd'eus a intendi, dd'eus a intendi dd'eus a nai. Prus de una 'orta puru. Insoma, dai. Stella de oro, poita at pigau sa stella Domigu puru. E custa est sa segunda. E s'at acutu sa streglia 'e oru. Bella, bella. Abarraus a intendi su nomini de custu cuadderi fadosu, ei fadosu e abili puru. In su mentris su componidori si castiat a giru po scioberai is chi ant a Po curri. detzidi su de fai. Is chi ant a curri. Sessantacincu stellas, sessantacincu cavadas e undixi stellas, dai, dai. Franco Ledda. Ci seu bessiu una scuta fant tzerimoniendi de istocu e sicchè no isciu cantu at a durai ancora. Franco Ledda. Intendi cumenti funt budrallendi su pubblicu. Ledda Franco cun su numeru centubinti, sa cavada su numeru sessantacincu e undixi stellas, fortza! Dai, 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 bai a su propriu numeru de Domigu, eh! Oh, in su mentris ddu depu fai. Un bellu cecchinu est custu. Deu depu fai is augurius a u' amigu miu chi si zerriat Luca e a sa pobidda de Luca chi si zerriat Stefania chi ant tentu u' pipiu notesta. E bai, notesta. Notesta, est nasciu a is sesi mancu binti de custu mangianu, si zerriat Francesco. Francesco, ti apo saludu e sa benvenida. Spereus ca in custa dì de Sartiglia, insoma, siat Bengiu de me Franciscu. De bona sorti, chi siat beni assotau. Aici si narat. Auguri, auguroni a Luca, a Stefania e a ddu biri mannu e bonu. E a Francesco, a Francischeddu su piticheddu. Undixi stellas, sessantacincu cavadas, insoma seus, dai, a bellu a bellu, a lu nai. Bravu Ledda. Scusai-mi, sto ridendi, a nai ca, eh? Bravu Francu Ledda ca insoma stella de oro, poita at pigau sa stella de unu De oro. Sa genti intendi ddu ses cantendi a cant'andat sa 'oxi. Andando un altro partiu. E custu est Roberto Pau. Roberto Pau. E dda passat oi puru! Dai, Roberto Pau. Un'altra Roberto Pau. Issu Cun su numeru dexaseti. Dd'at intricida domiga passada e custa est sa de duas, sa segunda streglia. E arribbaus a doxi, doxi stellas. A doxi. Cun tres stellas de oru. Insoma, dai, giai tres stellas de oru, giai tres. Ma tres? Tres, si, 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 poita. Est stetiu, si si si, ti nau is nominis puru, castia, e balla. Ah, ma non ti 'ollu insistiri, Roberto Pau, Roberto Pau, aspetta ca ci, e balla, oi non mi frigat. Roberto Pau, poi ddu est Forgillo, aici chi si zerriat, e fai biri chi mi ddu cassu, e Franco Ledda, totu totu is tres ant pigau sa stedda oi e domigu puru. Ah balla, eh non mi frigat. Est totu a brulla, nosu fadeus po brullai, insoma, però circaus de essi unu pagu prus professionalis, circaus de dda fai a custa manera. In su mentris est u' prexu, permitimi de ddu nai, a biri sa genti chi chi c'est. Sa genti chi c'est, su prexu de sa genti e. E poi su ddus biri fintzas ca non capint in pannus. Certu. Funt participantis. Certu, si. Est bellu, est bellu. Pasquale Forgillo, Franco Ledda e e immoi Roberto Pau. Totu is tres ant pigau sa stella domigu puru e totu is tres dd'ant pigada oi e quindi funt stella de oro. Eh beh, seus lompius a is cuatru, is cuatru e cincu, po immoi tocat a Andrea Manias cun su numeru noi e arribbaus a sessantaseti cavadas. Un'atra cavada de arratza, spero chi dd'inficit Prova, prova, aia, peccau, peccau, peccau. Lastima però est currendi, alla ca est currendi ancora. Sessantaseti. A chi at a tocai immoi? Sessantaseti cavadas? Si. Immoi Alessandro Pinna. Pinna, Alessandro Pinna, cun su numeru centodoxi. S'intendi cuddus. S'intendint de innoi puru. Forza Alessandro. Su numeru trexi iat essi bellu, eh? Sa sa trexi, sa stella numeru trexi iat essi bella a tenni. E dda cassat! E ndi dd'at piscada. E seus a sa de trexi. Trexi stellas. Trexi stellas. E crescende su tallu. E sessantotu cavadas. E chissai non ddus aguallint puru. Eh si. Chi dda sighint cussu passu, a custu passu. Podit essi, podit essi. Beh, est beru puru ca nc'est genti meda chi ancora sa stella non dd'at pigada, dd'at cuta chi at cutu domigu e ancora bideus, dai, fortza, fortza. Alessandro Pinna est stetia sa cavada numeru sessantotu e sa numeru trexi de is stellas de oi. Ndi mancant sesi po arribai a dexianoi, po arribai a su numeru de domigu, no est facili, poita domigu tocat a nai si funt ghetaus. Ant fatu incungia bella. Eh beh, certu. Dd'ant ghetau coddu, ma insoma chi ti cracant adobas oi puru, presumiu ca funt is cuatru e dexi nemmancu. Atrus binti minutus ci funt. E atrus binti minutus ci funt, chi no de prus pura e Boleus arregodai ca chi ddu 'oint, chi ddus assistit sa fortuna dd'achipint, a su mancu de ddus aguallai. Domigu ant cutu sa Sartiglia, o mellus su Componidori at scioberau de fai curri sa Sartiglia fintzas a su mancu a is cincu mancu binti, cincu mancu cuartu, eh, chi no m'arregodu mali. Eia. Quindi insoma, chi poneus, chi poneus menti a totu su chi est sucediu domigu e ddu e su Cumponidori ddu fait sucedi oi puru, podit essi chi su tanti po lompi a dexianoi nc'est. Ca s'ora ddu est. Po ddus aguallai e fintzas. No est cumenti domigu chi tui m'as nau, t'arregodas cumenti m'as nau domigu, ca fiat una dì u' pagheddu serrada e quindi sa luxi fiat pagu. Sa luxi fut pagu. Oi est diversa sa chistioni, eh. No meda, ma pagheddu est diversa. Acqua, acqua in budus. S'urtima ora si dd'ant fata proendi, ma ma po ddoi. Sa visibilidadi cambiat u' pagheddu, cambiat u' pagheddu. S'urtima arramada de su. de su Compoidori me in sa 'ia de sa 'ia Mazzini, nareus aici, non sciu cumenti est su nomini oristanesu, dd'at fata dd'at fata scuriu, eh, dd'at fata scuriu, giai scurigau. A su mancu, de comente eus biu nosu in bidea, ma depiat essi, e iscurighendi iscurighendi. Su mentri arribat unu tweet castiendi sa Sartiglia, mama mia narat, no mama mia ma sa mama de custu chi at iscritu, Casti connoscit totu sa storia de is cavalieris, de is cuadderis, castia, est fillu de, bivint inguni, is nonnus funt, is ajajus funt, insoma est bellu po custu puru, poita nci funt tantis arregodus e sa genti insoma scit ca nc'est genti chi dda bivit in un'atra manera, ognunu po imoi si podit nai dda bivit a sa manera cosa sua, is oristanesus in una manera, Is de foras de un'atra manera e via. Ognunu a moda sua e però non si pedrit nudda. Seus arribbaus a sessantotu cavadas e trexi stellas po immoi, eh. Is cuatru e dexi. Su tempus, su tempus, s'orariu est importanti in sa Sartiglia, eh. Est importanti in sa Sartiglia, poita cumenti dogna cosa Tocat a castiai tocat a castiai sa luxi, candu spaciat sa luxi est bellu chi est spaciau su giogu. Ball. A chi tocat su numeru centubintitres, seus fueddendi de Cristian Mazzuzzi, sa cavada sessantanoi. E no, non ci dda fait. Spantu, su ddas biri innoi, is cavadas de a video, parint, parit ca funt lentus lentus, chi ci stupas a foras, ddu seu bidendi me in foras, funt lestrus comente ita, no achipis, ti passat ananti custa cosa, zum, parit unu guetu sparau. E non dd'intretzat. E seus arribbaus a setanta, custu est su numeru, non si scerat su numeru. Custu cust'atru puru nc'est partiu a scuetu. Padapam padapam padapam. Padapam, bella cavada, bella cavada. Aia. No. No. Eh, nde dd'at spiccada però, non ce l'at fata a fai. Non ci dd'at fata, non ci dd'at intretzada. Cumenti si dda cumenti si dda castiat po lastima propriu. Ci dd'est arruta chin studiacu. U'antra cumandada, u'antra cumandada. Però custa strella parit. Bella! E chi ddu est? E balla, aspetta ca poneus in su mentri chi nd'atzant nd'atzat s'atra cumandada andaus a si fai cumbidai. Ah Arribat sa Serrazione K. U tzicheddeddu. A sa benvenida. Grazie. Atrus annus cun saludi. Grazie. Bonu prou. E su mentri si po nosu puru est arribau. Bella puru eh. Bella puru. Bella, U tzicheddu 'e granàcia po nosu puru. Torraus gràtzias a s'amigu chi chi s'at cumbidau e a su tecnicu cosa nostu Giulio, insoma, nci 'oliat eh, po si 'onai. Chi est bella, arrexoni tui. Scusai si gei seis a pedronai, insoma, chi nosu puru in calincuna manera 'oleus fai festa, però dopu, a pustis de, seus innoi de is undixi, funt is cuatru, funt cinc'oras e cuartu, cinc'oras e cuartu de diretta, quindi tenei passienzia, insoma. Nosu puru, insoma, lompit e su mentris sa Sartiglia sighit a andai ainnantis. Sighit a andai Mi parit ca mandat prus de s'acua custa cosa, ddu sciu. Ddu creu deu, beru. Ah, l'ammentuau, sa, su regista cosa nostra. Saludaus Tore, is amigus chi funt in foras. Su saludu. Oi, oi Un'impressada bella. Eh sì. Si ndi prexaus chi oi non ddus sciundit s'acqua. Esatto, anda bene, Custu anda est fatu bene, nou chi si fait prexeri meda. Seus arribaus a setantotu cuadderis, eh, insoma, setantotu cuadderis, setanta funt giai giai atziaus, anzi giai cabaus e trexi funt is stellas fintzas a immoi. Is cuatru e cuartu, s'ora est fendisì, custu est su cuadderi numeru setantunu, bideus a chini est, si dd'ant a nai, Pierpaolo Falchi, Pierpaolo Falchi, bideus. E dda cassat! Catodixi, catodixi, Pierpaolo Falchi. Bellu. Catodixi stellas, fortza piciocus ca. Custa cabada est istada sa perfetzioni. Bella eh? Giustu giustu cun sa grannaccia eh? Un'atra faciola antiga, cun is trempias, cun is trempas arrubias. A primu is faciolas ndi ddas fadiant fintzas de de garza cun inghisciu. Ah si? Eia. Si si dda si dda si dd'arrimaiant no in cara, ddi 'adiant unu pagheddu sa forma, mai cumenti 'essiat, e poi dus stampixeddus, dus stampueddus Sì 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 po sì is ogus e poi ddi intingiant is trempas de arrubiu e cun cussu curriant. Non potzu cumprendi cumenti. De comenti iant a fai ca si stampu Mamma mia, non ci 'ollu nimancu pentzai. Oi mamma mia. Un lucore custa grannaccia. Istriglia 'e prata. Bonu pro ti pentzat. Custu fut Giuliu, su tecnicu nostu. Est arribada s'ora sua puru, si bufat una grannacedda. Saludu. Bideus a chi tocat, eh, seus arribaus a catodixi cun setantunu cabadas, fortza. Allora unu atru partendi. Bideus chi lompeus a cuindixi. Fortza, fortza, fortza. E balla! E ma candu narat ca si scerrat, E piscada ndi dd'at, e piscada ndi dd'at. Setantadus e cuindixi. E s'ora puru non nc'est passendi de badas. Eh si. Federico Misura fiat custu custu cuadderi. E bravu là. Sa stella numeru cuindixi de oi, setanta setantaduas cabadas chi non m'arregordu mali, setantaduas cabadas e cuindixi stellas. Cuindixi stellas. Est a nai ca nd'ammancat cuatru po essi paris totu cun cun sa Sartìglia Comunu. No sciu cantu at a podi durai Setantadus e cuindixi. Cantu nd'ammancat de custa cumandada s'urtima De custa nd'ammancat ses. Ses? Ses. Ah custu fut su segundu ca benit de s'urtima. Si. Eh no sciu cantu at a podi durai ancora. Una mesoredda. Candu mai candu mai imoi ddu at a pigai su furigheddu e su. cumponidori de Eh beh, eh beh, certu. Su tempus est stringendi, però oi fortzis unu unu spatziu, unu pagheddu de de logu in prus a Sparillas Po nci at a essi. Sparillas. Boh. Eh, boh. Deu no ddu sciu cumenti at essi pentzendi su cumponidori. Bella eh? Ah, custa fut bella aberu. Setantaduus, e custus abarrant. Is messicanus. Funt torrendi a spiporrai is trumbiteris e difati ndi partit una. Fortza! Sa cavada setantatres, bideus chi dd'antretzat. Fortza! Ehi, peccau, peccau. Nci dd'at brutuliada Peccau. Peccau. E chi ddi nant su longu no de badas. Mannu issu prus de su cuaddu giai. Peccau, no ci dd'at fata. No. Immoi tocat a Andrea Deia, sa cavada setantacuatru. E nd'amancant feti cuatru po lompi a serrai custa cumandada. Nd'amancant cincu cun custu. Eus a beni a biri chi ci dd'at a fai su cumponidori a mandai u'antra, a cumandai u'antra. Musa trota atziai. Atru otu cuadderis po nci atziai a susu. Issa est castendi·sì a giru a giru e parrit chi dd'ollat giai, e dda giait, quindi a nai ca atrus atrus otu atziant. Cun atrus otu arribbaus a otantases. Eh, ma intanti gei dd'acudit. Eh no, acudit gei dd'acudit, chi chi tenit is orarius de domigu, certu. Custu est cavendi a totu pompa, eh. Enrico, fortza, bella, aia, peccau. Impostau beni, fut bella sa cavada. Ah si. Alla sa curre po su cuaddu. Alla. Currende, eh. Ita bestia bella chi su bella. Custu In su mentris si nant ca in is tribunas ddu est Vittorio Sanna, su commentatore de su Casteddu, chi est commentatore storicu de de Radiolina, ddu 'olint fai commentai chi calincunu chi pigat sa stella sceti ca fait cavai guta a calincunu atru, poita candu segnat su Casteddu zerriat ca est una bellesa. Fortza Pi. Paolo Pipia, mo est su turnu de Paolo Pipia. Fortza Paolo. No dda no dda cassat. No dda cassat. No dda cassat. E no dd'at cassada po pagu eh, poita dd'at Eh, propriu po un'ena. Un'ena e nudda. Peccau, peccau. Mo tocat a Ah, Maurizio Mauriziettu Casu. Casu. Mauriziettu Casu. Fortza. Tocat a Maurizio. Nos. Uff. Malassortau. Non ci dd'at fata, non ci dd'at fata. Bideus cantu dd'amancat po custa cumandada. Tocat a Fabrizio Manis. Ma ita tremendi si sa sa ripresa o su giogu miu funt E sa granaccia No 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 est su schermu. Anzi est sa telecamera poita a sa fini ddu est bentu in susu in sa tribuna. U'antra cavada. Fabrizio Manis cun su numeru centubintiduus de de cavada. Veloci, bellu, bellu. Dd'iat puntada beni ma non nci dd'intretzat de totu. Deu seu allucau castiendi is cuaddus cumenti cabant. Cioè sa ripresa ddus pigat de de a faccia a faccia, a mimmi m'allucat. E nudda, unu pistincu dd'at giau de ispada e nci dd'at 'etada ma. Non est sempri prontu. Aspetta de tzerriai. Depit serrai sa mandada. Depit serrai sa mandada. Serra sa mandada seus arribaus a setantotu. Abarra però, sa mandada est cussa chi chi ti fatzevo a domu tua de tzipuas. Bravo, cussa puru mi serbit, sa cumandada, perdonai. No, nudda, peccau, peccau. Speraus chi ndi fetzat artziai atrus otu. De ndi podi piscai su mancu un'atra pariga. Beh si, seus arribaus a cuindixi eh. A cuindixi. Nareus chi no apu sballiau, seus arribaus a cuindixi cun setantotu cuadderis chi funt calaus. Tui non podis sballiai, ses tropu professionali. No, no fait, oi no fait, de imoi innantis ant essi sempri prus professionalis. Lassa Stella chi andat a finì. Calincunu si nci ddu bidet in gol po arregodu a domu. Est fatzili sutzedit cussu. No, no, de ddu cassai a conca. Eh si. La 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 te. Ah, l'arregat non pentzu. Tendi is commentos chi faint, tenei passienzia ma nosu teneus is commentos in italianu in is origas, quindi calincuna 'orta pigaus is novas de de is collegas chi cummentant in italianu e nci funt cosas chi non si podint arrepiti, cioè funt sciallorius ma sciallorius po scialloriai. E custu est fatzili chi siant is urtimus. Custus de siguru funt is urtimus. Sa Sartiglia ocannu. Is cuatru e mesu giai. Is cuatru e bintiseti, si, seus incarralendi. Fai chi nci 'ollat dexi minutus po ndi cabai totu is otu, totu i otu, unu cuartu 'e ora. Po cabai issu, un dexi minutus. Arribaus a otantases, de siguru. E poi totu s'atru a nci passai a su brociu. Però innoi sa tassa s'est sbuidada, mi parrit ca torraus a ghetai. E chi ndi tenint, a su mancu si corrumpit totu s'acua chi seus bufau oi. Acosta tui, acosta deu. Ah, comenti 'ois tui. Vai, acosta tui. Gratzias. Vai. In su mentris parrit chi chi praxat meda su tweet Crannaccia e Sartiglia cun Eia TV. Custa de seguru at essi s'ùrtima cumandada de su Componidori. Stella a otu puntus immoi. E sa prima est un'Amazzoni chi currit, partit immoi. No scieus chi est su nomini ma tenei passienza, insoma, seus circhendi de de fai su mellus. Veloci est Ilaria. In su mentris su collega cosa miu ndi torrat a tassa prena, fortza e coraggiu, e dd'antretzat ma non dda infibat, andat beni, dai, però sa bellesa, eh, sa bellesa de custa, de custa Amazzoni, currendi puru, tocat a nai sa beridadi, cun grandu grandu esperienza. Su mentris sa diretta in sa in italianu funt sceti sciallorius, non fait a ddus intendi. Non fait a ddus intendi. Non fait a ddus intendi. Funt cosa intendi. Peccau, poita po intretzai dd'iat intretzada. Saludi, atrus annus. Vida. Su numeru. Graziano Pala. Setantanoi, Graziano Pala, immoi in pista. Forza e coraggio. passu. E bella! Cassada sa stella numeru sexi, numeru sexi, cun sa cabada numeru otanta e sa stella numeru sexi. Oh! S'iat a podi fai puru, eh! S'iat a podi fai puru. Mau po mau. E tocat sempri a s'arregodai ca depit torrai a cabai su cumponidori puru cun su stop. Ah, e sa e is urtimus funt custus. Sa cabada est sa numeru otanta e sa stella est sa numeru sexi. Una bella cabada, una bella stella Po mali chi siat, sexi stellas non funt mancu pagus. No, non funt mancu pagus. No, no. S'onori est sardu, no no. Sa stella otu puntas. No scideus su nomini de custu cuadderi, ma de siguru sa cosa prus importanti est ca seus arribaus a sa stella numeru sexi e gei no s'at a ofendi chi no ddu nomenaus, però sa cosa chi prus s'interessat immoi est scì ca funt cabaus otanta cuadderis e sa stella est sa numeru sexi de oi. Arregordaus ca domìnigu funt arribaus a dexianoi stellas. No m'arregordu su numeru de is cuadderis chi funt cabaus domìnigu. De is cabadas non mi dd'arregordu nemmancu. Su chi scideus est spetaculu custa calada, si scriit. Una bella infrissida de sa stella. E custu est Roberto Spano. Est un'infricida bella totu. Giai premiau, veloci, giai andau. Oi funt prus velocis po bia po is premiatzionis. Crispu crispu, batti a bidda. Fatu fatu, tocai. Una bella mossiada in trempas. Bella, eh? Castia. Pam. Bravo. Mi. Tocca, de custu ti ndi prandis e ti ndi cenas puru. Forza e coraggio. S'otantuno Alberto Vacca cun su numeru otantacincu. Pighendidda totu de tressu. Forza! Aia, peccau, peccau, peccau. Otantunu cabadas e sempri sexi stellas. Est sceti su cuaddu. Eh si. Veloci de timi. Tum! Ma? E non ci dd'at iscuta. A terra ci dd'at iscuta. Aspetta, abarraus a biri su rallenti. Poita custa cabada non dd'apu cumprendiu beni cumenti andat. Eh fut mali atrossau, fut mali atrossau, cassada dd'at però non ndi dd'at infibada. E lastima. Speriamo tengiat prus sorti bella cust'atru cuadderi. Pam! Nudda. Nudda. Stella cassada e scuta a terra. Cassada e scuta a terra, intanti funt is cuatru e mesu passadas. E non dd'at intretzada, e non dd'at intretzada. Penso pura chi ddu siat s'orariu, s'orariu postu, beru? Penso propriu de si, si, penso chi siat una chistioni de siguresa pubblica e quindi apant scioberau de de giai orariu, chi penso at essi sesi mancu dexi, sesi, prus o mancu s'orariu de scurigu. Passada. Custu puru est lestru lestru lestru. Unu razu stellari. Bella, peccau eh. Ancora sexi funt sas stellas fintzas a fintzas a immou. De inguni parit ca no Eo ant perdiu su istòddiu. contu de is cavadas chi funt stètias, si no m'arregodu mali seus arribbaus a otantacuatru fortzis. Funt losinghendi de dònnia costau ma cussa no no istoddit, eh. De innui est no movit. No si cuntzedit. Perché si chiama Rossella De Nera, la Vernaccia prende definitivamente il controllo della telecronaca. Eh Non sì, eh siast sì, eh mau. sì. Forza. Tam. Aia. Su numeru bintunu, Federico Fenu. Poita si zerriat Rossella est niedda. Sa Grannaccia pigat definitivamente su controllu de sa telecronaca, insomma, si funt, si intzullant, eh, si intzullant. Apuntu, e cussu fiu pentzendi. Funt tragallendi·sì e no est giustu, ca nosu seus serius, bravus e bonus e non seus bufendi giai nudda. Alla fadendi Grannaccia. Serraus sa cumandada, eh? Serrada? Serrada. Custu s'urtimu. Mi parit chi est s'urtimu. Custu puru est lestru, eh? Aia, peccau. Brugura. Brugura. Sexi. Sexi. Immoi est a biri ita at a detzidi su su cumponidori de ndi fai atziai atrus otu. Tocat a biri, certu. Opuru de nd'atziai issu in deretura impari cun is cumpangius suus e de e de tentai sa stedda 'e stocu. Eh si, tocat a biri. Est sempri issu su protagonista de de custa de custa cursa, est issu chi scioberat is chi ant a cabai, chi at a scioberai is chi ant a cabai, chi at a cabai calincunu atru o chi at a cabai diretamenti in diritura issu, issu cun is cumpangius. E torrendi sas padas a unu de is chi agiudat po sa Sartiglia chi tenit totu sas padas, quindi mi parrit mi parrit ca te ddu serrat aici. E chi bideus su stocu bessendi a pillu, Mi parrit bolit nai chi andendi a serrai. Pagu pagu cosa fait a cumprendi de custas disincuadraduras. E non est pagu Poi non si cumprendit nudda, bideus sceti su pubblicu, sa genti chi no ammancat, cancu cancunu ddu connosciu puru, cancu compaesanu cosa mia est passillendi a palas de is transennas. Cancunu si tirat una fotografia. Là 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 tirendi fotografias. Su selfie chi nc'est aintru de sa Sartiglia puru. In su mentri arribat Mauretto, unu de is cameraman de Est atziendi però, est atziendi. Est atziendi issu, si si si. Si serrat, si serrat sa sa Sartiglia. Seus arribbaus a conclusu. Est scioberendi de de fai sa cursa cosa 'e issu cun cun su stocu. Poi immoi stocu non si ndi bidi però su sensu est cussu. E giai si dd'ant a ponni in manus. Su sensu est cussu. Su giogu andat a congrusu. Si pigat su tzacamau. E poi non podiat essi de atra manera, mancu 25 mancu binti. A bollu a maolla e cust'ora est a serrai. Alessio Garau est su su componidori de oi, arregordaus ca oi est su martis de coa, quindi sa dì de sa sotziedadi de maistus de linna, de Santu Giuseppe, e no ammancant is telefoneddus po po si po si ndi pinnicai u' arregodeddu de de custa chi est sa figura de su de su componidori, nosu s'arregordaus ca seus in diretta streaming in Eja TV e su stocu in dirittura nd'arribat. Quindi imoi at a fai at a fai sa sa cavada cun su stocu e a pustis at a fai sa ramada. E issu e no isciu chi ant a cabai su segundu o su terzu puru. Cun su stocu e totu. Cussu chi sutzedit e a istocu e totu. Tentant torra sa sorti de cussa forma e poi cabat issu, leat sa remada. Si benedixit e si torrat inguni. Finit inguni a modu 'e nai, chi poi nci passant totu cantus a s'atra ruga, sa ruga 'e Santu Sebastianu, e inguni giogant, currint is pariglias. E inguni is pariglias, nareus u' atru spetaculu, E speraus de ndi biri de is bellas. Speraus, speraus diaveras, biu ca domingu seus stetius, torraus a nai, est u' pagheddu po su tempus, est u' pagheddu poita is cuadderis unu pagu si podint arreguai po su patis. E poi insoma sa dì non si diat de fai tanti fut Eh sì. Abarrai asuta e bastat. Nosu gei fiaus inserraus. Ah nosu gei fuaus innoghi a prigu. Eh beh, certu. Arregordaus ca seus in diretta su TCS puru, in su canali 13 de su digitale terrestre, A chi s'at a bolli intendi in televisioni. TV e TCS etotu, Telecostas Milano. Su Componidori Alessio Garau ci atziat a susu a sa potta 'e mari cumenti m'at imparau a nai s'amigu miu Alessandro. Però a pustis de cinc'oras e prus, cinc'oras e mesu de diretta ci seus ancora. E calincuna cosa Non si pedreus, scusai si chi eus perdiu unu pagu sa boxi ma non fait a nosu eus circau de fai su mellus chi si podit po Po fai su doveri. E a istoccu aferrau su Componidori ci partit, toca ddoi. Toca di bi. Arroda Pinnatzu. E no dda cassat. E beh. Ocannu tocat a nai is Componidores non funt stetius beni assotaus. No, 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 non funt beni assotaus. Nessuno ne s'atru at interessau sa stella. A Dollegoru tocat a ddu nai. Nessunu ne s'atru at interessau sa stella. E mancat sa sorti est tzrupa. E difatis tzrupa est. Speraus fetzant mellus beni s'atru dus. Speraus, speraus. Ddu bisi, est propriu totu a unu passu. Eh si, eh si. Ant a acabai de siguru is atrus dus, su segundu e su terzu, segundu tui? O est issu chi decidit? Intantu est su tempus de dus minutus. Spereus, insomma, spereus poita s'iat a praxi ancora a biri calincuna stella pigada, in su mentris sa genti est cumentzendi a a ci andai de is tribunas cumentzendi a movi de sa 'ia 'e sa Catedrali e movendi movendi conca a sa 'ia de sa ruga Santu Sebastianu. Una sigaretedda? Arrechedit a su Componidori puru. No, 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 funt donendidda a bufai cun d'una cun d'una cannuga. Cun d'una cannuga. E chi est cussu Albanu? Eia, est Romina, ddu su Teniat sa rexoni e atzendit su segundu e a pustis at atziai su terzu puru a custu puntu. Cun su stoccu in sa manu. Cumenti si narat, porta stoccu in betula. Eia, a portai stoccu in betula. A portai stoccu in betula. Su sciallori est arribendi. Dai, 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 ci dd'eus a segai un'atra orixedda, chi no de sciallori meda meda. Deu bollu saludai totu is amigus chi s'ascurtant fora de Sardigna e fora de de s'Italia Fora de Italia, fora de Genti meda est disterrada e is amigus chi s'ant saludau de su Giappone ma fiat de su Kenya e 'ollu saludai is amigus de s'Austria puru chi funt in Austria puru a issus speru potzat lompi su saludu e su su prexu cosa nostu de biri custa Sartiglia una Sartiglia chi in d'una manera o in s'atra est stetia una bella Sartiglia dai Chi seus fendi passai dus minutus o duas oras de de allirgantzia a sa fini andat beni A sa fine andat bene. E cussu est su s'intentu nostru. S'iscopu cosa nostru fiat cussu, insomma. E ddu fadeus cun sa lingua nostra, cun su sardu, mancai no est no est su sardu precisu precisu, ma su sardu già est sardu etotu e via. E beh, su sardu de oindii est custu. Su sardu oristanesu, su sardu mogoresu. S'oristanesu e su mogoresu impari. Andat bene, sempri sardu est, giai si cumprendeus a pari. Si dda pigat cun calma su segundu, eh. Eh si. Cuddu pressi non tenit. Si dda pigat cun calma e in su mentris si torraus a biri. Funt tochendi su passu de. Segundu mei est prus dificili cun su stoccu, eh, est prus tostada. Est prus dificili. Su stappu est sempri cussu e sa spada est prus fini, quindi ci stichit ci stichit mellus. De su chi apu potzu cumprendi Est funt prus dus trumentosu. centimetrus de stampu in in sa stella. Centimetrus. Dus o tres, no de prus. Bah, no no at essi dus centimetrus e mesu, tres. E su stoccu est bellu est bellu ladu. Eh, est grossatzu. At a acabai a pustis su terzu cumponi puru. E poi s'arramada. E poi at a fai s'arremada e at a giai sa S'arramada est beneditzioni. unu pagheddu su momentu, nareus, sacru. Cussa est sa. Est a benedixi sa genti. Sa parti prus seria. Cussa est sa parti prus seria. I est una parti aspetada cantu mai. Cussu tretu sa genti si citint. Arregordaus ca Su nùmeru de is istellas est unu pagu de bona sorti po cussa chi est s'annada, podeus nai aici, Aici naraus. E de messajus, ma fiat de maistus de linna, sempri annada est. E quindi insoma prus stellas si pigant prus est at essi bella s'annada. Spereus chi siat aici, chi siat de bona sorti veramenti. E poi aintru de custu nc'est Nant chi su spetaculu. Ant a pari no su numeru de de istellas piscadas e sa sa bundadi de s'annada. De s'annada, certu. In su mentri partit su segundu. Castia, castia cumenti est currendi, eh. Eh, gei si scerat, eh. Bideus cussu stoccu. Arribaus a dexiaseti. Si dda tentat. No. No, no, no est andada. Dda pigat, dda intretzat ma no dda infilat. At giai su stocu a su terzu cumponi e su terzu cumponi puru at a provai a arribbai a dexiaseti, spereus. E totu de pressi su su cumponidori ndi ddi liat su stoccu po provai, po ddu giai a su terzu, ma po biri. E beh immoi tocat a cuitai, Immoi tocat a funt cuitai, funt cincu cincu mancu mancu cuartu dexi, passaus. mancu cuartu mancu dexi e seus incarralendi. Sa genti at at a fai, at a ghetai dus passus po po andai a ingunnai in sa 'ia in sa ruga Santu Sebastianu e torrendi a tziai su su componidori. Torrendi a tziai su Cumenti mai? cumponidori, 'olit nai su terzu ca no ddi fait cabai. E cumenti mai? E adesso chi chistionu de s'ora. Ma podit torrai a cabai issa etotu? A istoccu? Eh. No, una 'orta feti. Una 'orta feti. Una 'orta. Quindi at a giai su stoccu a calincunu. Eh, su stoccu. E at a fai s'arramada. Si. Si ndi ddu torrat, no su no sciu si ndi dd'at a torrai a su majorali e poi si pigat sa die 'e maju e si fait s'arramada. Su majorali at essi de siguru acanta acanta 'e sa stedda, at a giai su stoccu. E deu pentzu. Su tretu innui si ponit su prus E poi de susu a basciu po E poi de susu de a Porta 'e basciu Mari fintzas a basciu po s'arramada. E cussu 'olit nai a si fidai in totu in totu in totu a su cuaddu. Eh si. Tui ses fidandi su cuaddu cumenti chi siat solu. E difati s'abilidadi de su Pentza sa sa valentia de cunfiantzia su no chi certu depint sa cunfiantzia tenni cun su cuaddu s'omini certu cun su pegus. Certu. Totu is chistionis chi eus nau de de s'acapiu chi nc'est aintru de su cuadderi, in custu casu de su componidori e de su cuaddu, bessit a pillu in s'arramada. Ma poi no su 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 cuadderi est, o mellus su componidori est de totu incrubau, o mellus est a nai giai crocau Est sa schina, sterriu a sterriu groberas asuba su cuaddu. e no bit nudda. E no bit nudda. No bit nudda e E totu fait su cuaddu, issu e totu ddu fait su cuaddu, guvernat cun certu. d'una manu Si si deu nau ca ddu guvernat, ma est su cuaddu chi chi est andai, Est chi su bit cuaddu, s'arringu, est chi su bit innui cuaddu. andai, sa Bai deretura dd'est circa, su cuaddu, non certu, su bai cuadderi. circa cant'ortas dd'at ai provau su su componidori custa cosa, poita prima de giai Mancai non de siat tenni sa provau me cunfiantza, innia, però certu. su cuaddu dd'at ai fatu atra bortas opuru no. Ah beh, Dominica tenit fata. Certu. Su traballu cosa sua su componidori ddu fait cumenti depit essi fatu, sa beneditzioni a totus, a sa genti acanta sa stella. Su si ddu fait s'atziada si dda fait a sussegu, poi lompiu chi siat a Porta a Mari torrat a girai e ndi cabat a totu fua e arremau a pabas. A pustis de ai biu totu cussu chi est sucediu, non tenit gana de setzi a cuaddu. De setzi a cuaddu e oh, c'apu stetiu fatu. Si, deu puru calincuna 'orta, ma non ddu portu in su sangu. Mancu mancu deu. Non est cosa inutili, tocat a connosci sa bestia e tocat a ddu fai, tocat a ddu fai po ddu fai, nareus aici, ah. Tocat a tenni cussu spilu, cussu cussu Eh si. Si dda fait totu sa sa pista, nareus aici. Si si, si ddu fait Si dda fait totu. Custa picioca at portadu a besti, dda biu, portadu a besti de brebei. Insoma sa variedadi umana est meda aintru de su pubblicu puru. Ma a besti feti. Eh? E portadu, parit ca portadu a besti ca sti fiat. Fintzas a lompi a susu benedixi totu sa genti chi est arribada, macchinetta, su passu cumponidori, no, su passu 'e bacchettas iat essi custa barra mi dda Telefoneddus chi non mancant, atzi atzi. Su passu 'e bacchittas. Custu passu 'e bacchittas est su passu chi ci acumpangiat su cumponidori fintzas a susu, sa cabada est totu cudda, acumpangiat e poi totu cumenti cabat, candu cabat po benedixi. Arribau fintzas a susu. In su mentris s'aprontant is pariglias, poita funt giai aprontendi·sì a s'atra parti. Funt prontus po partiri. Funt giai prontus po partiri o no? Si si. Grande nostalgia da Bologna. Mentre il lavoro è bello, mentre il lavoro è bello dare un'occhiata alla Sartiglia. Grazie. Depint abetai chi arribat su su componidori a s'atra parti prima de cumentzai? Custa est sa tzerriada. Ecco, Tocca ecco, ecco, ecco s'arramada, dai. Alla. Ah, de luego a totu. Custa est arremada longa. S'est incurbadu de de innanti de ai pigau sa carronada e arremada longa est andada. Ah, però si nd'est torrau a pesai luegu puru. Eh beh, beh, no est facili, eh. Beh, nc'est stau annus cumponidoris chi ant fatu sa carronada de innoi puru, de Sant'Antoni, de Santu Frantziscu. Fintzas a sa fini. Eia, e inguni su cuaddu est fidau, eh, cussa curva, chi andat fait a serrai. Eh si. Si, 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 si. Andat beni, nosu fadeus cancunu minuteddu de pausa, unu pagu 'e publicidadi e a pustis torraus subitu po su cumentzu 'e is pariglias. A s'intendi luegus. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da 5 anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Al Banco di Sardegna vale la regola del 5 con Finamico 5x5. Eia Energia. Energia con te. CRAI, sponsor ufficiale Sasartiglia 2016. Orgogliosi di sostenere la nostra terra. E con CRAI puoi vincere tanti buoni spesa. Vieni a scoprire come in Piazza Cova nel villaggio Sartiglia. Lei non scende, sale. Lei non è ferma, è viva. Lei è vulcanica ed effervescente, fino all'ultima goccia. Lei ti sorprende a ogni sorso, con quel gusto unico. Acqua minerale di San Martino, un'acqua spettacolare. Dalla migliore selezione dell'azienda risicola Ferrari nascono i Chicchi d'Angelo, i risi speciali coltivati in Sardegna. Apollo, riso aromatico superfino. Carnise, riso eccelso da risotto. Hermes, il riso rosso integrale. Venere, il riso nero integrale. I chicchi d'angelo. Quattro modi diversi di essere buoni. Tutti da provare. Sotto una buona stella, bevi Remada. L'industria lavorazione carni di Paolo Piras, da oltre 100 anni di attività, con serietà e professionalità, è azienda leader nel settore per la lavorazione e il confezionamento carni. Paolo Piras, via Sant'Agostino 17, Abbasanta. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da cinque anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Al Banco di Sardegna vale la regola del 5 con Finamico 5x5. Eja Energia. Energia con te. Crai, sponsor ufficiale Sa Sartiglia 2016. Orgogliosi di sostenere la nostra terra. E con Crai puoi vincere tanti buoni spesa. Vieni a scoprire come in Piazza Cova nel villaggio Sartiglia. E saludi, alloddu su nomi torra, Alessi Mura e Elisandro Martometti. E Alessandro Martometti seus torraus, eh, seus torraus. Beh, su tempus est cussu de is pariglias. Est cussu de is pariglias, teneus tres cuartu de ora, giustu giustu, sunt tundus. Chi cabat po primu? Su cumponidori cun su primu e su segundu? No, issu cabat a urtimu. Si, faint sa primu pariglia, eh. Fortza e coraggiu. E ita fait? Si ndi strantaxat o no? Comente apu nau eo. Abarra fissa e Allineat, allineaus funt o no? Ei, bidui. A caristia funt cumpostus. Ah, apo cumpresu. E però? E però nudda. E però nudda. Pariglia mala assortada, mala assortada est. Anda beni, anda beni, dai, no, non si nd'est strantaxau. Is cuaddus funt, fuant perfetus. Non si nd'est strantaxau, dai. E però non, no, non nci funt arresurtaus a fai cussu chi ant in bidea de fai. Lastima. Custa est sa sa pariglia de su Componidori de domigu cun Francesco Castagna, Federico Fadda e Mauro Secci e si ndi strantaxant tres su tres su 'e tres chi su su terzu si ndi strantaxat però su su 'e tres no arrennesci a metadi Mario Secci dai arrennesci a metadi arrennesci a metadi però innoi puru comente s'atra is cuaddus funt a bellesa su si si allineaus funt precisus non si funt scumpostus nudda. No acuta si ndi pesai? No, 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 est pagheddu prus a goa su su cuaddu, su terzu cuaddu e non nci dd'at fata. Immoi at a tocai a Antonio Giandolfi, Andrea Piroddi e Andrea Manias, chi funt giai partius subitu in pei. Bellu, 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 sa piramida, piramida, bellissima, bellissima, bellissima. Perfetta, arrennescia beni. Custa est sa perfetzioni. Arrori. De sa peri, alla chi una valentia custa. Bellu, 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 bravus, bravus. Infrusaus non parint mancu. Bravus, eh. Fintzas a immo de oi a domigu est sa prus bella chi eus biu, fintzas a immo. Ma funt appena, ant appena cumentzau e quindi si bi, si scerat subitu poita partint, ndi essint de su, cumenti est chi si zerriat? Su brocci. De su brocci giai strantaxus e quindi Eh ma no est a totus chi arrennescit sa cosa. Non giai strantaxus, però insomma appena ndi essint funt giai. E Bellissima eh, bellissima. Unu frore di figura, alla tua. Tocat imoi a Gianfranco Manunza, Alessio Ricci e Gianluca Manunza. Issus puru si ndi strantaxant subitu, su de mesu ancora Custu est unu pagheddu dificili, prova a si ndi strantaxai, tres su tres. Propriu, tres su tres, abarra chi depit fai atra cosa pura. No, est fata. Tres su tres e lassant, e lassant E abarrant tres su 'e tres, dai. Tres su tres est illarighendi unu pagheddu puru, eh, su su cuaddu de manu manca, Eh si, eh si. Non si funt atrivius is biddas a fai atra cosa. Aviant fai u ponti fortzis. Eh boh. Fiat su ponti fortzis, là, fiat acapiendi si mouse, fiat andendi a avati e quindi fortzis Non si funt atrivius de fai atru. E va bene, è andata aici, dai. Tres su tres est bellu comunque. A nosu parrit facili a ddu nai aici, no. No est lègiu. No, no est lègiu no. Paolo Soddu, Renzo Mura e Federico Misura. Allora, tres su tres. Centrale girau. Su de mesu a Paba Sambressi. Centrale girau. E custu est. Unu pagheddu cumenti funt currendi beni me is cuaddus. Eh si. Ah, ah, esponendi si is bestiris est. Bravus, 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 bravus. Bravus, bravus. Pagu No est facili. Pagu cosa 'e nai propriu. In is annus sessanta curriat custu omineddu de una 'idda aici a Casteddu chi fadiat custu giogu, curriat a sa nua, a coa ndi piscaiat unu scannixeddu de sa de sa betula e si ddui setziat e pesaiat sa sedda cun s'atra manu comente chi nai, Allà sa sedda mi dd'apu liada. Tres su tres. Ant pigau sa stella totu is tres custus, eh, Giuseppe Frau, Roberto Pau e Giuseppe Pinna, ca poi no est Giuseppe Pinna ma est Giangi Murruzzu. Custa est s'unica pariglia chi apiaus, ant pigau sa stella totu is tres, eh. Bella. Bella pariglia, bella. Eh, ma già fit cosa scipia puru su Froris Padillia chi si apidu in bidda 'e oi e difati. Castia cumenti funt currendi is cuaddus, sceti bastat a castiai is cambas de su Che dilliriaus. Francesco Serra, Marco Serra e Pasquale Forgillo chi chi at pigau sa stella puru oi. Oi e domigu puru. Oi e is Quindi stella d'oro, eh. 3 su 3. Torra. De seguru, bideus chi fait calincuna cosa in prus. Ma giai aici andat beni. Saludant, saludat su centrali. Su de mesu fuant pompiendi dus cumpangius de a pepati. Un'atra pariglia puru. No, custu est su rally, su rally, su rally, sa, sì. si te chi ddi nant. Sa, su replay. Tecnico, ah no, si te chi ddi nant. Su te ddi nant tecnicu. Ignazio Lombardi, custa purtroppo partit unu pagheddu sbagliada, bideus chi torrat a Eh, sighiri. custu, eh, Marco custu Corrado si Massidda e scumpostus. Fabrizio Manca, però no, no ci dda segant. Si No, no, no. S'est sciusciada sa pariglia, dai. Non si movit, funt giai scumpostus, custu Passienzia, passienzia. Funt scumpostus inderetura bessendi de su brociu. Mo tocat a Andrea Concas, a Paolo Pipia e a Fabrizio Sanna. Ah no, scusa, Allora, dus stupaus. Luca Figus, Alessandro Ceste e Nicola Figus. E custu est un 3 su 3, 3 su 3, Continua però il 3 su 3. Nudda, mortu in partu. Nudda. E però si funt etaus un 2 su 2. E si da, e, e fai dei Eh beh, dai. Ant fatu una cosa Peccato. dini a totu. Giai chi at illarigau s'atru cuaddu, una cosa dini a totu. Bisi però. Eh? Andendi mai sa cosa e teniant sa, sa carta aguada su brutzitu. Toca, fadeus su 2 su 2. Giorgio Pala, Maurio Manca e Valentino Brazzo, bideus? Ai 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 ai. Eh, Ai, mesu ai, pischigliosatzus, eh sì, custus cuaddus. Isti cosas. 2 su 2 e punteddu me in mesu. Custa est sa pariglia antiga, una pariglia antiga. I duus a pepati strantaxus e su de mesu benit de punteddu. Andat bene meda. E va bene. Poi mo sa prus bella risultat cussa de de Antonio Giandolfi e Andrea Pirodi e Andrea Piras. Maurizio Casu, Salvatore Pau e Alessandro Grobu si ndi strantaxant subitu, circant de si ndi strantaxai, su Su de centrali si mesu ndi dd'at strantaxat acutu. e nc'est totu is atrus duus. Custu s'idea depit essi unu S'idea. 3 su 3 a totu. Alla. Casta cumenti funt andendi is Su cuaddus, longu dilliriaus. fait sa piramide a solu, nant, eh, Teneis cummentus in italianu già si si ndi prandeis. Cis. Non parit cosa de cussa de Valentina Sala innui funt apendi. Eh sì. Gianni Serra, Antonella Rosa e Andrea Cossu, quindi sa prima cun is feminas cun d'una femina in mesu, bideus chi at essi cussu su E funt partendi, fortza. Custu iat essi 3 su 3 però. Cun d'una piramide. Si dda tentant? No. Eh, sa mata sa prua. Cioè. Sa mata e sa prua. Bellu. Sa mata sa pruma però chentza arrimai, de arrimau in manus sa cropera 'e su cuaddu. Bravos. Cumprendiu. Imbarendi me is atrus duus, a coddu de is atrus duus. Bravos, eh? Bella custa. Custa puru mi spantat beni. Ella comente ant fatu, at biu. Una cosa stravanada. Bella, eh? Una cosa stravanada. Intendi su sciallu de funt fendi Eh, no, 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 no mi Arregordaus solu, mancu ca seus in Eja TV castiendi is pariglias po via in in diretta TV in TCS. E custus funt Filippo Filidi, Roberto Volturo e Bernardino Ecca chi at pigau sa primu stella de oi. Bella, bella de Custa poita s'idea? S'idea est de fai, cessu De fai, oci, oci, oci. Su carraxu immoi at tentu dus cuaddus, una pariglia cun s'atra. E at pigau calincunu lossingiu, de seguru chi at pigau unu lossingiu. Però insoma si ndi funt campaus de dannu. Nc'est lissiau, nc'est lissiau, at biu ca non nci dda fadiat e est andau asuba s'atru cuaddu. E va bè, custu puru est pariglia, dai. Eh, unu lossingiu, cosa 'e lossingiu est. Infinis, no est facili, eh. No est sutzediu nudda. Alessandro Scanu, Danilo Casula e Michael Casula. Che cavolo, è tostada, eh, cioè, funt cuaddus currendi, no est no est propriu sa cosa prus facili de su mundu, nareus aici, dai. Nemmancu sa prus segura. Partint in duus. Custu est parilli e duus. Parilli e duus, due su due. A unu pei. Due su due, a unu pei. Abarrat s'atru chi si dda fait. Custas funt is parillias, is parillias antigas antigas. Is giogus chi fadiant. Un'atra cosa chi fadiant fut sa mata 'e sa pruma a sa soa. Aia. Non sciu cumenti ant a tenni guidas sa Boh. Ita si narat sa bah. Su triagu, sa sa briglia. O cun i dentis, boh. Nanni Tocco Maldotti. A binta si ant a biri Funt provendi a fai Bah, un'atra cosa esagerada. Sa mata 'e sa pruma innoi Sa puru. mata 'e sa pruma. Bah, Bella, e a bella, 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 bella. Custas bella. cuaddus comenti funtis. Bella, eh? Bella, bella, bella tostada custa, eh? Sa mata 'e sa pruma innoi puru. Eh sì. Non nc'at s'imbillu, non nc'at su cuaddu, insoma, immoi s'oristanesu chi mi portat aintru cuau. Cioè castia tui, castia tui su e custa est cosa, cioè pentza a cantu funt currendi is cuaddus e a fai u' machiori Ma poi cantu s'achitant, sendi currendi cussu cussa velocidadi, no? Danieli Maddu, Elisabetta Secchi e Cristian Sarais, immoi est su turnu cosa insoru, tocat a issus. Candu funt cincu e mesu. Fortza, Bizzi, si ndi strantaxant subitu, si ndi strantaxant luegus giai su Brocci, su de tres si girat. Eh, però is cuaddus funt Elisabetta, su de mesu a palas a palas Ambressi e arrennesci, bella, è perfetta. Centrale girau. Ma oi propriu funt funt fendi unu spettaculu chi non funt prus. Centrale girau, si. Eh, mancu mancu acanta su de domingu, eh. Mancu acanta. È perfettu, eh. Funt prenendisì s'ogu. Castia, custa est una fotografia. Est una bellesa. Est giustu. Alessio Piras, Giampaolo Mugheddu e Gianluca Mugheddu. Giampaolo Mugheddu at pigau sa stella puru oi, sa de ses. Si ndi strantaxat? Si, si ndi strantaxat. 3 su 3 e... Cavandi, cavandi, dda nau de ndi cabai. chi siat facili, anzi, de siguru cantu allenamentu, cantu provas a pabas de totu custu. E bisi, fuant stringendi custu duus e s'atru allarighendi. Gigilio, Paolo Faedda e Raimondo Carta. Abetendi sa sa prossima pariglia, bideus bideus chi s'incarat. Gigi Gigi Iliu, Gigi Iliu, Paolo Faedda e Raimondo Carta, Raimondo Carta. Diant depi bessiri, non cumprendeus poita funt trighendi, però luxi gratzias a Deus non nd'amancat oi. Ecco, ecco, ecco chi ndi essint a bellu a bellu e funt partendi, dai. No est facili a mantenni is cuaddus, de cumenti poderant is cuaddus, segundu mei, eh si, giai, dai, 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 fortza, tres su tres, tres su tres, tres su tres, bellu tres su de tres, e custu est, no, est girau puru, su centru est girau, su de mesu a palas Ambressi. Issu puru e e unu pei pesau puru? No. No. Bellu, eh? Eh, custu, Bellu, eh? a beru a beru m'arracumandu. Custu de ai de ai fatu curri, cumenti ai fatu curri totu cantu, totu cantu, sa de cuadderis me innia, no? Me sa Sartiglia. E immoi curri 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 curri, Ci dda segat, eh? achipit, Ci dda segat. Beh, su bellu però de su nostru inghitzu, oi eus cumentzau, eus coitau a cumentzai, eh, faciora is undixi sa vestitzioni fiat giai avantzada, non fiat. A totu dì curri curri. Si, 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 si. Ant acuitau meda meda meda. Est stetiu bellu aici, in su sensu ca eus anticipau de mes'ora, e quindi insoma, po nosu puru est stetiu u' pagheddu una sorpresa, in su sensu ca seus, fiaus in foras, s'ant tzerriau curri curri po Curri curri po cummentai e Mes'ora innanti de cumenti fut presentau su programma. Si, si, difati, difati. E custa fiat, fiant Andrea Zucca, Matteo Licheri e Sergio Ledda, nudda de fatu, s'est sciusciada sa pariglia. Fabrizio Sannia, Marco Bardino e Alessio Ligi, su turnu cosa insoru, bideus ita ant a fai. Tres su tres qua. In pei, tres su tres, e ita est s'idea cosa insoru? De. S'est scucciau Bendati. Ah ma Bravu, bravu, bravu. S'idea fiat cussa de... Bendati. Eia. La mascherina, certo. Ah. Beh, però funt abarraus strantaxus unu bellu pagheddu. S'idea fiat cussa de abarrai cun is maus liberas. Gabriele Bresciani, Claudio Tuveri e Fabrizio Pomogranato. Si ndi strantaxant, bideus ita ant a fai. 3 su 3 concentrai girato. Ca parrit facili a ddu biri aici, eh. Parrit facili. È una cosa lestra lestra, biri, s'ant tentu is cuaddus, non si scumponit. E però acuta tanti. Ti faccio la foto. Giovanni Uzzeri, Marco Mura e Paolo Secchi. Bellu custu volu, dai, dai. Bellu, eh? Alla sa simmetria. Propriu currendi in geometria perfetta. Perfetto, Is cuaddus perfetto. no ant mancu strintu meda. No, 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 E è prus difficili puru. È prus difficili È prus puru. difficili puru. Iat depi essi su sota de Antonello Fenu, Francesco Carboni e Salvatore Aru. È prus dificili aici, funt Su allineaus perfetu de sa perfetamenti, simmetria. certu. Custa puru. Bellu eh, bellu bellu bellu. Bravos issu puru. Giai gualis a s'atra, propriu cumenti simmetria gualis a s'atra, o no? Bravos. Su costumu de Bonorva, su costumu de Bonorva. Funt is cuaddus unu pagheddu prus chirivitzosus, però ddus ant guvernau beni a totu. S'ischit de s'America puru, eh? E ita ant nau totu. In Twitter, est bellu custa cosa de Twitter poita si fait acostai a totu su mundu, si s'ascurtant de totu su mundu e si scrint de totu su mundu. Fabio Fiori, Carmen Murru e Andrea Deias. We are cheering for you from America, zia Paola, good. Saludi zia Paola. Bravos issu puru, là, un 3 su 3. Bellu, eh? Strintus, ah, ma non... Custa è perfetta. Ah, la, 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 bella, bella, Brava, brava, brava. E però non ti Brava Carmen che est abarrada est abarrada in pei. Custa è gente sperimentata, c'è poco cosa nai. Brava. Non c'è da nai, gente sperimentata. Sì, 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 Si bint is provas, si bit u' annu de prova, annus de prova, podeus nai aici, annus de allenamentu. Bellu, bellu traballu. Sa genti nd'ant biu cumenti m'arracontat. In fundu, in fundu si bit sa pariglia de su Compoidori chi at a serrai is pariglias. Ant a serrai is pariglias. Mo tocat a Mauro Puddu, a Francesco Salis e a Salvatore Montici. Bideus. Bellu. Fortza, si ndi stantaxant subitu duus lateralis, si ndi stantaxant in mesu puru e fait u' bellu tres su tres e bellu custu puru de simmetria perfetu, casta is cuaddus cumenti funt allineaus. Propriu fatu. Su giogu 'e simmetria de custas pariglias me is urtimas tres o cuatru, cantu iat essi. Una meravillia. Bravos, bravos. Graziano Pala, Pietro Putzulu e Andrea Cinus. Eh, sì, su... Putzulu, cussu est Putzulu, eh, scusami. De, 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 non mi dd'arregodu. Bororesu. Forza Dusuli. Partint giai, giai, giai. Subitu, subitu, su segundu, su, su centrali, su terzu, si ndi strantaxat, la prova si ndi strantaxai. Da timidi, non ci dda fait. Timia si dd'at, timia si dd'at. Non ci dd'at fata, non ci dd'at fata. Non ci dd'at fata. Custa est una Eh, no, no at fatu, no at fatu. Acanta de istupai is atrus. Stefano Gherau, Antoni Cuccu e Stefano Spiga. Subitu eh, circat de recuperai, bideus chi nci dda fait, currendi po currendi u' pagheddu e si ndi strantaxant totu e duus a sa fini nci dda faint, bideus chi nci dda fait, si ndi strantaxai su de tres puru, su centrali, su centrali nci dda fait, tres su tres, a s'acabu de totu, bellu, dai, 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 funt stetius bravus. Tres su tres a faci ananti, bellu, fatas si dd'ant. No est facili, eh. Alberto Vacca, Antonello Mele e Luca Murtas. Subitu fora de su brocci si ndi strantaxant, su mancu unu. Funt circhendi ma duus. E unu nd'arruit, nd'arrut unu, nd'arrut unu. Nd'est arrutu unu. Gotus est, no, parit. No, nd'est arrutu unu e su cuaddu currit a sou. Andat a sou. Non s'est ingotu, parrit chi non si siat ingotu, però. Dou, giai dou. Eh, vabbè, succede, succede. Deu mi ddas biu lègia po s'atru, po cussu de mesu, chi nci at fatu arrui a s'atru. Eh, nci dd'at fatu arrui. Acotza, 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 acotza. Eh, vabbè, succede. Però non S'importante paret no s'est non paret arrutroxamada. E arriendi, dai. At papau u' pagheddu 'e prugnu, ma va bene. Su prugnu gei tenit. Guardasse, guardasse grandaccia. Ci ddu matit luegus. Sì. Mo est s'ora de Anthony Maccioni, de Davide Musu e de Giorgio Sanna. Peppe Catapano a Anthony Maccioni, Davide Musu e Giorgio Sanna. 3 su 3. Bellu, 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 bellu. Bravos. 3 su 3. Simmetria, bella simmetria, giustu. È tutto giusto. Tutto giusto, certo giusto. Bellu custu costumu chi torrat, ndi liat calincuna cosa de su Messico, no? Eh. Custu est... Sa traditzioni aragonese, aragonesa puru, dai. Non ddu sciu. Costumu E innoi invece su sa parrucca colorada. Custus funt Peppe Catapano, Pierpaolo Falchi e Alessandro Orrù e arregordaus ca Pierpaolo Falchi at pigau sa stella puru in sa sa de catodixi. Inquadradura noba, u' pagheddu diferenti de is ateras, insoma si fait biri cumenti est longa sa sa pista puru, dai, in su mentris s'est serrada sa sa pariglia, no at tentu no at tentu grandu sorti, no at tentu grandu sorti. Est s'ora de Giancarlo Mevi, Marco Cardias e Ignazio Nonisi. Si ndi stantaxant subitu duus lateralis. Su de tres. Su de tres. S'idea est s'amatzada prima totu adesso. No, no, bisi chi abarrat, abarrat acanciau a su cuaddu e strantaxat is peis a conca a susu. E custu Una cumenti si arratza 'e zerriat? mata 'e pru, eh, una mata 'e sa prima totu est, però fata de custa forma non dda connosciu, eh. E issu est a mascheredda arrubia. Bellu. Bellu, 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 s'est praxiu. Seus incarrabendi po acabai, nd'ammancant una, una, duas, tres, cuatru, cincu, ses, seti, otu, noi e dexi, dexi nd'ammancant, eh. A voglia chi achipint, funt is ses mancu cuartu. Nc'est prus o mancu dus minutus po ogna pariglia, quindi insoma. Certu, ma esatu sa là. Eh si. Attilio Balduzzi, Giuseppe Sedda e Andrea Brai. Cessu. Adesso è entrato Trojan. Eh sì, c'è rotto male. A ruta barra un terra. C'è rotto male. Si nc'est portau pagu davati e lissiau no. E unu atru lossingiu. At iscutu su brinchidu. Si. E nc'est feti in deretura a terra. Abarra bisi mi torrat a pesai su scuru. No. E nc'est arrutu Alla terra mali. ci ddu portant. Nc'est arrutu mali. In terra ddu est Attilio Balduzzi ca nc'est arrutu mali. No no est propriu su massimu a biri custas scenas, ma est arrutu mali, est arrutu mali e nci ddu funt ingollendi cun sa letera. Sa letera. Oh. Sperendi chi non siat chi non siat coidau, chi non siat cosa segada. No, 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 sperendi. No apo cumprendiu però sa Nc'est lissiau, sa nc'est danza de sa lissiau. cosa. Eh, ma fut in s'idea de fai ita? No dd'apo cumprendiu Fut mancu passendinci deu, su no, de s'atru. si, no dd'apo cumprendiu mancu deu. Oh, capatzu puru, difati, tenint arraxoni de sa diretta in italianu. Sì, podit essi puru. Eh, de su dabori chi intendit. Su dabori, de su cropu chi at giau, ma spereus beni. Non s'est pòtziu acurnotai de de si ndi torrai a pesai e. Alla tui. Da su genti chi ddu est. De genti chi ddu est in pratza 'e crèsia. Spereus beni, spereus beni chi non si siat ingotu poita s'arrutroxu chi nci at fatu no est stetia de No, de is prus bellas. Non fut tropu giaiosa. De is prus bellas. Saludos a totus de Monaco, seis mannus, Sartiglia Eja TV, Andrea ti amo. Caru Andrea. Unu saludu caru a tia puru e gratzias de ai acumpangiau cun nosu. In su mentris est ancora in terra però, in su mentris est ancora in terra, ndi ddu funt ndi ddu funt liendi, bideus In su mentri Tore chi est poliglotta e fueddat su tedescu E est nasciu in Svizzera in italianu e immoi atzarrodendi in tedescu. Non si ddu fait in italianu ddu fait in tedescu Totu unu passu atzarrodendi. Ai ai ai. S'arregordaus ca podeis iscriri, eh ddu biu mali. Abarraus sterriu in terra. Ddu biu mali, at pigau bellu cropu. Arrui de cuaddu no est mai una bella cosa, est sempri est sempri bellu cropu, poita ses de una bella artaria. Poi est sa E in prus currendi puru est lassa lissiada chi nci at fatu, là. Issu no at tentu prus puntu 'e apògiu. Est arrutu a cambas aici in terra e là si bit crocau a pabas. E fendi mala coa ocannu. Spereus beni, spereus beni. E tenit mala coa. Su cropu chi at fatu. Spero chi si torrit iscera de calincuna cosa, de cumenti istat cust'omini, de chi s'est ingotu, chi no. Seu circhendi de cumprendi de prus, no no si ndi cumprendit ita est sucediu. Si narant a su mancu ita at fatu, ita tenit. Est pecau, est pecau a serrai aici sa pariglia, nosu eus circau de. Lègiu, Però est beru puru ca est beru puru ca non fait a fai nudda. Fiaus andendi beni, fiaus andendi beni. Seus totu cantus aspetendi. Nci ddu portant cun sa, acostendi s'ambulanza, est intrendi s'ambulanza in pista. Nci ddu portant in ambulanza. Eh beh certu, certu. Eh non è. No è, no è bellu, no è bellu. Giai su fatu chi non si nd'est strantaxau a sou, intrendi cun s'ambulanza intrus, bideus. Sendi de tzerriai s'ambulanza. Ma ascurta, spero chi non siat nudda. Speraus chi non siat nudda. Speraus cun totu su coru chi non siat nudda, poita no est mai bellu a commentai cosas. No est facili, eh, genti meda in mesu 'e sa pista, quindi insomma su Eh, segnu su no giogu, est su no est giogu est bellu, bellu e no est finiu, bellu, no est bellu. De seguru la bogant a cabu, non podit essi de atra manera. No est bellu. Prus e chi non si siat Certu, ingotu certu. malamenti, issu. Spereus. Prus e cussu. Spereus cun totu su coru. Spereus cun totu su coru. Arrutroxus ocannu Spereus beni. Su mentris arregordu ca seis ascurtendi su commentu in sardu in Eja TV cun Alessio Mura e Alessandro Martometti e in custu Matis Matis de Coa de sa de sa Sartiglia duamilasexi seus commentendi insoma u' incidenti insoma est sucediu est arrutu Attilio Balduzzi de insoma. Aintru de sa de custa pariglia e nd'est arrutu mali, po su chi eus biu, no est? Isperau chi non ndi siat mancu arrutu mai, però casi chi non si nd'est No, arrutu mali nd'est arrutu mali de ogna manera, però. Ah, arrutu mali, nd'est arrutu sa fumaba. Speraus No iscideus sa coa chi at a tenni custa cosa. E seus aici aspetendi. Deu ia aprofitai custu momentu po torrai gràtzia a is ascurtadoris, primu primu is ascurtadoris chi ant acumpangiau cun nosu, mancai no ddu scideis a nosu, però a chi totu ddu fut, u' abratzu mannu de parti nosta, nosu abarraus innoi, chi si torrant a sceda po su chi est sutzediu si ddu si ddu naraus. Si, non scideus nudda prus de su chi scideis bosatrus, poita. No, no, e eus totu cantu sa matessi cosa, po tanti seus seus nosu. Su mentri incherendisì su componidori, bai circa ita ita at a sucedi. Nci ddu funt carrendi in ambulanza cun is tempus, cun su tempus chi nci 'oit. Gràtzias a sa a totu sa truma is tènnicus chi s'ant permìtiu de de atendi custa direta. Si, certu, a is chi is chi s'ant donau sa possibilidadi de fai totu custu bellu traballu. A is chi s'ant giau imparu in custa disi, ca no est totu cosa chi scidiaus nosu e Totu is chi eus preguntau si funt prestaus, de bonu coru. Custu puru, certu. De sa genti, is sartigliantis o non sartigliantis, totu is chi scidiant cosa si funt prestaus po si essi imparu chi. Si, eus tentu ospitis puru, prus pagu de is chi 'oliaus, ndi 'oliaus unu pagheddu de prus. Seus atretzaus po s'annu chi 'enit, Sigumenti ca sa cosa est fata de a cuscientzia. Si, si, difati. Seus atretzaus po s'annu chi 'enit, po nai custu, dai. Bideus ita s'ant a nai de de custa, in su mentris s'ambulanza si nci andat, si nci andat s'ambulanza. Sa genti tzacarrendi is manus. E si Certu, s'ambulanza passat. Bideus ita nant. Partit s'ambulanza. At iscutu su coddu, però est in sensus, no at pèdidu de sentidus, no at pèdidu nudda, at iscutu sa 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 su coddu. Su coddu. Si bit is infermieris a totu ant detzidiu chi fut mellus a non si ndi pesai nemmancu, aspetai E beh, melotas candu sucedint custas cosas est mellus a. Ma mellus aici, mellus aici. Mellus aici, dai, no iat depi essi nudda de nudda de. Po non tenni s'ossu scassidiu o ita, ant preferiu prus chi. Nudda de aici aici mau, dai, No, nudda de aici non mau. parit essi Spereus, coidau. Mo iat a depi essi s'ora de su compoidori, poita De su cust'ora compoidori a lompius chi serrai. seus a lompius chi seus a is sesi mancu Sesi cincu, mancu cincu. pentzu chi su tanti po fai curri atra genti non nci at essi, at a No, serrai issu sa sa Sartiglia e Peccau, peccau poita su spetaculu fiat andendi beni, Fut beni andendi beni. beni. Però custas cosas puru faint parti de su spetaculu. Eia, funt postas in contu. Unu no scit a chi at a tocai in annu in annu, però sutzedint, no est sempri, gratzias a Deus, però de chi sutzedit, sutzedit, sutzedit. Tocat a nai Est ca. sa natura stessa de. De sa cursa, tocat a nai ca si de currit custa crasta 'e cun cosas. bestias, si currit si currit cun is cuaddus e medotas est sempri, non si scit mai ita podit sucedi, certu, non si scit mai. Sa sorti si fait Deus, non ddu scit. At a acabai su compoidori, pentzaus nosu, non sciu ita ita at a sucedi. Luxi e luxi ancora. Eh si. Bideus bideus ita sucedit, in su mentris si bint si bit Piazza Roma. Bah, custa cosa propriu est acabada che de ora in matzu die 'e festa, cumenti usat a nai. Nci fraiaus. Vabbè. Bideus cumenti ant a podi Bideus cumenti ant a serrai. Deu puru nd'aprofitu po saludai totu is amigus chi s'ant ascurtau, is chi s'ant ascurtau in in streaming de totu su mundu e quindi in s'arretza e is chi s'ant ascurtau sighiu in TCS. Spereus de ai fatu bellu traballu poita insoma no est sempri facili a cummentai in sardu, ne a cummentai in italianu ne a cummentai in inglesu cumenti eus fatu nosu e una manifestazioni de custu importu de Fatu 'oliat e nosu teneus caru chi siat fata custa cosa. E no est mancu facili a fai unu cummentu po ses oras ses oras de direta. E su mentri arribat sa tzipuedda, gratzie a s'amigu Mauro, ma deu unu corrededdu unu corrededdu ddu tastu, gratzias, torraus gratzias. Sa tzipua callenti. Immoi seus in s'abetu de torrai a iscitare de su cumponidori de fai. Un augurio di pronta ripresa per il cavaliere caduto, grazie per le vostre riprese. Zedda Gabriele Siviglia. Grazie a tia Gabriele, grazie a tia. E nosu puru acumpangiaus is augurius de Gabriele. Po Attilio Balduzzi spereus chi no siat nudda de aici aici mau, spereus chi si potzat. Nudda de mau. Beh, chi chi nd'est essiu su coddu o chi s'est s'est lussau su coddu, podeus nai aici, est pagu cosa, dai. Est pagu cosa, poita est a nai cussu. E ita eus a nai? Torraus a nai, est parti de su giogu, est parti de sa manifestatzioni. Abetaus s'essida de su. De su cumponidori a cungrui. De su cumponidori, bideus su mentri est scurigau, ormai est scurighendi, seus incarrapendi po is ses. Sa genti non movint, non iscotzant de innui funtis, funt aspetendi a a torrai a iscì unu pagheddu cumenti at andai sa cosa, non nci andau nisciunus. Alla Un'altra pariglia. Un'altra pariglia. Un'altra pariglia. Un'altra pariglia e bella pura. Non nd'ant lassau s'idea. Bella. At durau pagu, però bella. Ant decidiu de sighiri. No ant, no ant pòfiu serrai in cussa manera. Ant preferiu prus a dda sighiri. Ant decidiu de sighiri, de sighiri su traballu. Certu, non sa, no ant essi in, in sa mellus mùtria de. No, beh, certu, certu. Però. De siguru su spiritu cambiat unu pagheddu. Ah. Eh? Eh beh. Non pentzu chi siant propriu a freni a freni a de fai balentias meda immoi. Bideus a chi tocat. E però sighint dda funtis. Stefano Manca, Fabio Chessa, Roberto Corona, custa est s'atra parìllia chi depit chi si depint toccare in manu. Forza piciocus. Is ses, quindi rivendiri. Dai, dai, dai. Allora dai, stupendi. Un'altra parigliedda. Tocca Caraus. Custu funt in dus. Funt in dus. Abarra vita s'ant a presentai. Su cuaddu funt aparilliaus beni. Allineaus, però... ma no, no si ndi strantaxant, no faint nudda. S'idea est cussa. In dus puru poi non è chi sia facile, facile. In tres no est facile de siguru, in dus puru. Non sciu chi at essi prus dificili in dus o in tres. Bai circa. Non potzu nai. Sa niedi fadeus sa pariglia de Eja TV. Poneus a Tore in mesu e fadeus, ddu fadeus girau a tipu procu. Permetteisi u giogu. Beh, sa luxi, ormai luxi naturali no est prus. Est benende a mancai, ma de innoi parit chi siat chi siat ancora iscurigai. Invece no est iscurigau ancora. Si ndi strantaxant, si ndi strantaxant, provat a si ndi strantaxai su primu, unu laterali. Unu si nd'est pesau, is atrus duus no. No, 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 no est fatu, dai. No, no. E va bene, dai. Eh, sì. Sta ca no est prus cosa de de siat FB, a fai divertiri, Ok. Su chi s'est fatu s'est fatu. Anchi poi totu custa Marco genti chi Contini, funt Enrico currendi, Fiori. totu custas parillas chi funt currendi, funt currendi su prus premiau, su prus premiau s'at s'at a lograi unu premiu. E ita premiu at essi? Dinai, insoma. Premiu dinai. Unu pagu 'e dinai. Ca poi, insoma, podeus nai su su cantu costat a tenni unu cuaddu de allevai totu s'annu, E insoma, apuntu, apuntu, est unu nareus agiudu. est una fesseria. Unu agiudu ddis torrat. Eh certu, eh certu. Un'altra pariglia ancora. Si ndi strantaxant, provant a si ndi strantaxai. Alessandro Pinna, Alessandro Contini e Paolo Facchi, custa est sa pariglia. Is duus lateralis si ndi strantaxant. Duncas funt acotzaus acotzaus a pari is cuaddus, s'idea in campu, ita iat essi? Idea po parti strantaxus e su de mesu a punteddu. Però non non funt duraus meda. Si no sbagliu seus incarrerendi po acabai, eh? Mancant mancant pagu e nudda. Non dd'at stempu Ma nd'ammancant pagas, nd'ammancant pagas. Fintzas chi po s'ora chi est no chi fatzat arrunghiai meda a conca. Certu. Ammancant tres pariglias a serrai. Duus lateralis e unu centrali. Po isproxi su pei pura, però at fatu giustu sa tzina. Su centrali abarrat setziu. Su de mesu a punteddu, fut s'idea de de isproxi unu pei, no? Si. Ma ritza ritzu at potu fai sa tzina. Atras tres ancora a serrai e poi at a serrai su su contau. E ndi funt bessius u' pagheddu 'e cudderia però eh. Però si torrant a poi a poi paris e poi funt velocis. Eh però Pedru Marrada su s'atru cuaddu, tui Eh si. Currendi currendi Dognunu po contu suu. No ddu scit chi si dd'at a fai non si dda fait. Fabrizio Manis, Federico Fenu e Cristian Mazzuzzi. E immoi Pier Giorgio Cabitza, Ilaria Rosa. Ilaria Rosa e Sonia Cadeddu. S'ùrtima pariglia de oi. Duas feminas e u'omini. Duas feminas paris. E ita ant Saludant e serrant saludendi. Beh, difati. E imboiende s'ora, e imboiende s'ora. Tocat a pensai. Sa visibilidadi feti po s'omini e po sa femina, ma po su cuaddu puru. E custa est sa coa de sa Sartiglia nosta de ocannu. E dda serraus aici, insoma, cun su Compoidori e sa pariglia cosa sua. Oh, cosa bella sa. Nd'eus biu, eh. Deu si nde biu puru, eh. S'arremada de su Compoidori, su primu, su segundu e su terzu. Totu cantus, e cussu s'apoderai guidat is, e guidat custu, sa prima. E immoi, comente acostumaus a nai nosu, is ascurtadoris nostus, annus atrus annus mellus. A s'intendi, nosu torraus gràtzias a totus is chi s'ant ascurtau, unu gràtzie mannu mannu de Alessio Mura e de Alessandro Martometti. A si torrai a intendi cun saludi. A s'annu chi 'enit, spereus beni e spereus A si torrai a intendi, sanus e prexaus. A sa prossima, un'imprassu mannu. Bona. Un'abratzu mannu. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da 5 anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Al Banco di Sardegna vale la regola del 5 con Finamico 5x5. Eia Energia. Energia con te. CRAI, sponsor ufficiale Sasartiglia 2016. Orgogliosi di sostenere la nostra terra. E con CRAI puoi vincere tanti buoni spesa. Vieni a scoprire come in Piazza Cova nel villaggio Sartiglia. Lei non scende, sale. Lei non è ferma, è viva. Lei è vulcanica ed effervescente, fino all'ultima goccia. Lei ti sorprende a ogni sorso, con quel gusto unico. Acqua minerale di San Martino, un'acqua spettacolare. Dalla migliore selezione dell'azienda risicola Ferrari nascono i Chicchi d'Angelo, i risi speciali coltivati in Sardegna. Apollo, riso aromatico superfino. Carnise, riso eccelso da risotto. Hermes, il riso rosso integrale. Venere, il riso nero integrale. I Chicchi d'Angelo, quattro modi diversi di essere buoni. Tutti da provare. Sotto una buona stella, bevi Remada. L'industria lavorazione carni di Paolo Piras, da oltre 100 anni di attività, con serietà e professionalità, è azienda leader nel settore per la lavorazione e il confezionamento carni. Paolo Piras, via Sant'Agostino 17, Abbasanta. C'è una Sardegna che non crede ai luoghi comuni, che cambia, che innova. Abbiamo creato un nuovo modello economico fondato sulla fiducia, sulle relazioni e sulla forza del gruppo. Una rete in cui migliaia di imprese e professionisti si finanziano reciprocamente senza interessi. Un mercato in cui trovare nuovi clienti e sviluppare nuove e durature opportunità d'affari. Da 5 anni stiamo costruendo insieme, giorno dopo giorno, l'isola di domani. Diventa anche tu parte attiva del cambiamento. Partecipa a sardex.net, un'economia fatta di persone. Al Banco di Sardegna vale la regola del 5 con Finamico 5x5. Eia Energia. Energia con te. CRAI, sponsor ufficiale Sasartiglia 2016. Orgogliosi di sostenere la nostra terra. E con CRAI puoi vincere tanti buoni spesa. Vieni a scoprire come in Piazza Cova nel villaggio Sartiglia. Non scende. Sale. Lei non è ferma. È viva. Lei è vulcanica ed effervescente. Fino all'ultima goccia. Lei ti sorprende a ogni sorso con quel gusto unico. Acqua minerale di San Martino. Un'acqua spettacolare. Dalla migliore selezione dell'azienda risicola Ferrari nascono i Chicchi d'Angelo, i risi speciali coltivati in Sardegna. Apollo, riso aromatico superfino. Carnise, riso eccelso da risotto. Hermes, il riso rosso integrale. Venere, il riso nero integrale. I Chicchi d'Angelo, quattro modi diversi di essere buoni. Tutti da provare. Sotto una buona stella, bevi Remada. L'industria lavorazione carni di Paolo Piras, da oltre 100 anni di attività, con serietà e professionalità, è azienda leader nel settore per la lavorazione e il confezionamento carni. Paolo Piras, via Sant'Agostino 17, Abbasanta.